看到老闆手邊錢錢。Hello, kawan。你啊，𠊎正live啊，baru正做好勢啊。Jadi ceritanya，你cam juga正燒忒，跟人juga正轉忒。Ceritanya begini. Jadi上人家講rezeki itu tidak akan ke mana ya, kawan ya. Kalau rezeki kamu tidak akan bisa tertukar dengan siapa pun, tidak bisa tertukar dengan orang lain, nyong. Jadi一趟車kan，落牙毋得，該牙槽kan，落牙落毋得。Jadi係，該隻人該搣，該當下當，當下當啊，當下當，當下當係。Jadi，頭先𠊎kan煮菜，𠊎先煮菜，煮素乾，分𠊎妹食恁樣啦。過來買兩隻雞髀。Jadi有人恁樣佢笑，佢無本事當了，無本事當了。Jadi這車主佢講，barangkali你還無你講愛看人家車樣kan。Jadi該係三四儕人當了吧，該幾樣車。橫風，入湳油，湳油入幾多啊？Jadi係，𠊎講你啊，你把喊麼儕整？Kalau係你喊𠊎整，啊，𠊎都拆，𠊎講。𠊎毋會用橫風，𠊎講。𠊎毋會用橫風啊。Karena佢kan有个sebab，有个sebab，做麼个東西，sehingga這kopling个sendok會毋曉tendang落去開樣啊。Karena佢kan有料咯，係啊。講，kalau abang mau kerja, mau kerja. Kalau suruh saya kerja, saya bisa kerjakan sendiri. Jadi begini, kita ini kan, abang ini kan tadi dipanggil dia. Jadi dalam arti bukan saya ini mengucilkan abang, tetapi mereka itu yang tuan mobil itu udah suruh saya, berarti saya yang tangani sendiri. Kalian ini duduk aja, santai aja. 𠊎講佢聽。Jadi佢mungkin佢聽到𠊎个會話kan，該都udah幾隻點鐘啊，幾隻點鐘哦，佢搣个車，搣毋著。佢搣个車又著，落硬得啊。你點會橫風个100湳油啊，一忒車湳油啊，你都毋曉啊？你都毋曉搣佢落牙樣个呐。因為kopling吧，佢一下掉吧，掉風个樣个呐。Jadi𠊎，佢喊𠊎去，𠊎拆个kopling bawah。个kopling bawah，𠊎來洗，洗了𠊎講來食鴨了來換新，愛換新。該个kopling bawah掉落去啊，掉落去了。該sendok kopling還無買呢。哦，𠊎來kopling atas juga傷咯，𠊎講。Jadi kan恁暗了，恁暗了，自家愛買東西，又該人賺手了啦，該人就賺手了，愛毋愛啦？佢个開parking，kopling atas kan有開parking，有兩開parking啊。毋係該parking𠊎翹手出來，𠊎翹手出來。𠊎講untuk pakai sementara sih masih bisa lah。𠊎用這去賺你啊。用這个selotip啊，喊到selotip啊，去賺佢。賺了ternyata𠊎去那pompa水pompa了，佢都毋會流。Ya, mungkin曉用，用到吧，毋會久，𠊎講，sekitar三隻禮拜。Jadi𠊎都試做个車啊，做个車一下落啊，砰啊樣，叮啊樣啦。哦，𠊎講，你這車吧，傷到gardan了，𠊎講，你gardan吧，愛拿翻setel好來。過了mungkin kemungkinan besar个join吧pawat了。Jadi𠊎一下下去，𠊎去釘个gardan啊，一下putaran過啊，一下釘个gardan，一下putaran過。哦，𠊎講你gardan吧，愛拿來搣好來。Jadi係講mungkin kemungkinan besar，係講你行久个日，驚牙路都落去爆手个。Jadi，你趟車敢轉得了？你趟車敢轉得了？Jadi，今晡日做个事啦，頭先sekitar 6點零做个事啦，做這下。你咪這極險呀？你有設備了呀，有電筒呀。啊，jadi頭先自家講，kalau rezeki itu tidak akan ke mana-mana。Jadi，佢乜問𠊎幾多鐳，𠊎jelaskan分佢聽。Kalau係講你喊人做，佢腳錢行下來，裡頭裡底，頭下裡底做，都250,000，𠊎講。250,000。Kalau係講拆下个kopling bawah 250,000，都500,000。係講拆下个kopling atas，拆來洗，atau兩半來akali，jadi都200,000，都700,000，𠊎講。Jadi𠊎講吧，𠊎毋會算你兩半，你分300,000啊，就夠了，𠊎講。你分300,000啊。Jadi今晡日呀，今晡日呀，落袋rezeki吧，有300,000 kawan。Sebenarnya頭先个伙計，頭先佢愛討鐳，𠊎分佢cuman lima入dana。有伙計愛討鐳，討5萬盾。Cuman𠊎毋會講佢名masa-masa kan。Tetapi kalau 5萬盾，5萬盾dia。5萬盾吧，kalau係講有好入dana哩。Mungkin𠊎入分佢，因為佢講佢恁苦。因為佢講佢恁苦啊。佢敢同𠊎講恁多擺，講佢恁苦，jadi佢輸slot輸恁凶，佢輸slot輸恁凶。Sebenarnya𠊎分佢5萬盾。Jadi頭先𠊎講來差了300,000，𠊎分佢5萬盾。Tapi𠊎講佢聽，𠊎分你5萬盾，你莫搞slot了，𠊎講。搞slot吧，無用。你聽𠊎講啦，𠊎講。Kalau你搞slot啊，無用。Kalau你呢搞slot，你300,000就夠，所以呢搞slot个啦。Tapi佢無一隻好處个。Jadi佢講話你做生个講，你都還恁後生个人，你還恁後生个人，過了你恁精靈个人來講，你尋麼个生事來做，你無賭个樣來講。𠊎還分你5萬盾。Lagian𠊎分你5萬盾嘛，你還有剩250,000，恁樣个意思啊，kawan。佢頭先同𠊎討了四五輪了。佢講，龍哥，佢講，分𠊎5萬盾好無？佢講，tapi𠊎無出鋪頭，jadi𠊎把你整車。係講，啊，你有這个dana好入，mungkin把𠊎寄分佢恁樣啊。𠊎juga知道，恁衰過juga个人啊，因為講佢無分好食，佢講𠊎無騙你，佢講，𠊎輸slot輸到盡凶，佢講，𠊎輸slot吧，輸四十了，佢講。買菸佢無駁，ya，mungkin自家kan，karena自家kan，rasa一隻kemanusiaan个人。Awalnya佢係一隻師傅啊，佢係師傅啊，這kawan。Jadi佢都一隻師傅。Jadi這下吧，係講有dana好入，𠊎吧，會分佢5萬盾啊。𠊎家家正差正有300千。Jadi hidup kita ini berbagi itu tidak jadi masalah ya bagi𠊎啦。Sedangkan這个，這少一隻个車主買𠊎，頭先𠊎兩三十，車正好佢講，買个老少一兩三十，然後可以毋會做買。兩三十你應該毋會了了，然後佢毋會做買啦。𠊎講𠊎有閒𠊎都會去。Jadi，自家毋會賭个樣kawan，你聽𠊎講，ya，自家毋會賭。Jadi像umpama kan，你300千𠊎今日尋到个啦。Sebenarnya尋350千今日，做350千。Karena早先kan有一隻人last tangki，last到5萬盾。還有last个無樣無隻个老兄弟叫你呢。Jadi，該老久memang無食个，買酒類都無食啊。你做有人食類last到幾萬盾樣啦，幾萬盾。Last到sekitar百過千，last到百過千。搣車頭搣到300千。Sebenarnya𠊎算佢350千个，cuman𠊎試著恁無意思啦。乜講無意思兩半天。𠊎有个做這个手藝吧，𠊎準多兩年啊樣，準多兩年啊樣啦。像biasa kita usahakan，該个腳錢也行吧，也行吧，一下行吂做事啦，鋪頭運一下來哩啦，該腳錢嘛250千了，吂做事啊，kawan。先還250千嘛，uang jalan差不多uang jalan啦。佢毋係天天搣大搣細嘛。Jadi kita usaha恁多人頭先搣了，四儕人搣哩，該車轉毋得，轉毋得啊。該mungkin佢自家毋係講rendahkan人atau remehkan人吼。Jadi佢hanya用起門來拆開來，你兩半曉得啦呀。你來起門來拆開來用个啦。Jadi拆開來，拆開來，𠊎看到該个kopling bawah吧，恁蝕膠了，恁蝕膠，jadi你買到該个把件，該piston你入落去，mungkin啊，佢毋曉得轉，佢撞該膠啊啦。Itu sangat membahayakan啊，恁membahayakan人啊。𠊎個樣本身佢該juga毋會恁貴个。佢問𠊎幾多鐳買，佢問𠊎幾多鐳買用去哪啦？𠊎講一千啊，400千來啦。拿400千來，jadi吂知吧，400千吧有多。買280千，280千，該个kopling bawah，過來買一罐奶油，都3萬盾，berarti 301千，301千kan，還有賰到9萬盾。𠊎拿轉分該人。吂知知毋知啊啦，該kopling bawah佮kopling atas也臭啊。Jadi，知會無放有東西落硬忒樣个啦。Jadi，𠊎試該kopling皮有个還恁噴樣个啦。Karena𠊎kan該sendok kopling个拗去。Jadi還恁噴。你鋪，kan恁暗了這下，𠊎都無好買个東西。毋係講無好買，个東西好買，天光日正來買樣。愛買吧，𠊎自家洗，都用砂紙搓，用砂紙搓，搓，搓該个，該含無該，該selongsong啊啦，啊，該都含無該个selongsong，𠊎搓到幾捌。搓幾捌就tapi該个把件係寫手啊。該个把件吧用得了。愛買2萬米啊，kawan。這个bengkel no dia，愛拿akali啊。Jadi該把件𠊎來拆手開來，𠊎來全部𠊎來纏selotip啊，纏手啊selotip啊，用這纏啊啦。用這去纏啊啦。Jadi該通車了，langsung曉轉。Jadi𠊎試，頭先𠊎試，做上做下，ya。落𠊎推𠊎，乖乖，做麼𠊎接下落𠊎笑。叮樣了，用叮樣个想法啊。Dikarenakan這个𠊎都還看，哦，𠊎講你這sabar，你个gardan忒分擺過頭啊，這你分搣好來。𠊎正車啦，像𠊎正車樣啦，𠊎愛曉分一個喊到penjelasan untuk分人嘛。Karena𠊎毋係hanya請你kopling，tetapi𠊎吧，毋會分个車主出大鐳樣啊。Ya, kita ini kan, jiwa kita ini untuk menolong sesama樣个啦。係講你認真係愛有別人正，biasa別人正啦。你毋去行下吧，兩百五千，tapi𠊎毋識看算樣形个，𠊎吧毋會樣算。Karena𠊎知人吧無恁該算鐳樣啦。你係吂做事吧，毋好先算自家lalu行啊係，莫mentang-mentang自家有手藝啊樣个啦，kawan。莫你hanya karenakan佢毋曉做，佢求到你，也行吧吂做事吧，腳錢吧兩百五千啊樣个啦。Tetapi bersyukurlah kawan吼。Bersyukur juga，該恁多久memang本錢無鐳好退啊。該都你都做到有sekitar三四百千樣。Ya, mudah-mudahan Tuhan itu membukakan pintu rezeki untuk kita bersama ya. 你放定來kawan，𠊎知你有理，jadi sato𠊎第一分你5萬盾。Cuman𠊎个pesan untuk分你ya, mungkin你輸slot輸恁凶𠊎知。Ya。該本日你吧，該本日你juga佮𠊎討幾多鐳，jadi𠊎juga無恁多鐳，ya。Karena𠊎這恁多久啊，mungkin你毋知啊樣个啦。Karena這恁多久啊，𠊎memang無鐳樣个啦。無鐳好分你啊。Bahkan𠊎 dana，𠊎 kan langsung screenshot到𠊎寄分你看，這賰到1800盾kan。有到1800盾了，𠊎都還愛寄分你啊，有1800盾啊啦。1800盾个，jadi kan人佮𠊎討，𠊎分佢。𠊎分佢，頭先佢問𠊎有3萬盾無？𠊎講𠊎吧，𠊎毋曉應佢事，karena𠊎做很細。Jadi早早早先𠊎分你5萬盾，𠊎寄分你5萬盾啊啦。Cuman𠊎都berharap，kalau𠊎吧juga毋係講恁該尋鐳，像這下𠊎kan樣做好勢啊，𠊎樣做好勢啦，做人家三四百千kan。這雖然佢6點做，做這下啊。Jadi，早早早先𠊎會寄分你5萬盾。Intinya吧，𠊎講你聽，𠊎吧恁苦尋个鐳，𠊎分你吧，毋係講untuk來賭繳。Jadi𠊎 berbagi untuk 分你啊，𠊎 berbagi untuk 分你5萬盾，恁多𠊎 juga 毋曉，因為𠊎 juga 有家庭細伙啊，有番婆子。𠊎有番婆細伙个人，tetapi你講你有苦衷，你講兩三萬盾，你敢討3萬盾，早早𠊎分你5萬盾，tetap寄分你。Ya，係你用討到多少，𠊎做到300零千啊。Kalau𠊎分你5萬盾來講，𠊎都還有賰到300千，因為𠊎細伙kan愛食，𠊎番婆juga愛食，屋下裡juga愛食，刀間juga愛入，啊，樣形啊。Cuman𠊎講你聽，kawan ya，你kan講你打 slot 輸恁凶了。Jadi你分个 slot 輸到嘛愛死雞吊死雞咩个个咧咧樣形啊。Tapi𠊎講你聽了，你莫賭了。你莫賭了啊！你聽𠊎講，該5萬盾𠊎還分你。𠊎分到你鐳，你莫來賭个咯。Jadi𠊎吧，𠊎 juga 毋係講恁該尋鐳咧，𠊎尋到鐳吧，你莫來賭个樣形啊。Terkecuali 自家單儕尋个鐳樣形啊。你單儕尋鐳，你會賭，毋會做麼个哇？你單儕尋鐳，你會賭，你毋會做麼个哇？Tapi𠊎分你吧，𠊎 berharap 啊，莫拿來賭 slot 賭忒啊。𠊎恁苦尋个鐳啊，𠊎个大路脣个正車頭先啊，正這下。該啊，該正人𠊎欠啊。𠊎洗个 master kopling 啊，你洗，你咪你 sabun 了啦。這个 sabun 个沙紙了啦。Kopling atas, kopling bawah，頭先𠊎做啦。Jadi𠊎 juga hanya算佢恁便宜，因為𠊎 juga 正開 bengkel。這 bengkel𠊎 juga，𠊎賺恁久，jadi𠊎愛 menarik 一個 pelanggan 啊，樣形啊。Sebenarnya係講用300千係算無買過。𠊎也juga乜毋知仰形啊，𠊎乜毋知，算無買過，biasa佢拆个大廈間250千，該拆个頂高个吧，拆个頂高200千到450千了樣。係講該人一下，你下喊佢也來到這樣形啊，該个uang jalan也250千啊。係講250千，tambah 250千，berarti 500千，tambah 200千，berarti 700千，𠊎算佢300千樣形啊。Karena𠊎kan恁久無開人。Jadi這下自家吧，自家mulai berdikari dari nol, dari nol, adanya angka satu itu berawal dari nol, perjalanan 1000 mil itu dimulai dari langkah yang pertama樣形啊。𠊎juga堵了恁死个人哦啊。你吧，你無佮𠊎講堵slot个生事了，你無佮𠊎講堵繳生事了啊。𠊎paham，𠊎paham你。Mungkin吧，你吧毋知仰啊，你吧毋知仰啊。𠊎知你該討了幾輪了，雖然免多个鐳，你討3萬盾，𠊎早早𠊎tetap寄分你5萬盾樣啊。Karena該之前𠊎無鐳好分你啊。𠊎朝晨䟘啊兜，30點𠊎先打藥水，打四桶藥水啊，打𠊎男啊，打了𠊎男轉𠊎煮菜啊。煮菜，sore𠊎還煮菜啊。煮菜啊，jadi kakak有一趟車來，啊，你喊到𠊎个rezeki，ya，kalau rezeki kita itu tidak bisa tertukar dengan orang lain，𠊎tetap bagi分你啊，樣形。Cuman𠊎講，𠊎吧毋曉分你，𠊎分你，你拿買飯食毋會做麼个，你拿買煙包毋會做麼个，你無拿deposit忒啊，無拿deposit忒啊，樣形啊。Jadi𠊎早早朝晨𠊎寄分你。𠊎這滴吧無加麼个哦。𠊎這kampung肚裡歇到，因為𠊎kampung肚裡歇到無加beriling啊，無加beriling，愛早早朝晨𠊎去鋪頭个，𠊎會寄分你。𠊎juga試著恁衰過看到你樣形啊。𠊎因為𠊎食跌苦，𠊎食落難，𠊎食落後。該本日，𠊎分佢1800盾，該無鐳了。該鐳賰到1883盾啊。係1883盾啊。你毋應該寄分佢。佢哪講，哪寫彩票寫忒，佢講，無著咯。該暗講係講著，𠊎會還轉你。Jadi𠊎講𠊎分你吧，𠊎死你還了。該1800盾還佢買嘴哈？Kawan哈，1800盾還佢買嘴。Cuman話，𠊎試著話，你恁樣形吧，𠊎吧試著juga，恁衰過到你恁樣形啊。𠊎恁衰過到你，因為著話，這把全部𠊎行過个路了，𠊎毋係講食這酒，講酒杯啦。這酒杯𠊎食得夠大大了，一個老頭先係兩三食啊。𠊎食行過這樣个路了啦。Jadi吧，毋會堵了樣啊。𠊎講你聽，毋會堵了。Jadi，你坐做到一滴，ya，食一滴恁樣啊。像𠊎，你kan mungkin你kan看到𠊎恁安樂樣啊。你看到𠊎恁安樂樣形來啦。Tapi吧，你嘛毋知𠊎分兩禮拜無事做啊，一頓錢無落啊，這頭朝晨。𠊎打了藥水，轉到還愛𢯭手𠊎老婆洗頭啊，𢯭手𠊎老婆洗頭吹毛啊。Cuman𠊎kan無拿lift出來，jadi𠊎就毋閒啊。毋閒lift啊，打藥水轉，先煮菜，煮了菜啊啦，煮了菜，都𢯭手洗頭啊。洗了頭，karena今晡日𠊎妹kan壞，makanya朝晨𠊎堵該隻老鼠講，有山口洋人上來提鐳啦。朝晨𠊎kan有lift，𠊎講个山口洋人上來提鐳，因為𠊎kan帶𠊎妹去檢藥。你檢藥轉來啦，啊，𠊎都打藥水啊，打四股藥水，打了𠊎都煮菜，轉來都煮菜，煮了菜，𠊎上來該做bengkel，做做下，做做下那，又那，剁剁剁剁樣啦。Ya, dikarenakan sebenarnya吧，𠊎juga毋係講，自家都merintis个人吧，𠊎 mengerti兩半喊到kesusahan个人啦。Jadi該人苦个講𠊎聽吧，𠊎就清楚過个樣。Tetapi你講𠊎聽，你賭兩萬兩萬賭，你輸幾多鐳咧？ Tapi𠊎 harapan呢，𠊎 harapan無堵了kawan。𠊎話堵死忒个人哦，𠊎話堵屙臭个人哦。Jadi毋會堵了恁樣。你莫講𠊎聽賭 slot atau賭彩票都樣啦。𠊎話恁衰過你，𠊎看你信𠊎吐到吧，𠊎知𠊎笑，𠊎食兩班無鐳，該2禮拜一隻一頓錢𠊎都無。𠊎話攏𠊎學當酒，學當酒會食啊，學當煙會食啊，樣个。自家也了有做啊，有做了。龍哥，minta 1 juta，你用1 juta𠊎毋曉，𠊎做到三四百千个日，𠊎分兩三個禮拜啊，完全無落鐳啊。毋知該天靠𠊎也無，該天賜𠊎也無。買車頭，無架車頭𠊎照整哩哈。無架車頭了𠊎照整哦啊。該日喊𠊎整，買𠊎就整啊，因為𠊎生到吧，untuk學習。Karena mungkin這下吧，吂自家merintis啊。𠊎merintis juga，𠊎識juga。像幾多儕posisi个樣啊，像幾多儕posisi。呀，博佢每日條有三四百千、三四百千落樣啦。𠊎个harapan doa先樣吧。但kalau係講佢每日有三四百千落，berarti kan一隻月kan lumayan咯。啊，mungkin該下吧，segala sesuatu saya akan selesaikan semuanya。搞笑無kawan？你問到𠊎有整車頭？尋鐳錢樣哦，無恁貴哦。Ya，自家hanya曉sampaikan分自家rekan-rekan. Ya, di sinilah yang kita katakan, kita ini untuk sebagian dari kaula-kaula muda, hidup ini bisa bermanfaat untuk orang lain, berpikir yang positif lagi ya, nyong hina. Jadi𠊎像今晡日仰形吧，sebenarnya𠊎吧毋需要仰做，做到成功無辦法。Karena吧，dari awal吧，𠊎在仰賭賭寫手个人嘛，賭寫手成个了，到今晡日咧，𠊎仰做。這無有鐳啊，無鐳你無做，兩萬條有鐳呐，一隻人來做，無像該貨樣話哈，聽講好笑啊。聽講好笑，一日講到暗，一年講到光樣个呐。Jadi，有幾儕人，差不多有一伙有个，佢靠天，佢講，龍哥，佢講，800千了。啥時間吧，看到佢恁衰過。Biasa，較毋見多人啊，也佢該討鐳。較毋見多人啊，𠊎做有鐳，像有幾百千、600千，𠊎基本幾百千恁樣。Jadi，bagi𠊎吧，毋會去該kawan。這鐳自家做到juga係ya, mereka itu kadang kita kan真實苦啊，樣啦，真實苦啦，tapi你莫騙𠊎，樣。Cuman𠊎 hanya menyampaikan。𠊎有鐳，𠊎毋會講毋肯分人。𠊎有鐳啊，𠊎毋會講意思講到，哦，自家拿死死，ya，karena𠊎知吧，𠊎食苦過个人，𠊎食苦過，𠊎知了班餓飯，𠊎知了班个痛苦啦。Ya，你untuk少做來，𠊎去鋪頭𠊎會寄分你5萬盾。雖然毋係講恁大啊，kawan啊。Karena𠊎這生活juga毋係恁好啊。像該貨位biasa佢靠等𠊎，上下像𠊎有鐳乜寄分100千，上下200千，無定無著。因為哦，因為到𠊎知个樣啊，𠊎知个。𠊎知吧，自家人呢，自家人裡底吧，ya，還多苦苦个人呢。Lung, sponsor lako kopi gula。有欸，你問佢愛無啦？𠊎做400零千啊，今日啊。400零千，買下所管，無400零千了。今日𠊎都毋會學當酒，kawan。賰到300、300、300、二四六八、80。賰到330，賰到330，這日做个400千，賰到330，賣所管賣3萬盾頭先。這毋會學當少，kawan。這𠊎毋會學當少。後日佢翻到轉來，佢搣个gardan，佢拆个gardan，setel个gardan，佢搣个車搣好來，佢換个个sub joint，過了落牙落無買到，呀，jadi後日吧，mungkin ya di sini lah，mungkin kan。人家講咩？東風啊啦，會吹轉南風啊，南風會吹轉北風啊。Ya, kita ini bekerja untuk membantu orang lain. Jadi，放定來，kawan，放定定來啦。𠊎吧，你兜儕吧，吂好想到恁樣係。Intinya係講，𠊎生死lancar了，𠊎tetap，自家吧，tetap記得，自家kawan買啥買啥，樣形啦。Jadi，毋使要terlalu gimana gitu bah ya. Jadi santai aja. Santai aja kawan ya. 𠊎知道，mungkin頭先𠊎佮該伙講，kalau係講jadi， ya mungkin nanti kita akan lihat langkah selanjutnya樣形啦。今晡日个𠊎今了lift𠊎就做事，𠊎做好來𠊎生事，做好來jadi nanti ke depannya kita membuat suatu terobosan樣啊。Jadi sehingga自家都做一個生事bermanfaat untuk分人來看，過了yang patut untuk kita bantu, ya kita bantu. Kalau tidak，意思講到，ya tidak seharus untuk kita bantu, ya untuk apa kita bantu kan gitu. 自家毋曉bantu人，因為到，你問𠊎吧，愛bantu𠊎自家，但係juga毋曉。仰時毋bantu分人300千，𠊎都就毋會keberatan樣啊。Itu bagi𠊎吧，細鐳子樣。雖然𠊎無有鐳人，tapi untuk 300千，省一兩百千，毋bantu樣啦。Bagi𠊎吧，該都恁閒呢。鹽山講錯，龍哥哥，𠊎 ada，吂想到時，也想到會去。Sebenarnya𠊎知你兜儕juga，你kawan-kawan juga恁多好好个人，ya。Saya selalu ingat saya ada catatan saya樣啊。Jadi，𠊎係有隻catatan吧，kawan。𠊎有一隻catatan，mungkin有一日，𠊎會轉風，轉風啊啦。Satu persatu saya akan selesaikan semuanya. Sebenarnya，該無夠啊，毋係毋曉來整嘛，佢壞个，係整無夠咧，有兜係講該牙爆手樣咧。你个先人學咧，你知學會去啊，學像巴基斯坦樣形呢。Jadi segala sesuatu sebetulnya bisa diperbaiki樣形呢，有兜人佢kan知道難。Jadi這个ilmu咧，𠊎正mendalami樣形呢。係講自家曉搣樣个生事，berarti kan強。Komo子龍貓，貓。Orang Komo。無哦，這毋係講bantu orang哦，毋係講bantu orang kawan，karena𠊎知道。該人佮𠊎討到，討到𠊎知道，𠊎有本事分佢，乜分佢，樣形啊，無本事分，karena𠊎毋曉應佢，就算𠊎kan無應佢，樣形啊。佢講龍哥，佢講恁苦了，佢講，分𠊎3萬盾買菸好無？佢講𠊎輸slot輸手了，佢講，輸飯都無食了，佢講了。Jadi𠊎就menyampaikan啦，ya terserah kita sa愛berpandangan麼个東西啦。Cuman今晡日𠊎kan講𠊎有做到有三四百千，賰400零千來做到。Jadi買加買了，買加買了，賰到380啊了。Jadi做到𠊎會寄分佢5萬盾，tetapi𠊎寄分佢5萬盾無堵夠了樣。因為哦，𠊎得這个鐳吧，𠊎吧做到成功無辦法，𠊎曉吹過你juga ya。Mungkin karena恁樣形啊。𠊎曉吹過到你，毋係講masalah麼个東西，karena𠊎juga識無鐳樣啦。𠊎FB裡juga識佮人家討鐳樣啦。𠊎識juga佮人家討鐳，有人juga分𠊎鐳樣啦。Jadi𠊎吧知道，mungkin該兜人毋會𠊎還，tapi𠊎拿分你分佢了樣。無事。佢3 juta來，3 juta𠊎都毋曉哦，kawan。3 juta𠊎都毋曉，3 juta𠊎都無恁多鐳啊。像𠊎自家識毋到戇死人，兩萬幾分3 juta人就發狂無？你發你狂來無？幾分3 juta。係講𠊎多多鐳，𠊎 miliarder係毋怕。𠊎konglomerat咧毋會做麼个。3 juta吧，bagi𠊎都還恁閒个啦。Cuman𠊎kan知，kalau你都係𠊎朋友樣，𠊎樣敢。係講該个面耳狗𠊎都毋敢哦，面耳狗啦，該耳空面手啦，該老實人面手𠊎都毋敢。因為𠊎吧，ya sesama manusia itu kita ini mempunyai sisi講welas asih untuk menolong satu dengan yang lain樣。今日𠊎得到，該自家kan會juga會無鐳都juga ya，啊，自家乜有人知道佢今日苦，自家乜分到佢樣，分佢三四五萬盾乜毋會做麼个。Intinya吧，佢untuk佢曉買菸，intinya佢曉untuk佢買飯樣啊。像樣个面耳狗𠊎都毋曉啊，因為面耳狗啦，該老實面手，該老實面手啊，你分到佢吧，佢當咬你，當㧡你，當賠你樣个，𠊎都毋曉。頭先這貨，佢kan搭个車juga，barusan這下轉忒。佢問𠊎，兩班人講，你bengkel恁久無開哇，係哇，𠊎無分，𠊎講。佢隻禮拜做online，online。隻禮拜啊，做金做online，online啊。叫慢啲來自家兩班看樣。Ya, kita ini, ya, namanya人个尾巴自家毋知時啊。Ya, mungkin ka自家ke depannya yang來看了樣。Kalaupun無佢，tapi自家吧menanam一個hal yang baik untuk mereka, jadi kita sayang曉知樣啊。Karena自家tu merintis berdikari dari nol itu tidak mudah, kawan. Jadi自家還愛翻beradaptasi, mencari pelanggan, dan juga memberikan pekerjaan yang puas pada konsumen樣。𠊎做生意，𠊎biasa𠊎係毋係先算佢賺鐳吧？𠊎毋係講先算佢賺鐳，賺幾多鐳一日樣个啦。𠊎敢awet𠊎時間吧？Selain dari awet啦，該車狗同𠊎來拆手啦，𠊎哪teliti啊？𠊎哪teliti？佢原因係會跌樣个啦。Sebenarnya該東西kan毋曉，像你拿去店頭啊，該東西毋曉拿去用个了。毋曉拿來diperbaiki，karena該店个佢biasa kan全部有買該佢機器。Jadi佢毋係本身樣。Tapi該个Pakistan做个生意啦，該10段係一日佢本事破開來，兩班來鑽空，鑽空翻鎖螺絲，鎖螺絲鎖裡佢翻拉轉去啦，佢都還曉本樣。Jadi memperbaiki樣。該像該無好買kan，無好買哎。有好買來講，佢一下佢，misalkan像該kantor个postering啊kan，佢个幾十斷忒叉燒包肚落去个吧，像該幾十啊，也60條樣。到尾自家毋會拿來尋个cara來搣轉去个樣个啦，像該巴基斯坦樣个啦。Jadi umpama kan你買先60條，tetapi𠊎曉做一日做好，𠊎曉做兩條kan lumayan啦樣个啦。你又該做無daripada講𠊎買先哈。Tapi該還係翻斷忒，𠊎翻las 50萬工錢了樣。Jadi這把自家dijadikan一個，自家學這手藝，dijadikan一個bahan praktek个樣啊，bahan praktek supaya apa? Supaya ke depannya吧，自家學這個pengalaman吧，makin berpengalaman樣个。𠊎細時年樣學bengkel。該kopling atas kan, 該kopling atas kan一條管，一條管kan頭下个kopling bawah，kopling bawah kan，佢个機械kan打个kopling sendok，kopling sendok意思，佢个sendok擺kan，佢都tekan這個kopling P个樣个啦。Jadi該底下𠊎換好了啊，底下𠊎換好了啊。換好吧，𠊎試著到買東西會毋曉，毋曉吧，𠊎都翻拆該頂高啊。該頂高𠊎拆了，𠊎拿出來啊。拿出來，𠊎都在放个水底肚，𠊎試泵啊，𠊎試哪泵啊啦。Jadi該風吧，出出出。Jadi啊，該滴吧，佢分𠊎尋到該原因佢壞忒了半天啊。該滴吧，佢分𠊎尋到了該原因佢壞忒，係麼原因啊？Jadi karena這個引線啊，這個引線，karena佢kan有濕，佢有濕了，佢有壓啊啦。Jadi𠊎撬抽出來，該引𠊎撬出去，撬兩隻，𠊎撬抽出來，𠊎翻來用个selotip去纏，翻來纏纏纏到佢，纏到佢夠高了。Jadi𠊎試翻放个水浸，浸到吧毋會漏，毋會漏了，𠊎翻倒轉去。Jadi𠊎一下含該引掉个kopling，該个sendok擺吧langsung行了啦，哦，berarti該強了，毋會漏了。Kalau係佢漏吧，這kopling漏先能試吧。你落牙就該落毋得，無該就該毋曉行樣个啦。Tetapi係講佢漏到，ketika佢tanjakan kan落3號牙，佢推，愛推2號牙，atau 1號牙樣，kan恁危險呀。Jadi，𠊎hanya講佢聽，mungkin分你做一隻禮拜，kalau曉吧，毋會sampai一隻禮拜樣个啦。Mungkin做做後日𠊎翻佮你拆開來，拆開來，𠊎佮你翻換轉新个，換轉新个，你毋使兩班分𠊎，𠊎就該毋會兩班算你鐳，hanya分𠊎sekitar一鐳樣个啦。像該兜人kan毋會知，佢拆下吧200千樣，拆个kopling atas拆下吧200千，分𠊎講毋會了，𠊎講，你吧hanya cukup分𠊎三包一鐳就好了。夠好𠊎做bengkel。𠊎做bengkel夠好無啊？你係毋係講便宜啊？Karena自家kan，自家都merintis樣啊。Adanya mereka itu, kita mempunyai ilmu, ada mereka, kita ini bisa saling berbagi樣啊. Berbagi, kita bekerja untuk mereka, mereka itu memberi kita rezeki樣啊。你看過無？你還生事樣形，一日你做三四百千啊。Mungkin kan ke depannya kan, ke depannya自家kan毋知啊。你一日曉做一兩條先啊。Atau五六百千啊。恁該無kawan merintis啊。這係用2萬盾去merintis吧，kawan。用2萬盾去merintis啊。Jadi，到尾𠊎會講，selalu恁樣講，supaya這人吧無mudah putus asa。自家人吧無mudah putus asa untuk mengerjakan apapun啊，jangan patah semangat. Jadi, hal-hal yang buruk itu ditinggalkan, ditinggalkanlah hal-hal yang buruk itu. Kita membuka suatu lembaran yang baru，樣。該恁多久𠊎係了寫手啦。該恁多久啦，講𠊎買𠊎筆啊，等𠊎了寫手啊。這𠊎就賭繳啊，無用，無賭繳了。你坐尋一滴一滴，該你kumpul起來，kumpul起來，往擺𠊎kan尋一滴一滴一滴一滴啊，成個把kumpul kumpul一年到暗了，可以買趟摩卡樣个啦。Jadi該隻朋友佢kan講佢賭slot，賭slot輸忒錢啊。𠊎有回答佢，𠊎講莫賭了，𠊎講。莫賭了，𠊎講。Cuman今晡日話𠊎吂有鐳，𠊎講。博該下，該𠊎有rezeki。講amin，講龍哥，講博你有rezeki，講。對對啊，講下了了，amin了了，6點langsung落趟車。該日路順个macet到。Macet到，𠊎有个毋知个車乜買。吂知佢喊三四儕人整啊。整收尾啦，車係分𠊎整好啊。你，𠊎老師有个毋會漚下，karena𠊎kan mengamati人。Teliti dan juga mengamati，該毋曉用，路線𠊎還曉搣到佢曉用樣形啊。該drill sap啊，drill sap你知啊，該drill sap無打忒哦啊。平手無驚啊，該seluar細滴啊。佢買該drill sap啊，你知一支幾鐳啊，係馬來西亞幾啊，轉一支啊，愛10個條啊。𠊎用8公斤去拿，用8公斤去las掉了，las掉，𠊎來拿用个割石去拿个膠啊，拿了佢曉落了，佢曉落，佢个補助曉落樣了。Jadi，收尾來燒，𠊎來燒了，膠機來燒，燒風風，𠊎浸个oli去，曉tahan个，曉用个。Kata Tampalak，做事分你。這做事毋做事吧？自家會做事，atau毋做事樣形了。該自家ke depan樣來看个樣啊。看masa先時，你兜會去，𠊎兜會去个樣啊。Sebenarnya𠊎知，sebenarnya吧，𠊎知di antara dari這个FB人啊，佢買啥買啥啊，該啲坐來untuk講一隻阿龍親啊，樣个都還知，cuman𠊎吧，毋會恁多講樣啊。Karena𠊎知吧，𠊎posisi也會變到。𠊎毋係講騙你个，kawan。𠊎毋係講騙你啊。自家你恁多隻个意思講咯，自家你kan坐到kan朋友啊。你係朋友，朋友樣个啦。Jadi kadangkala个朋友啊，會講朋友樣个啦。Ya，𠊎juga試著，juga毋會試著keberatan分人家講樣个啦。Karena𠊎知吧，𠊎知𠊎个posisi也會變到樣个啦。Ya，毋會去个juga，karena𠊎kan落後，dikarenakan𠊎 kan落難樣个啦。Ya, mungkin orang yang lebih susah itu, yang tidak ada hari ini, dia tidak dapat rezeki itu, dia dalam kesusahan untuk mencari makan. Mungkin dia ini berharap ada yang bisa menolong dia, yang ada. Tetapi sebagian itu tidak dapat untuk menolong dia, bahkan menjadi kayak bahan, ada bahan tertawaan dan juga bahan pembicaraan orang lain, yang ada. 𠊎 juga分明佢兜儕，𠊎吧恁分明，𠊎因為𠊎吧pengamat，𠊎 meneliti 人啊，𠊎知吧，該人个東西吧，大家會斷樣形啊。Ya，karena自家試著，今晡日，今晡日啊，因為到𠊎講出這句話啦，kawan，人生之時代啦，風風律無變自家个，karena kita ini mungkin tidak ada apa-apanya dibandingkan mereka. Dan juga kadangkala kawan ini, kita mengerti mereka itu, ya, ada juga mereka berkawan hanya sekedar berkawan. Ada juga kadang kawan itu untuk menjatuhkan kawan. Ada juga kawan itu saling menjelekkan kawan, anu啊。𠊎知masa个𠊎兩班兄弟想𠊎吧，𠊎知知。Cuman 𠊎毋會講該人哪儕哪儕樣啦，𠊎試著吧。Ya, anggap ja untuk分𠊎學習，untuk分𠊎曉識到你，你就還係tetap𠊎个朋友樣啦。Karena Karena diukur saya ni masih jauh樣啊。有一日吧，𠊎曉jelaskan分有儕聽。有一日啊，到个時間到了，𠊎曉jelaskan分有儕聽。Kalau係𠊎行出个腳步了，行上到个大崠頂了，𠊎曉插一番大旗了。啊，到个時樣來行，到个時啊，正來徛个旗了，𠊎曉menjelaskan bahwasanya kalian itu adalah baik juga樣啊。𠊎juga毋會jelekkan你兜儕。Tetapi𠊎兜，𠊎吧，𠊎个腦屎吧，𠊎知apa yang kalian pikirkan樣。𠊎知吧你想麼个，𠊎知你tujuan係麼个樣啦。𠊎知你有儕講麼个樣。係𠊎毋知𠊎都無愁。係講𠊎毋知啊，untuk apa𠊎愁這心法樣个？Untuk apa𠊎愁這人頭樣啊？𠊎毋知樣个啦，untuk apa𠊎愁這心法，untuk apa𠊎愁這人頭樣个啦？Kalau𠊎毋知樣个啦。恁多世界，這世界這盡多𠊎知吧，cuman𠊎毋會講出來樣，𠊎毋會識破啊。𠊎毋會識破，𠊎毋會意思講像佢兜儕樣个啦。Makanya𠊎知吧，segala sesuatu yang terjadi pada diri kita, kalau kejahatan itu tidak harus dibalas dengan kejahatan樣。你看該Tampalak kan佢post𠊎不在啊。𠊎講毋會講post𠊎不在。你拿去警察廳aja。Supaya dia, supaya agar hati kamu itu merasa lebih senang. Tetapi sebenarnya吧，𠊎毋曉啊，𠊎juga曉，𠊎juga曉啊。Cuman𠊎kan毋會，因為𠊎腦屎吧，佮你吧berbeda。𠊎个腦屎佮你berbeda。𠊎都白白毋曉啦。Ketika你在這番破去，去分該陳雲輝釣个之時候啊。Jadi，你在這番破去个地，untuk來menghadapi陳雲輝，你Tampalak走毋知位去。你老婆个地吧，魯迅个脫衫、脫褲、脫乳那樣个啦。Jadi吧，𠊎知道吧，tapi𠊎 post你吧，無用个樣。該𠊎都白白無个video啦，kawan。𠊎都白白無个video，waktu佢拍kopi个咩啦。都白𠊎白無个Tampalak video。𠊎朋友咧會多呀，在FB裡啊。你看𠊎pengikut幾多千儕人，幾多萬儕人，你看𠊎pengikut aja厲害的。Jadi sehingga masa會講自家吧，恁多啦，佢會寄lewat Messenger，𠊎又好看。用Tampalak兩班兩班講壞你，哦，毋會做麼个，𠊎講，毋會睬佢了，𠊎講。Katanya enggak kata damai. Iya，𠊎 juga係講你講，這个哪樣形？這damai，毋damai kan mang有一隻pertemuan，哪樣形啊？Mang有一隻pertemuan。Jadi自家吧mang曉mengutarakan kata-kata seperti itu，哪樣形啊？Tapi你尋一個kebenaran，apakah diri kamu itu benar？Apakah diri saya benar，哪樣形啊？Jadi啊，這兜吧，自家吧，愛翻來kaji啊，kaji ulang。Segala sesuatu tentunya pasti ada penyebabnya. Kalau tidak ada api, ndak mungkin bisa ada asap，樣形啊，kawan。Ya。Jadi, tapi𠊎教立咧，𠊎毋會像佢兜儕樣形。毋會時常blokir人，第一來啦。𠊎 juga 毋會點blokir人，karena𠊎知咧untuk分𠊎學習咧pelajaran啊。Karena pelajaran ini sangat berharga untuk diri saya. Karena mental saya itu lagi diuji coba dan juga ditempa. Sehingga nanti ketika suatu saat nanti, diri saya itu, saya percaya, diri saya itu akan menjadi hati saya akan menjadi baja樣形啊。Jadi到今晡日吧，masa分sikit𠊎。為何分sikit𠊎樣形啊？Kapan ketemu? Masa分sikit𠊎。Kenapa𠊎讀了書吧，𠊎讀了恁深了啊。𠊎乜毋係該本日恁樣。過了𠊎juga毋係該本日恁樣搞lift恁樣。Kalau係講𠊎該本日恁樣搞lift啊，這kawan。Mungkin saya akan ikuti irama mereka. Alunan musik mereka yang mereka ayunkan, saya juga bisa mengikuti sebuah irama dan juga mempermainkan drama itu. Tetapi saya tidak mau memainkan sebuah drama seperti itu karena watak saya tidak seperti mereka. 恁樣个啦。𠊎吧就講jiwa kemanusiaan个人恁樣个啦。Kalau有人kan恁樣个，這下無一個perang啊，一個perang啊。Ini yang disebut dengan perang. Perang pribadi恁樣啦，pribadi恁樣啦，perang pribadi。這係perang pribadi啦。Jadi自家相隨生活，相隨講，相隨打落，相隨看衰，itu hal yang biasa bagi saya. Jadi kita sa恁樣post，人𠊎愛post，愛post人咯。Kalau𠊎吧毋曉post人嘛，𠊎juga曉，karena𠊎吧，𠊎腦屎吧，毋像佢兜儕恁鈍啊。Karena𠊎因為𠊎吧愛上天頂个人啊，𠊎愛上天頂噴燒个人啊，𠊎跳了大海浪个人啊，𠊎過嚟這兜大火圈人吧，𠊎愛上天頂噴燒个人啊。家長來看，今日自家吧還毋知得韶早這個permainan。韶早自家毋知得後日，後日自家毋知得下隻月，下隻月自家毋知得下年恁樣个啦。人生富貴吧，有相來輪流啦。Kamu merasa diri kamu hebat, hebat sampai ke mana? Diri kamu itu merasa pintar, pintar sampai ke mana恁樣个啦。𠊎認𠊎阿龍親識有人幫𠊎啊。識有，𠊎識講到bersekutu ya，毋識kan。Saya menjadi diri saya sendiri. Lebih baik saya kembali pada identitas saya sendiri. Saya menjadi diri saya sendiri itu jauh lebih baik dibandingkan menjadi orang lain. 𠊎食一個螺，今晡日𠊎食一個螺出來了啦。你問到𠊎食了酒𠊎緊啱啊？你問到𠊎食了酒𠊎緊啱啊？Cuman𠊎吧，毋會像你兜儕樣形。𠊎毋會像你兜儕呀，所以上自家會講。該盡多人都係那隻有人口電分𠊎講，龍哥講Tampalak，post你不在。呀，𠊎講毋會做麼个，毋會做麼个。Kalau曉啊，langsung喊佢該個bukti啦，該個bukti啦。喊佢langsung拿來做一個laporan， bahwasanya這隻人melanggar一個這個，一個attitude untuk bermedia sosial恁樣啦，melanggar一個attitude ataupun一個etika。Jadi melanggar hukum恁樣形啦。Jadi這貨吧，這貨吧melanggar ITE恁樣形啦。這貨吧會分佢個pelajaran，喊佢拿去警察廳aja。喊佢拿去警察廳lapor𠊎先，恁樣，lapor𠊎先啦。Jadi該下吧，kalau kita ini yang berjiwa kooperatif itu, kamu itu sebagai pelapor. Kamu sebagai pelapor. Nanti saya akan mengikuti dari belakang. Kamu itu tidak akan bisa memvonis diri saya. Kamu juga tidak bisa menghakimi diri saya karena kamu itu bukan hakim. 恁樣形啊，kawan。你吧毋係hakim，你毋曉menghakimi𠊎。Kalau𠊎愛吧啦，𠊎愛啦，𠊎講𠊎愛像佢樣形啦，𠊎像這緬耳狗啦，𠊎像這樣緬耳狗樣形啦，像這Tampalak緬耳狗樣啦，𠊎愛吧，𠊎曉post佢个。𠊎juga，𠊎kan毋係像佢樣嘛，𠊎搞到lift吧，毋係像佢樣形。𠊎曉post佢，佢拍kopi佢咩之後，過了佢用掃把棍標个嘴之後，過了還有佢贏个番婆屎朏豆个之後，贏分佢分个機子看，還有佢贏分个，佢贏个番婆奶，分个機子看恁樣个。該个maksud tujuan itu apa gitu啊？Karena mungkin吧，mungkin佢弄到該个番婆屎朏豆無像該个機子恁等樣形啊。Jadi nak dibanding-bandingkan gitu. Karena jiwa pemikiran yang kotor, dia tentu bisa melakukan hal seperti itu. Karena pemikirannya itu, dia itu mempunyai pikiran yang sangat teramat kotor. Kalau dia tidak kotor, tidak mungkin dia melakukan hal seperti itu，樣形。係佢腦屎乜垃圾啊咧。佢把分佢腦中管，佢乜管腦中个人。像佢kan分佢腦中到管个人，kalau𠊎kan管𠊎腦中个人，beda kawan。佢把分佢腦中管个人啊，kalau𠊎管𠊎腦中个人啊，往擺吧，往擺𠊎juga識分𠊎腦中管，tapi今晡日吧，𠊎管𠊎腦中啊，往擺啦，𠊎分酒食啊，這𠊎食酒了，這𠊎食酒了，往擺吧，𠊎分FB搞啊，這𠊎搞FB哦，這𠊎搞FB哦，𠊎把毋像往擺了樣，該往擺阿龍親吧食恁久了，買忒恁久了，食恁久哦。往擺阿龍親咧食恁久了，買恁久了。Siapa sih kamu? Siapa sih sosok seorang Tampalak, hebatnya di mana? Apakah dia itu seorang pejuang? Pejuang yang memerdekakan Republik Indonesia ini? Apakah dia adalah orang-orang yang terpandang di seluruh Singkawang? Apakah dia adalah orang-orang yang terhormat? Sehingga佢terhormat个人aja tu，毋使要驚佢kalau untuk分𠊎阿龍親啊。該Prabowo aja𠊎都還無驚佢啊。該Prabowo aja𠊎還komentar佢啊。Prabowo aja𠊎都還komentar佢啊。毋係講你隻Tampalak，你Tampalak麼儕？該Ahok aja𠊎komentar佢啊。Prabowo aja𠊎komentar佢，你Tampalak係麼儕？該Sulawesi該Banda Aceh啊，Banda Aceh啦。該Luhut Pandjaitan啊，Luhut Pandjaitan aja。Jadi佢个人家个每個人salaman啊，salaman啊， donasi幾多miliar啊。𠊎都還會komentar佢人啊。Memangnya你都知Tampalak係哪儕人？著啊！你莫該笑恁多肥肥地方。該你牙齒爆笑呢？你牙齒吧還爆笑，你笑該一兩下，你牙齒爆笑。Luhut Pandjaitan啊，你儕敢komentar佢無啊？毋係講你隻Tampalak，毋係講你隻Tampalak。𠊎麼人？𠊎都收腰斬鬼啊！收腰斬鬼祖先啊！𠊎啦，terlahir sebagai收腰斬鬼祖先啊，張開兄弟姊妹啊！Kata Tampalak kelemahan lungko post foto不在。𠊎會，該你莫喊去，喊該Hotman Paris處理啊。莫喊該Hotman Paris處理啊。Kalau misalkan melanggar這個ITE啊，melanggar這個ITE bahwasanya itu salah, salah你莫喊該Hotman Paris處理啊。Tampalak有鐳無？該𠊎對aja，𠊎愛對个，𠊎毋係對Tampalak。Tapi Tampalak本事買Hotman Paris無先啊？佢本事買Hotman Paris無先啊？Kalau係講佢無本事買Hotman Paris，佢無本事報𠊎落該喊麼Polres ya, Polres ya, ataupun Polsek ya, berarti吧，你吧，你个欠債一隻點鐘5000盾个都毋會啊！你還請講个，你請講个，你有鐳好買Hotman Paris無啊？你那個Hotman Paris kan pengacara。Jadi你有鐳好買佢無啊？你買佢了，𠊎會佮Hotman Paris相拗啊！你看𠊎係哪儕先樣啊？該你把毋知，你無𠊎跟上个天堂个啲，愛个可嫌个人啊！你Tampalak麼个，mana曉知樣形个生死？你Tampalak吧，paling曉講到，曉講到麼个？曉講到這兜無佛，無樣个咧，無立無合个咧，曉罵這兜番婆人，講壞人，每日食下飽，佮人家討鐳啊！ 𠊎無騙你kawan，𠊎有Hotman Paris nomor啊。63 63 68。𠊎看無，這个目珠恁濛，𠊎食了酒了，夠大台頭先啊，跟人家買。跟人家買个酒分𠊎食了，𠊎整个車，sambilan整車，sambilan食酒啊。Sambilan整車，sambilan食酒，食到了，santai aja dulu，佢講jangan kamu pusingkan, ndak apa，佢講agak malam pun ndak apa，佢講。Agak malam pun ndak apa，佢講yang penting bisa pulang。Ya，𠊎講saya usahakan。Saya usahakan啊。𠊎麼人？八點。Rokok ya, minta rokok ya。𠊎一世人抽菸啊，masa kamu分𠊎菸啊？Balong拆抽啊，甲屋還拆啦。𠊎無鐳咩？無鐳辦咩？聽真來無啊？𠊎講洗𠊎對面人啊，佢樣轉啊，𠊎langsung洗菸啊。係講無分𠊎菸啊了，甲balong還拆忒啊，甲屋還拆抽啊。你問到𠊎都，你也係𠊎愛，𠊎有兩三百千係𠊎凶死哦啊！𠊎凶死哦啦，愛凶下來的話，jadi自家毋使愛當酒啊！𠊎驚買，𠊎驚買啊！有買幾百好分𠊎驚啊！Bahkan tambah个半个老酒食啊。做有鐳都愛食咯。還像有啥，生食生著，留去賭博啊，留去賭博，生食生著，留去賭博啊。像𠊎樣啦，食酒啊。啊，你300千放去个，你300千放去个，𠊎驚買，今日做400零千啊。該兩禮拜了，𠊎學當酒，學當到出尾啊。學當出尾頭先𠊎娘啊貴人哦，叫佢日日做online，online，online啊。𠊎佢講自家你kerja sama做頭路無？叫愛用幾百條，叫跟人家講。𠊎講時間到，𠊎講，自家吧愛做頭路吧，自家吧你係講你有這个鐳，啊你愛berinvestasi，自家全部吧di atas仰个di atas hitam putih, tidak ada manipulasi, tidak ada penyelewengan, tidak ada penggelapan dana, 全部kamu maju, saya maju, kita maju bersama。𠊎買飛機个哈，𠊎買飛機，𠊎買飛機pesawat Hercules啊，𠊎个朋友吧，5萬零儕、6萬零儕人啊，你知啊，𠊎載Thomas Aken去撈。載Paulus Kim Sia去撈，載Vivian Toy、Vivian Tibong去撈啊！𠊎驚買，𠊎有鐳哦，都𠊎有鐳啊！𠊎帶你儕上天堂啊！你看𠊎家家往擺往擺个仙人噴燒了啊！你問到像這面耳狗樣Tampalak樣个呐？你講大幾擺啊，每日个人个討一包菸啊，一个人討一粒个春啊，一balong个當个人啊！𠊎麼人，呀，𠊎麼人。𠊎有鐳哦，你下𠊎惡哦，𠊎惡了，𠊎惡死咯，你下。𠊎做，𠊎有鐳啦，𠊎去到吧，毋使學當酒了啊。𠊎買啊，真个先。有啥个看𠊎鐳𠊎裡邊了？看个有人偷𠊎鐳無了？𠊎放你來350千，係講無，啊，你Paulus愛bertanggung jawab。Ya。𠊎驚買賣酒食啊，𠊎驚買。無拍酒賣啊，莫來講酒哦，莫講酒食啊，驚買幾擺，死都死吧，驚買幾擺，愛死，驚驚死死。這個只是我們中國人來的，這個只是我們中國人來的。敢死有敢做个人啊，敢死當衰啊。Mungkin你兜儕pandang啊，mungkin恁樣个人啊。𠊎不知你兜儕意思，cuman話𠊎毋會講出來樣啦。𠊎知kawan，𠊎知吧，你兜儕兩半天pandang𠊎，𠊎知。Ya, mungkin你兜儕都懂𠊎都，啊，你因為𠊎个之前苦到之後呀，𠊎苦到之後，你兜儕樣pandang𠊎，𠊎毋會做麼个，𠊎不會去个kawan。𠊎毋會去个。Karena bagi𠊎都biasa。Biasa aja, santai aja. Santai aja, kawan。頭家死自家樣來徛較起樣。頭家之時候啦，自家吧。𠊎biasa，該之時候𠊎像𠊎lalu到來出來啦。乾杯！啊，像裡面𠊎識家己討了鐳，𠊎該討8000。𠊎裡面𠊎有鐳啊，𠊎恁苦𠊎講裡面。Jadi𠊎老實講你聽咧，kawan啊。𠊎老實講你有啥聽啊咧？𠊎裡面𠊎講，𠊎恁苦裡面𠊎講。Jadi該之前𠊎爸juga，這個operasi該之前juga，這個operasi之前咧，本人咧國家講咧啊。Jadi這個還dalam意思講到，你可以perawatan啊，𠊎juga較大較大做事啊，較大較大做事。Ya, mungkin𠊎爸memang juga rezeki sih ya。所以𠊎無食飯啊，該一日啊。𠊎老實講你聽kawan，因為𠊎頭家juga去訓練，人生無到有，這個天人做緊，愛問靠天分裡面。𠊎裡面𠊎講，你有tolong𠊎8000無？𠊎講，就當𠊎講，根本𠊎都無使，masa恁寫，係話𠊎講，𠊎恁寫𠊎講。根本日話𠊎講嘛，𠊎吂撿鐳，因為𠊎食工个人啊，kawan，𠊎爸食工个人，𠊎毋像你兜儕大頭家啦。𠊎毋像你兜儕大頭家吧，毋知了班喊到苦衷个啦。你兜儕吧毋食工，餓過飯个人，你兜儕全部安樂人，你兜儕全部大有錢人啊啦。𠊎講裡面你曉tolong𠊎無？𠊎講，𠊎買飯食呢。佢買8000。Tapi，到今晡日啊，𠊎juga試著又可以berkat juga ya。𠊎曉賺到這鐳，𠊎juga毋記得叫啥。叫啥tolong了𠊎，人家100千、200千，這全部𠊎拿寫佢个名，你相信無？寫佢个名啊，𠊎哪寫佢啊？因為有一日啊，𠊎愛還轉佢啊，有一日啊，𠊎愛還轉佢啊。該支持到𠊎个人个啦，𠊎全部𠊎愛還轉佢，該ke depannya啦，kalau𠊎賺去有个鐳个啦，𠊎愛還轉佢。因為到memang佢恁ikhlas分𠊎kawan，佢恁ikhlas分𠊎。Tapi𠊎只有个原因講出來佢背啊，𠊎毋係講你兜儕，𠊎毋係講意思講到兩班人个背啊，因為啦，berkat kalian, di saat saya itu jatuh, jatuh terpuruk, susahnya diri saya, kalian itu bisa membantu diri saya. Jadi, kalau diri saya ada, sewajarnya diri saya ini mengembalikan pada saudara-saudara kita, 樣啊。𠊎係，該人tolong𠊎係𠊎anggap摎一个無，摎一个少到佢鐳樣形嘛。𠊎係像𠊎个pikiran，makanya𠊎哪抄起來个簿啊，𠊎有一本書啦，𠊎抄起來麼儕麼儕分了𠊎500千，麼儕麼儕分了𠊎150千，麼儕麼儕分了𠊎200千，麼儕麼儕分了𠊎个300千，恁樣啦，𠊎全部𠊎哪抄起來啊。Tu Lungko ini 毋會了，毋會做麼个。Ken哥𠊎無講你，Ken哥。Ken哥𠊎無講你，𠊎無juga無講你Paulus Kim Sia。𠊎juga無講你Vivian Tibong，𠊎無講你兜儕。Tapi該之前𠊎memang恁落後个之時候啦。𠊎恁落後个之時候啦，自家知道，無接juga會溜樣形啦。Karena自家話恁樣形啊。人話毋係講下下話，karena你兜儕kan有儕个，係講有个人啊，有一部分有个人樣形啦。佢selalu menganggap該無个人都modus樣形啦。佢selalu menganggap該一部分人樣形啦。該tujuan話，該tujuan話，佢愛ledit，愛ledit，ledit ya mungkin生啊，自家kan樣形啊，還無。Ya, dikarenakan自家想到佢都係，ya自家識个人，自家ya mungkin曉無好，樣形啊啦。講曉kan juga毋會做麼个啊。Kawan, jadi自家juga無salah佢兜儕，𠊎毋曉salah人。Jadi收尾有一日啊啦，𠊎都翻想一節，𠊎想一節啊啦。Jadi 𠊎知道了，apapun yang terjadi di dalam kehidupan ini, kita ini jangan terlalu意思講到terlalu berpaling pada siapapun樣。Kalaupun今晡日自家會餓飯，自家餓下去aja dulu樣啦。自家餓下去先啊樣啦。𠊎biasa餓飯juga樣啦。Karena terpuruknya diri, terpuruknya seseorang itu,每一人吧，佢个nasib啊，佢takdir hidup吧，毋一樣，毋一樣。Karena你kan看𠊎今晡日恁樣形啊。Ya，過了有兜人kan恁樣形。自家識佮佢講了一兩句話，lalu佢个penyampaian sampai meluas樣啦，meluas啊，meluas sampai entah ke mana-mana樣啦。Ya, karena像sebenarnya這會識緊，毋做得恁樣講話。Saya，對，自家咧，毋做得恁樣講juga咧，kawan。Karena咧，該人吧，有兜吧，佢無樣形个，無樣形个，毋係樣形个tujuan，tetapi該人kan拿來意思講，拿hebohkan樣啦。Jadi𠊎會講起真，ya，朋友，恁多朋友。Kawan juga恁多kawan樣啦。最尾，最尾啦，最尾𠊎想一陣啊，一隻黎明啊，這黎明啊，張古老啦。佢寄分𠊎100千啊啦，佢寄分𠊎100千，𠊎買三包飯。該𠊎朋友講食飽了，𠊎就買四包茶雪。你𠊎心肝肚偷想，偷怒啊，偷怒啊。Ya, kita ini ndak perlu harus menyalahkan siapa pun, yang dah. Dikarenakan di dalam hidup ini, di saat ini adalah sebuah suratan takdir, yang dah. 你看這个喊做，這个生痛，這个行動嘛，到今晡日吧，你愛飛到該段，你行到該段，因為𠊎笑恁多tahap恁樣啊，kawan。Dari 一隻HP，呀，一隻HP kan，一隻HP berkepanjangan到毋知幾多久。𠊎kan落了這啲media，這啲恁多年了。過了一隻星探bermasalah到毋知幾多久樣啦。過還有啊，還有落一隻呢kan，又bermasalah樣啦。Ya, 𠊎想到啊，ya mungkin segala sesuatu itu kita itu belajar樣，自家愛學習啊，自家吧愛學習樣啊，自家無salah人juga，自家愛學習。自家學習，kita tidak perlu harus menyalahkan siapa pun. Yang disalahkan itu, salahkanlah diri kita sendiri dan juga dijadikanlah sebuah pelajaran untuk diri kita,樣啦。𠊎一隻HP aja𠊎笑你毋知幾久，一隻HP啦，𠊎笑你毋知幾久。隻星探出面𠊎來查啦。你問𠊎拜神無，𠊎又該拜神樣啦。𠊎屋下裡神多香，初一十五，𠊎又該拜神樣啦。Jadi，𠊎知道，mungkin吧，𠊎來menjelaskan untuk分人吧。𠊎來menjelaskan untuk分人啦，mungkin kan人吧。人tu mereka itu akan menertawakan kita. Tetapi apa yang saya ambil sebuah keputusan itu, saya percaya hanya Tuhan yang tahu樣啦。Jadi𠊎吧毋會較啥berkepanjangan untuk這樣个masalah。Jadi𠊎juga恁多好好个朋友，有大ketua，毋知麼ketua恁多的。Dulunya樣啦。Jadi𠊎知道吧，𠊎知道樣啦。Sebagian dari該一部分呢，一深一薄，喊到山溝水啦。該sebagian呢，一深一薄都喊到山溝水。一反一覆都喊到小人心恁樣。Jadi𠊎吧曉ukur，𠊎曉ukur佢个kebaikan ka佢个dharma行到位去樣啦。Jadi種種自家吧，untuk apa? Jika anda itu mempunyai tujuan untuk menolong seseorang, lalu menjelekkan, menjatuhkan dia di belakang, untuk apa semua itu? Jadi𠊎知道吧，𠊎知道juga，啊，你知吧？像𠊎講話kan，𠊎langsung當面當面講，麼儕麼儕。像𠊎講Tampalak，𠊎 langsung講Tampalak。𠊎講Paulus Kim Sia，𠊎 langsung講个Paulus Kim Sia樣啊。Bahwasanya kan，該本日𠊎 kan就，𠊎就佮Santo Agung clash一下樣呢，clash一下呢。𠊎知，𠊎就知佢分了𠊎跳板樣呢。𠊎就知佢分了𠊎跳板樣。Tetapi今下呢，你分了人家跳板，jadi你kan有隻jiwa，jiwa untuk menolong seseorang. Menolong seseorang itu tanpa pamrih，樣呢啦。Jadi kamu itu，你無努力，你分了人，lalu你聽人該兜pembuli樣啊，你跈來bully𠊎，untuk apa kamu itu menjadi sahabat saya？恁樣。Jadi𠊎試著吧，所以上下咧，𠊎juga毋係講愛鬧Santo Agung。Tapi yang saya jelaskan itu, saya ingin jelaskan itu, kita, dia hanya untuk berpikir tentang untuk dirinya sendiri. Tapi𠊎吧，𠊎像𠊎愁佢就，𠊎juga毋曉講到恁樣去。因為𠊎試著，𠊎 juga，𠊎跟kana，𠊎跟一隻人，𠊎一隻人ada, saya ini adalah manusia. Saya ini bukan binatang, yang ada. Jadi jangan hanya dikarenakan Anda itu pernah mengulurkan tangan untuk membantu seseorang, lalu kamu itu berbicara seenaknya pada seseorang. Untuk apa kamu menolong dia? Untuk apa kamu membantu dia? Yang ena.𠊎 maksud啊。Jadi，𠊎知佢兜儕曉merangkai一個，merangkai dan juga merekayasa一個kata-kata的。𠊎知佢兜儕恁多麼儕麼儕的，人係講𠊎聽个話，𠊎知就了。𠊎知就了，人係講𠊎聽的。Jadi𠊎 juga知佢兜儕biasa, ya mau gimana pun, saya ini seolah-olah tidak pernah tahu, tidak juga mau mencari tahu, dan juga saya tidak tahu apa yang terjadi, ya. Padahal di dalam hati saya, saya memahami semua itu. 𠊎吧知就了，你吧毋使講𠊎聽了。𠊎吧恁多𠊎知个樣。Makanya上下，ya bagus juga. Bagus juga kita ini kenal dengan sesama itu, sehingga makin lama kita akan mengenali jiwa seseorang, mendalami karakter seseorang. Jadi，像𠊎講，頭先𠊎講𠊎出來鐳啦，𠊎一樣樣分人juga kok。Ya, nggak apa. Tapi kalau人愛講麼个話，itu bukan urusan saya. Cuman𠊎試著樣形啊，yang kurang baik untuk di pandangan saya. Ketika kalau orang itu betul-betul ada salah, melakukan hal-hal yang tidak baik, Anda itu merasa Anda itu bijak, Anda itu merasa Anda itu pintar. Langsung tegur saja, tegur saja pada orang itu, agar ke depannya dia bisa mengintrospeksi dirinya, di mana letak kesalahannya, agar bisa diperbaiki, yang diperbaiki. 像𠊎kan恁樣吧，𠊎個人人家langsung當面樣講𠊎啦，當面樣講𠊎，𠊎就承認嘛。Tapi𠊎吧，毋會分人家樣形意思講，di dalam一個，哦，dalam Messenger樣啦。樣講該講這樣啦，𠊎摎開一個罵機會樣形啦。Di mana letak一個kebijakan樣啊？Di mana letak suatu kepintaran? Di mana letak hebatnya seseorang? Di mana ada pendidikan? Pendidikan itu seharusnya, kalau Anda itu mempunyai kebijakan, mempunyai kepintaran, Anda itu yang lebih tetua itu tentunya harus mengajar yang lebih muda. Berdiri di garis yang tengah, dalam arti netral, berbicara pada orang itu. Tujuannya untuk apa? Bukannya mengumpulkan di antara sesama sahabat, menjatuhkan, berpikir orang yang buruk gitu. Padahal orang itu belum tentu seburuk apa yang kamu pikirkan, kawan. 該人慢慢講過，像若个komplotan啊，用你腦屎壞的，你係想人壞樣啊，敢若你腦屎个壞啊。𠊎本事歹笑啊！𠊎本事歹笑啊！ Cuman ngapa mau pergi? Ya, karena saya ini merasa diri saya itu, diri saya ini hal yang sudah berlalu, biarkanlah berlalu. Karena saya ini merasa diri saya itu terutang budi dengan mereka. Jadi，該部分人bahkan佢做akun siluman了食啊。𠊎話，𠊎有catatan kawan，𠊎有catatan。Karena catatan yang tahap yang pertama saya ada berdasarkan dari nama yang lengkap yang ada. Berdasarkan dari tahap yang kedua, saya juga ada catatannya yang 你放定來kawan。Ya 𠊎 juga dia 𠊎知道𠊎恁感謝到你兜儕。𠊎恁感謝到你兜儕dia。因為到adanya diri kalian itu, ya, kalian itu pernah berbuat baik dan juga pernah menolong saya. Kalau tidak ada kalian, mungkin tidak ada juga saya ada di dunia ini. Di situlah. Jadi 𠊎 juga 毋敢，𠊎 juga 毋敢嚇到佢兜儕樣，𠊎 毋敢嚇到佢兜儕樣，𠊎 毋敢嚇到佢兜儕。Ya, seiring waktu, seiring perjalanan ini, hari berganti hari, tahun berganti tahun, ya, udah. Mungkin suatu saat, ya, suatu saat saya ini akan membicarakan tentang yang sebenarnya dan sesungguhnya. Saya sebenarnya saya sudah sangat tahu, saya juga sudah sangat paham, memahami. Ada sebagian itu hanya sekadar untuk berkedok. Berkedok bahwasanya dia itu mempunyai akhlak dan jiwa dharmanya itu menunjukkan pada dunia, menunjukkan pada dunia. Tetapi sebetulnya faktanya tidak seperti itu. Yang adanya itu, dia itu hanya membuat suatu kekacauan di antara sahabat. Membuat kekacauan di antara sahabat saling mengadu domba yang adanya itu, ya. Jadi 𠊎吧，佮朋友吧，kawan。Jadi 𠊎吧 untuk mengamati dan juga untuk menyelidiki. Sehingga吧，𠊎知一個kasus yang ada. 一個kasus yang ada. Jadi，一個kasus，你看靠天問𠊎。Mereka menghadirkan orang yang berpikir demikian. Karena ada yang menyampaikan, nah, yang ini. Ada yang menyampaikan bahwasanya Alung Chin itu tidak jujur, yang tidak jujur. Itu mereka itu hanya berasumsi, berasumsi pada apa yang dikatakan orang itu, yang enak. Jadi 𠊎 menjawab dah，𠊎 menjawab 𠊎个口話dah。再𠊎講，𠊎毋需要啊，𠊎毋需要啊，佮你講到了恁jujur啊。𠊎毋需要佮你講到恁jujur，因為到了到今晡日你曉仰gali𠊎仰會生事了。Karena你腦屎吧，電腦禿了，你腦屎吧。Kenapa saya tidak mau memberikan suatu keterangan? Kalau saya pun berkata jujur, di dalam watak kamu itu sudah diracuni, diracuni, dan juga sudah terkontaminasi. Di situ penuh dengan kandungan sianida yang mana. Jadi腦屎分人家睇壞了。𠊎知分人腦屎分人家睇壞了。Jadi佢還jujur啊，𠊎吧毋jujur分你聽。Kalau𠊎 jujur分你聽，你無相信𠊎untuk apa? Untuk apa saya itu membicarakan hal yang jujur? 你問𠊎6、7年aja 𠊎都講𠊎毋曉，𠊎吧根本𠊎6、7年。連人問𠊎6、7年，𠊎吧𠊎講𠊎毋曉jujur分你聽。做麼个呢？Karena你腦屎吧分人偷到了。Watak kamu itu, watak kamu itu sudah diracuni. Sebenarnya𠊎愛doktrin佢，愛doktrin佢出啊。𠊎不愛doktrin佢出，tetapi𠊎相信到啊，𠊎相信到𠊎自家。Saya mengatakan hal yang jujur pada diri Anda, Anda juga tidak akan pernah percaya. Yang orang itu, ya, yang orang yang meracuni itu, ya, karena mereka itu mempunyai watak-watak yang buruk, ya. Mempunyai watak-watak yang buruk. Jadi yang paling mengetahui, boleh dikatakan saksi itu adalah orang-orang yang berada di samping saya, samping saya dah. Dan juga ada tidak rekayasa, ada tidak sebuah rekayasa membodohi, membohongi siapapun di situ. Kita ini hanya berapa orang, masuk di akal atau tidak, yang enak. Minum dulu. Jadi apa mau masuk di akal yang enak. Jadi𠊎 hanya一句話恁樣啊，𠊎一句話恁樣啦。𠊎講在，kalau diri saya itu mendapatkan dukungan materi sebegitu besar, saya tidak akan lagi bekerja. Mungkin saya akan panggil anak buah. Karena diri saya ini adalah mantan pengusaha. Kalau ada uang di tangan kita, untuk apa kita bekerja? Kita tinggal suruh orang aja yang bekerja. Untuk apa kita ini harus habis dibedah, besoknya kita ini turun kerja di situ. Kita pakai logika aja. Siapa yang tidak mau hidup di dunia ini? Siapa yang mau mencari penyakit di dalam dunia ini? Siapa yang tidak mau hidup enak? Karena saya merasa, diri saya ini merasa mereka itu udah menolong diri saya, itu udah melebihi daripada cukup. Mereka yang pernah menolong diri saya, mengulurkan tangan saya, mengulurkan tangannya itu, bagi saya itu sudah melebihi daripada cukup. Jadi di saat itu吧，𠊎試著吧，恁多一個fitnah dah. Jadi lihat tuh sebenarnya dah, di dalam kelompok itu, di dalam kelompok itu, kita itu berkawan kadangkala. Kawan itu, dia hanya itu menunjukkan bahwa dirinya itu, menunjukkan simpatinya itu. Dan juga dia itu adalah kepalanya itu, kepalanya untuk mengajak rekan-rekan, kawan-kawan, saudara-saudari untuk membantu seseorang ini. Padahal dia ini juga kepalanya, kepala untuk membuat suatu ulahnya. Di situlah. 𠊎吧讀書了這樣个書啊，kawan。點解𠊎吧試著啊，你吧幾多儕人樣？Umpamakan kan，毋上20儕人，毋上20儕人啊，masa毋上20儕人？到尾一個masalah tersebar luas sehingga sampai di Afrika sana, mereka itu sudah mendengar dari bahwasanya bahwa cerita ini, kejadian ini. Bahkan di Malaysia sana, mereka sudah tahu啊，樣个。Jadi，啊，你這擺有個龍頭樣。Jadi，𠊎講啊，kawan。自家生啊，自家个朋友呀。啊，自家kan毋知樣啊。Jadi，𠊎吧恁多pengalaman哦，dari HP, dari HP kan, dari HP做一隻伯公，佢落雨日个啦。Sebenarnya，該人一下个理𠊎啦，人个一下个理𠊎吧。𠊎吧，愛上了手了。等到若啊，有一隻大農9公斤个啦。你啥佢，你無看到佢berpandangan bahwasanya itu, ya, untuk佢个bahasa恁好，bahwasanya dia itu mempunyai jiwa-jiwa kemanusiaan, jiwa-jiwa sosial yang besar. Kamu jangan salah. Kamu jangan salah. Sesungguhnya, dia itu adalah penghancur, penghancur dari segala-galanya, yang menghancurkan persahabatan, mempermalukan kamu juga dia, dan juga dia itu adalah, dia itu perencana, perencana啦，佢一個perencana，佢行出這種形个事情，bahwasanya佢都，untuk這個dalam一個kelompok，佢都menunjukkan dia dirinya itu mempunyai empati, simpati, dan juga dia itu mempunyai pemikiran mengasihi di antara sesama manusiawi. Sebetulnya mereka itu keliru, kelirunya di mana? Dia kelirunya itu hanya dari kosakatanya itu, kosakatanya itu. Dia ini ingin berbuat baik, dia mengajak di antara semuanya. Di antara semuanya itu, padahal ke depannya dia itu adalah bom detik. Bom detik sama bom detik ada. 有一隻bom detik dah，佢就會爆啊。𠊎以前出來啊，你該只時候，𠊎就知，佢个watak咧，𠊎想笑了啊。𠊎以前出來啊，該bom detik就爆啊。所以𠊎有一個講到，呀，Tampalak juga知了呀，Masa-masa juga知了，樣个。Jadi，jadi啊，你知吧，自家吧，kawan。佢儕个rangkaian itu, mungkin permainannya itu sudah sangat cukup rapi. Sangat, sangat, sangat rapi ya, yang恁rapi ya. Kalau係講misalkan di antara kita semua, ya, tidak ada yang 一個人个講simpang siur樣个，ndak mungkin yang di luar itu bisa tahu樣。Jadi自家吧，啊，用硬硬想去用自家menganalisis akal logika yang sehat, kita berpikir aja gitu. Jadi kadangkala mereka ini bukan berbuat baik, hanya sekedar untuk pura-pura baik aja. Mencari nama di antara kita semua 10 orang, bahwasanya itu, ya, saya ini mempunyai rasa iba, kasihan pada siapapun. Padahal pada akhirnya dia juga yang menghancurkan semua itu, merusak di antara persahabatan-persahabatan kita yang ini. 𠊎吧，𠊎毋知kawan，karena吧，𠊎想到咧，mungkin有一日啊，有一日啊，有一日，有一日咧，𠊎 tetap啊，𠊎無講看佢哪儕，𠊎無看佢係老係嫩，𠊎無看佢開麼大perusahaan，𠊎無看佢開麼大PT，tetapi saya akan mengungkapkan tentang suatu fakta yang ada, begitu. Karena, ya, kita ini, ya, lebih baik kita jujur daripada kita ini harus menyembunyikan suatu kebenaran. Berkawan, hati-hatilah untuk berkawan. Kadangkala kawan itu bisa membunuh diri kita sendiri. Karena kawan itu yang mengetahui kelemahan kita. Di saat itu, dia yang mampu membunuh kita, dia yang mampu menghabisi diri kita. Kira kawan mah, jangan mah mau恁快曉殺到自家，自家dalam一個意思講到，ya, sering juga kita bercerita, sering juga kita berbagi, di situlah. Di situlah，𠊎想𠊎juga無麼恁多愛佮這兜kawan-kawan bercerita，makanya𠊎想𠊎 batasi的，𠊎喊佢兜sama敲電分𠊎，Messenger ataupun麼東西的，𠊎想𠊎先好啦。𠊎先好，𠊎 juga dah cukup juga untuk masuk di terperosok, terperosok itu jatuh di dalam kubangan lumpur ataupun jatuh di dalam jurang yang dalam, hanya berpegang dengan akar ranting kayu gitu. 無幾日kan？無幾日kan，佢兜儕攏講个，講兩萬兩萬兩萬兩萬兩萬，bla bla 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 bla樣个。Jadi有兜人佢拿做konten啊樣，拿做konten啊。Seolah-olah dia itu mau menjadi pahlawan untuk membongkar seseorang bahwa orang itu adalah sandiwara樣。Kalau kamu tahu dia sandiwara, untuk apa Anda itu membantu dirinya? Namun pada akhirnya, kamu itu menjatuhkan dia dan juga mempermalukan dia. Apa hebatnya diri Anda? Gunanya, gunanya, gunanya itu yang kita tanyakan. Sumbangsih yang kamu berikan itu bukan hal-hal yang baik, bukan juga ada jiwa-jiwa untuk menolong sesama. Untuk apa kamu memberikan suatu pertolongan? Pada akhirnya itu kamu menjatuhkan dia, menjatuhkan dia juga, dan juga mempermalukan dia. Semua itu kita itu kalikan nol aja gitu. Jadi有兜人佢hanya dah, hanya sekarang kita kan punya amen 300千。Jadi kan ke depannya吧，𠊎吧，你300千吧，𠊎吧，試著吧，𠊎有隻權untuk menguasai你，樣个。Maksudnya begitu. 𠊎kan punya 300千。Jadi untuk apa kamu itu memberi orang? Kalau hanya untuk sekadar untuk memberi, membantu orang supaya orang itu tunduk takluk kepada diri Anda dan juga mengenang bahwa kamu itu adalah orang yang pertama pernah menolong dia. Kalau tidak ada kamu, mungkin orang itu sudah mati begitu. Jadi，小妹吧，佢吧，愛該背後背後个講樣啦，𠊎就盡suka樣人。𠊎 juga無看佢老人，ya。𠊎 juga無看佢開麼大PT。𠊎 juga無看佢係哪儕樣啊。Jadi生下了。Karena 𠊎吧吂个時間untuk來menjelaskan dia. Sebenarnya saya belum begitu siap. 𠊎吂 begitu siap untuk menjelaskan sedetail mungkin啊，樣个， sedetail mungkin. Mungkin ada waktunya. Ada waktunya 𠊎愛 jelaskan yang sesungguhnya kita ini berkawan itu seperti apa. Ada juga kawan itu. Kawan itu membela kamu. Membela kamu itu dengan tanpa pamrih gitu ya. Ada juga sebagian kawan itu menolong kamu itu hanya sekedar untuk mencari muka. 恁樣个kawan。Sebenarnya𠊎吧查了恁久了，𠊎查了恁久，該人个jiwa个karakter恁樣啦，該jiwa个karakter啊。Sebagian mereka itu, dia menolong tanpa pamrih, dia tidak harus mengharapkan sebuah kata itu terima kasih dari Anda, karena dia itu membantu secara hati yang tulus yang ada. Dia membantu dengan jiwa yang besar dan juga lapang dada dengan hati yang tulus dan juga terbuka. Tapi sebagian itu, sebagian dari mereka itu hanya untuk mencari muka, padahal dia, mereka ini ingin mencari nama bahwasanya dia ini adalah pahlawan dari segala-galanya. 你愛吧，恁分明kawan。像佢𠊎分你300千，untuk apa𠊎分你300千？𠊎該300千𠊎無愛食就食个。Lalu akhirnya dah，該300千吧，dijadikan一個topik pembicaraan。該300千吧，dijadikan一個topik pembicaraan orang lain. Untuk apa semua itu? Jadi上下自家想到啦，想到該一部分人吧，恁生氣。Ya, karena𠊎kan dikarenakan diri saya ini, ya, mungkin diri saya ini jatuh pada suatu tempat yang salah. 自家無salah kita juga, karena kita juga係ya, karena kita kan大老闆。Kita大老闆，佢kan知道佢要樣个，佢知道佢要，sehingga dah, sehingga這個無个人di antara kita semua。𠊎不sadari啊，樣个啦。Kadang𠊎讀一個filsuf ka，一個filsafat樣个。Tentang一個arti kehidupan ada。十三錯个啦。十三錯个，kalau係講這隻人講出个會berbagi sebijak apapun, apa yang dia katakan, sejujur apapun yang dia bicarakan, kebaikan apapun dia nyampaikan, kalau dia itu tidak mempunyai apa-apa, dan dia itu bukan siapa-siapa, dia tidak mampu melakukan apapun, dia tetap akan disepelekan, dihina, dan juga dipandang sebelah mata. Bahkan yang lebih buruknya itu, mereka akan memikirkan tentang keburukan orang ini. 佢把先想壞人啊， Jadi𠊎毋會奇怪啊，人想先想壞人，𠊎毋會奇怪啊，樣个。係用人先想壞人，𠊎毋會奇怪。Itu hal biasa, kawan. Tetapi𠊎知道，樣个，𠊎知道dah. Kok kamu itu berbicara pada mereka, 樣啊？Kenapa tidak harus langsung membicarakan di depan saya, kumpullah kita bersama, 樣啊？Karena di saat itu saya bisa menyadari, saya akan melangkah, maju selangkah, ataupun tiga langkah. Saat itu saya itu bisa menyadari siapa diri saya. Tidak perlu harus kita ini. Kita tidak perlu harus menjelekkan, mengatakan. Langsung kritik aja, kritik aja, langsung kritik pada orang itu gitu. Jadi,毋使要的，毋使要kamu itu memikirkan dan juga memikirkan keburukan pikiran orang lain. Karena你kasih你个tafsir，你个tafsiran，你个tafsiran untuk來想壞一隻人啊，樣个。你想壞一隻人，tapi這隻人想壞，你分你想壞人吧，你吧還吂講過你知佢个原因啊，樣个啦。Jadi你吧，啊，該你吧，頭到恁多人个腦屎啊，該人腦屎啊，分你頭笑哦，樣个啦。Apa yang kamu bicarakan belum itu, belum bisa dikatakan benar, 樣个啦。Fakta, 樣个啦。Tapi kalau lihat for dia, 有一隻人啊，佢merugikan你itu dah terlalu sangat mendalam, mendalam dan juga dia itu udah pernah 意思講到，ya, kamu kenal dia, kenal dia dari dulu sampai sekarang. 該時代樣講，該時代樣啦。Mungkin吧，你知道，你講ya，講个hal-hal yang betul aja. Kita berbicara hal-hal yang yang sesungguhnya gitu, 仰形啦。有兜人kan hanya sekadar untuk menafsirkan, menafsirkan, menafsirkan tingkah laku seseorang, lalu dia itu meracuni pikiran orang, membuat 一個 suatu kehebohan. Aja mah 𠊎試著吧 juga. Kalau 一隻人樣了佢無麼个吼，無一隻意思个重複樣个啦，𠊎 juga 毋會重複樣个啦。你 doktrin 人个老師有用無？你 doktrin 人个老師啊，bahwasanya kamu itu adalah penganalisis, ya, menganalisis. 你 kan menganalisis 一隻人，untuk 你个 pendapat，你个 pendapat 係吂講過你著啊，樣个。Tapi kalau 係講這貨你想到佢恁 salah，恁 salah，佢个 kejahatan 會幾多大 untuk 分你兜儕樣啊。Kalau 你 menganalisis 這貨，這貨了，佢个 tujuan untuk 麼个東西，哦，你曉想著。Tetapi 佢个 kejahatan 啊，你都幾多大 untuk 分你兜儕樣。Jadi，像你想到一隻人壞，也 cukup untuk 你單儕知aja 樣个啦。𠊎 maksud 啦，cukup untuk 你單儕知，你毋需要 doktrin 人个老師啊，doktrin 人个老師，用你个口話來頭人啊，supaya kamu itu kurang suka dengan orang ini. Kamu tidak harus meracuni pikiran mereka, 樣。Jadi, di sini untuk was-was saja. Apakah orang ini, dia adalah yang paling berdosa, yang paling berdosa hidup di dunia ini. Sementara, sementara dah. Untuk 這个 sementara 時間， untuk 這个 sementara 時間，你把幾多，有幾多个身家好 untuk 分佢來 rugikan，你有幾多好分佢來騙个樣个啦。Ya, mengantisipasi itu hal yang wajar. Mengantisipasi itu hal-hal yang wajar, itu cukup untuk diri kamu sendiri aja. Tetapi jangan memperkeruh suatu suasana, memperkeruh suasana, meracuni pikiran-pikiran orang. 這把意思講咯，這kawan。你鬧到一隻人啊，你把湊人來鬧人樣嘛，berarti 把个把咩，這把沒有一隻 kemanusiaan 人，沒有一隻的 jiwa-jiwa manusiawi 人樣。Jadi dalam wataknya itu selalu membicarakan, membisikkan, dan juga berpikir tentang kejahatan orang lain 樣。全想壞人樣啊。Selalu想壞人， selalu想壞人。Karena 𠊎知，karena 𠊎不知。Karena 𠊎知，di saat itu， di saat itu ，𠊎把 bukanlah di antara mereka. Ya, juga kalau kita ingin membicarakan, kita ini masih jauh. Masih jauh. Makanya kan 人嘛 selalu 吐人个壞壞啦。佢 selalu 吐人个壞壞个。Karena 佢那佢kan有了樣。佢毋係自家 posisi，佢毋係自家 posisi kawan。佢毋係自家 posisi 啊。Dia itu merasa dirinya itu hebat. Dia itu membanggakan dirinya, sehingga dia boleh juga mentafsirkan segala sesuatu, siapapun dia. Dia selalu memikirkan keburukan siapapun. Di antara kita semua, 10 sahabat kita itu, di situ tentunya pasti ada. Dia merasa dirinya itu paling bijak, paling hebat, dan juga dia ini mampu membuka suatu terobosan untuk menolong, untuk menyelamatkan siapapun. Padahal dia itu adalah pengkhianatnya. Kita pengkhianat. Di situ, Pak, 該知識有的，13人啊，13人該坐到了。Jadi變到這摎一個awalnya kita itu tidak asing. Sehingga pada akhirnya tuh kayak orang asing, kayak kita ini tidak pernah ketemu, kayak kita ini tidak pernah berkenalan. 因為𠊎知吧，𠊎知道這，人家曉偷人家老師，真个毋會吧？因為老師啊，mereka itu meracuni, diracuni, didoktrin pikirannya itu dengan kayak dia kayak dimasukkan. Dia kayak kabar burung aja, kabar burung ada, kabar burung senen kiang mak. Soto人，恁多人个litit dia，恁多人啊litit dia，佢都bentrok咯，bentrok咯dia，佢bentrok咯。Bukan karena佢去尋佢个fakta吧，佢毋係尋佢个fakta吧，佢毋係尋一個kejadian yang ada di tempat itu. Tetapi dia hanya mendengar bahwasanya orang itu mengatakan dia seperti ini, seperti itu. Lalu dia itu langsung mengambil佢个kesimpulan yang佢个kesimpulan dia. 像頭先kan，恁多人komentar啊，litit。Tampalak bos你不在个。Tampalak kan bos你不在，bos你啊， bos你啊，龍親不在。Ya, tapi𠊎吧，恁還tanggapi咧，仰生死。𠊎juga試著毋會去个。Karena saya berpikir，𠊎知道了，該一部分个山雞公吧，係人了爺婆樣啊。該一部分个山雞公啊，恁樣了个爺婆啊。𠊎毋係講毋知吧。𠊎吧知，tetapi kita sabab恁樣看樣形个生死樣的。Ya, biarkan aja. Biarkan saja. 講𠊎毋係，𠊎吧愛對吧，juga毋係該樣形人。Jadi𠊎吧hanya untuk來mengamati，來menghafal tentang jiwa-jiwa karakter manusia。𠊎講佢聽，𠊎落這FB裡dia。Sehingga吧，𠊎知得dia，𠊎曉知得dia siapa dia, siapa saya, siapa mereka，樣啊。Jadi，這吧，𠊎kan講untuk學習啊，學習啊。Di sini untuk一個，di sinilah pelajaran untuk diri saya belajar, maupun dia manis, pedas, pahit di sini, maupun duri, duri aja berani saya telan. Kan net aja kau pangai kam吞手落去。Emangnya你當𠊎笑你啥咩？ Kan net aja kau pa net aja𠊎本事吞手落去啊。𠊎較難吞手落去啊。Karena𠊎吧知樣啊。𠊎知吧，這吧，這個一條个perjalanan啊，這一條perjalanan啊，untuk經過這個傷痛，這個傷痛，你吧愛得到麼个東西，快樂佮痛苦。Jadi，該下个depannya將來urus樣啊。𠊎吧恁多了的，𠊎行這種个，dari該第一个，第一𠊎落个，第二个，該第二个，第二个，第二个，第三个，過第四，啊，第五个，你，berarti這下算第五个哦。第五个啦，sebenarnya落去就算第五个哦。Jadi，頭下awalnya saya ini mengenal suatu media ini. Jadi, kita ini orang-orang yang minim-minimnya pendidikan. Kita ini ingin mencari sahabat, keluarga, kerabat, mengenal lebih dalam dari media ini. Yang pertama itu ya, 最開頭你𠊎賣bakso kan. Nah, di situ merupakan一個tantangan yang besar. Jadi sehingga就講起𠊎番婆kan, itu merupakan一個kedua哇。Kedua，後尾𠊎去佮Baja Hitam做事kan. Itu yang ketiga. 該擺一擔做事間有神壇了，做神壇間。成家到該个有下背了，提示个下背。最尾落醫院咧，無得停个。Jadi𠊎爸menghafal了。這个perjalanan ini memang應該吧𠊎經過个。Kalau係講𠊎無經過這條路吧，𠊎會變一隻人啊，你相信無，kawan？Kalau saya tidak mampu menempuh jalan ini, saya tidak akan bisa menjadi sosok seorang Alung Chin. Saya juga tidak akan mampu menjadi seorang manusia. Karena di saat itu saya harus mengalami bertahap-bertahap berbagai cobaan dan juga ujian penderitaan, sehingga pada suatu saat nanti saya akan menjadi diri saya sendiri啊，樣形啦。所以，𠊎試著吧，恁閒佢都啥講个會啦。這恁多，恁多untuk這兜了解龍狗啦，了解龍狗，了新家私。Ya, 𠊎爸juga hanya sebatas意思講到，毋會heran樣啦，毋會heran樣。Teman𠊎毋會heran佢kawan。Karena bukan diri saya ini, bukan baru kemarin dilahirkan di MB sini. Karena saya di sini, saya berani hadir di sini, saya untuk mengamati, dan juga menghafal, mempelajari tentang sebuah kehidupan. Di saat itu, mungkin saat ini, di saat itu, saya ini pernah di titik yang terendah sekalipun. Itulah sebuah penyiksaan. Penyiksaan ada juga penyiksaan. Sebetulnya mereka tidak menyiksa diri saya. Saya menyiksa diri saya sendiri, yang mana? Tomena, kenapa saya berbicara seperti itu? Kenapa saya berbicara demikian? Karena di saat itu saya belum pernah mempelajari pelajaran seperti ini. Ya, kawan ah. Jadi di sini, 𠊎爸anggap吧，𠊎爸讀書樣。你相信無講？𠊎anggap吧，這𠊎搞FB啦，𠊎anggap𠊎爸你讀書樣。Jadi 𠊎讀出个書啦， ada baiknya juga, sehingga orang-orang yang tidak kita kenal, kita pada akhirnya kita ini bisa nyapa, ketemu dengan mereka, itu merupakan suatu anugerah, hal yang baik untuk diri saya,樣啦。Tetapi人吧，切無先食个甜个，從來kan先食个苦个。食了个苦个咧，正曉知个个，你kan吂講過，吂講自家untuk menjalani kehidupan kita itu baik-baik saja，樣啊。Jadi𠊎先落這FB咧，𠊎先吞个苦个人啊。Jadi，到今晡日，sehingga hati saya ini, saya tidak seperti mereka. Saya juga tidak bisa disamakan dengan mereka. Karena dari mental saya, menderitanya diri saya, saking menahan menderitanya diri saya, ya, siksaan itu pada akhirnya saya ini sudah ditempa. Mereka itu tidak sadar bahwasanya diri saya ini dari sebuah siksaan dan juga penderitaan, saya ini sudah ditempa. Pada akhirnya saya ini sudah lebih kuat daripada baja hati saya ini. Kalau diukur, mungkin lebih luas lagi dari samudra. Tapi kan punya sangai baik, cit ka kong cit ki baik ba. Mungkin kau saba kong cit ka tu, antak nyenau kong baik dah. Tapi kita saba engsit sadar, engsit sadar. Mereka tidak pernah menyadari. Mereka itu hanya bisa memvonis, memvonis, mengejas, mengejas, menuntut, menuntut dan juga menghakimi yang ada. Bahasanya sikap ah, 佢毋靚嘛，佢就langsung menghakimi佢吧。Menghakimi佢，pasal這唐人吧，這唐人吧，講出來會恁錯樣。Padahal吧，恁多人做錯个人樣个啦。不過佢都係最錯个人樣。這點真人點可憐𠊎。喂，人家龍，哎呀。Jadi𠊎吧，𠊎試著，ya, biasa aja lah ya, kawan ya. Biasa-biasa aja. Karena𠊎 hadapi 你兜儕个，𠊎 hadapi 你兜儕，你兜儕樣形个，𠊎試著吧，今晡日吧，memang saya menganggap itu seperti segelintir debu, dan juga saya menganggap itu, apa yang kalian katakan seperti setetes embun. Saya bisa, saya percaya setetes embun itu ketika kalau matahari terbit, segala sesuatu akan hilang. Di situlah jiwa saya, di situlah hati saya tidak akan pernah mengambil suatu dendam ataupun benci pada siapa pun, karena diri saya ini bisa memanusiakan manusia. 你山東阿公細𠊎，電子龍細有幾多年了喲？Mungkin三四年juga lebih kan。你識聽𠊎毋歡喜分你細一隻電子龍啊，毋識kan？ Ya, 毋識kan？Tapi juga好好壞壞juga，你𠊎 ketua kan？Ya, saat itu 往擺，其實寄了分𠊎300千食酒个哦，山東阿公。恁久了。恁久了。連到久啊，毋知無？佢過食个，佢過食个佛球啊。喂，山東阿公个人sebenarnya个人恁好。山東阿公个人sebenarnya恁好，𠊎知。𠊎識講走路了。𠊎識講走路，𠊎教翻譯。𠊎有鐳，𠊎有兩三百千啊，𠊎都惡死講話啊。𠊎有兩三百千，𠊎惡死咯，你還愛講話啊？𠊎識講走路。𠊎教翻譯。Apalagi你兜死唐人，死唐人，apalagi像个Tampalak樣形。你行開講啊，你Tampalak你行開講啊，你該講話，兩个爭啊有兩三四百千爭差，𠊎有鐳哦，𠊎惡咯你哈。Asal𠊎人吧，無有2萬盾，啊，這有2萬盾，𠊎真惡了哇。有2萬盾，𠊎就真惡了。因為𠊎試著个，yang paling menderita itu, yang paling menderita itu, ketika di kocek kita itu tidak ada apa-apa, 1000 rupiah pun tidak ada, itu sangat menderita bagi saya. Tapi𠊎有2萬盾嘛，𠊎惡錢哦，樣啊。Wajar aja, karena𠊎kan去尋，𠊎kan去尋，𠊎去做，𠊎尋做有2萬盾，𠊎應該愛當走了。𠊎惡哪，親像𠊎惡哪，itu hasil dari jerih payah saya。Mai lagi, masih sebentar lagi. 最 cari rezeki lagi. Tapi山東阿公个人係，个人係恁，無恁pejuang啊。其實𠊎講了恁多，恁多擺啦。Sebenarnya𠊎吧毋識鬧佢，𠊎毋識鬧佢啦。佢曉motivasi分𠊎吧。Sebenarnya佢講出來擺啦，佢無激人吧。Cuman佢都sapa，𠊎講吧，kawan sejati itu, dia tentunya dia bisa memahami karakter seseorang. Kalau dia tidak bisa memahami, tidak bisa mengetahui jiwa karakter seseorang itu, berarti dia belum bisa menjadi kawan yang baik. Jadi,做麼个𠊎試著，恁有頭分佢使著。Jadi𠊎試著有頭分佢使著電子龍樣啦。Karena吧無人本事使𠊎電子龍吧，使有三四年樣。Jadi𠊎吧恁試著，咦，這副吧恁近使𠊎樣啦，恁近使𠊎啦。Berarti佢吧，ndak bosan-bosan樣啊。Ndak bosan-bosan dia itu mencoba 𠊎个意思講哦，𠊎个mental樣啊，𠊎个jiwa。Tapi𠊎吧，karena𠊎試著吧， Saya berkawan itu bukan dipandang dari 一個 materi 樣啦。Kita berkawan itu kan dengan jiwa 樣。Jadi 佢恁樣啦，像該Vivian地方kan，往擺到今佢最恨對𠊎人。你兩隻啦，你兩隻啦，你兩條啦，你兩條啦，往擺最恨搣衰𠊎人。你兩條啦，Vivian地方往擺最恨post𠊎人啊。最恨post𠊎寫到毋知幾百長个啦，寫毋知麼幾百有百恁多啊。每日selalu menghakimi𠊎人啊，selalu mengejek𠊎人啦，每日啊。Jadi apapun yang saya bicarakan, apapun yang saya katakan, semua itu salah di mata mereka. Sebenarnya, Pak, lihat, Pak, ini bukan racun, 樣啊。這把毋係racun，樣啊。𠊎吐槽，佢寫到盡長啊，佢寫到盡長，𠊎哪吐啊。Ini bukan merupakan 一個 penghakiman。Jadi該意思係啦，𠊎識仰律啊，kawan。Saya jujur ya, jujur ya. Nganu toh, orang ini kenapa sih dia tidak pernah menelusuri suatu dasar yang terjadi. Kenapa sih kamu itu memihak sebelah pihak? Sedangkan diri saya ini tidak bermasalah dengan mereka. Kok diri saya yang menjadi salah akhirnya, 樣啦? Jadi diri saya yang kamu permalukan di dalam media sini, seolah-olah itu kamu mengatakan diri saya itu jago. Padahal saya ini tidak pernah menjual sebuah kejagoan. Tapi kita saja 曉用rangkai來kata啦。𠊎吐到笑。Saat itu bang，𠊎緊係想啊，緊係想，juga Santo Agung juga biasa gitu，恁樣用post𠊎，post𠊎，post𠊎。恁樣有這兜kata-kata di sini, Pak. Saya itu sebetulnya diri saya itu lagi dilantik. Dilantik ada. Dalam masa tahap uji coba, seberapa besar jiwa kamu, seberapa kuat mental kamu untuk menghadapi gelombang ini, yang 這個gelombang ada. Pada akhirnya apa? 會跳潮啊，該海浪啊，也會跳啊。Jadi所以到今晡日，𠊎知道吧，diri saya ini bukan kebal ya, saya sudah terbiasa. Karena berbagai macam serangan dari kiri kanan, depan belakang. Tino kiasip ki cian sim kon ni lo dah. Poi nong ada, 毋知幾多百幾kon多貼來貼去啦。Atau tino ka kai ranjau yang kena. 到今晡日吧，要melatih kai kesabaran嘛。也恁多𠊎毋會聽佢樣个呐。𠊎毋會聽佢。這把𠊎裡讀書啊，𠊎裡讀書啊。往擺sebenarnya𠊎人吧，心恁壞人个，𠊎个jiwa的，𠊎个jiwa，𠊎个emosi恁壞的。Jadi𠊎裡學到的，學到恁多吧。Banyak yang saya pelajari, mengambil suatu pelajaran dari FB sini. Cuman𠊎kan毋識講有啥，講有啥通用，哦，感謝Santo Agung，哦，感謝Vivian Tibong樣的。最先往擺的𠊎切切Vivian Tibong，sebelum mang有Santo Agung。該有講到祠堂人呢，有Santo Agung。Jadi yang pertama itu memang Vivian Tibong lah dari awalnya. Masa mau pun佢kritik, masa mau pun佢paksa, masa mau pun佢去布置，mungkin吧恁多人blokir佢。Tapi𠊎到今晡日毋識blokir佢。𠊎知道吧，ndak penting啊樣啊。Jadi𠊎吧，kita ini belajar, belajar itu bukan hanya kita sekedar belajar itu untuk mengisap sebuah seperti 這个食這个碰糖樣啦。Kita belajar dari yang pahitnya dulu. Belajar untuk menderita dulu. 這个結果呢？結果吧，隨便𠊎吧。Inilah diri saya. Jadi Hebat juga mereka, hebat juga. Ka姊母兜啊，姊母兜juga恁好个人。姊母ada恁好juga。𠊎把名知佢，用買akun，買akun，變買akun，樣个biasa佢先講𠊎。Tapi到今晡日把叫啥講𠊎毋落樣。Jadi yang pemenangnya itu siapa？該自家問啊，該pemenang itu yang pemenangnya itu siapa？Yang bodohnya itu siapa？該本人kan就看該Sonny Huang Lip。Jadi有隻貨講佢彭秋鳳樣个啦。有隻貨kan講佢彭秋鳳。哦，講你講𠊎秋鳳啊，你無來𠊎live，講你𠊎blokir你講。分佢blokir。Padahal吧，padahal該个penyampaian，該个kata-kata itu, dia itu yang pertama itu, dia mempermalukan dirinya sendiri. Bukan mereka yang menghina，你係愛知吧？Mereka itu tidak menghina, tetapi dari awal penyampaiannya itu，講佢買个一條jaket啊，dari香港到去馬來西亞，毋識哪洗過，毋識哪洗過，都還香香啊，還香香kan？Ya, itu hal yang wajar ya。因為你哪噴香水啦，tetapi該个滿膠都落一滴吧，都恁多了啊，該滿膠啊，係佢个哪想啦，哪想該滿膠吧恁多了。過尾佢講佢幾隻月無洗涼啦，佢無信毋會秋風樣个啦。Ya, maklum juga, karena佢毋死咯哈。Kalau係講佢死，mungkin會秋風啊。Ya, karena你人嘛，你个垃圾相啊啦，你个垃圾相，ya mungkin無洗涼个人，無洗涼，因為你垃圾間个人啦，幾隻月無洗涼，mungkin無麼有洗涼，無麼有見到水人，jaket啊，隻衫褲還無洗啊。Jadi兩班人你毋定掃把鏟你哈，兩班你吧，你衫褲毋會哪入个風台肚个，你搭出去，搭出去用个掃把鏟你。Mungkin吧，該人在對著你吧，佢對你吧，佢你秋風个人啊，恁秋風个啦，恁垃圾人啊。Sana ngomongnya咩？係哇？所以你知吧，sebenarnya𠊎吧曉猜該个kata-kata。佢講佢去香港个啦，香港个啦，到去馬來西亞，佢jaket吧毋識哪洗啊。該會著得啊樣啊？𠊎知道係講，該幾年个jaket無哪洗啦。你著你个，該皮吧，因為你kan出汗，你東西kan會出汗。該rumpi，sebenarnya該毋係jaket，該rumpi啦。佢講該肚內有用樣啦。Mungkin吧，係佢來𠊎這時memang係哦，佢轉來哦。Cuman吧，𠊎毋會講，毋會講人家無信兩班兩班啦吼。Tetapi該人吧講佢樣了，講你無信吧tetap碰手个樣。Busuk kamu itu, cuman mereka itu tidak berani mengatakannya。該人kan hanya untuk來menganalisis佢个pendapat, untuk來memikirkan tentang diri kamu. Karena rumpi yang tidak pernah dicuci bertahun-tahun, tentunya dah，你噴香花水吧，香後一下過，mungkin吧，佢个香過了，該个滿膠肚內吧，佢還會有開aroma臭个啦。該貨kan komentar佢，komentar佢兩班吼。Mungkin mereka itu, kamu sebetulnya bau busuk, ya, bau busuk kan? Cuma mereka itu tidak mau secara langsung mempermalukan diri kamu, yang dah. Oh, yang你講秋風，𠊎blokir忒你樣啊，會blokir忒爆啊，又會blokir忒啊。係講untuk𠊎啦，untuk𠊎啦，該係毋係一個penghinaan吧？Kalau untuk𠊎啦，該一個motivasi啊，motivasi啊啦。因為人吧，無講你秋風，tetapi該人吧，毋曉嫌你langsung講你都，你jaket無哪洗，幾年啊，到幾多年个人毋會知了。你香花水噴過忒了，像佢落𠊎這水kan，𠊎kan知。過了無加肚个吧，無加肚个𠊎kan，家己去運得無？去新東啦，去新東還有去該貨該屋个，該人嘛包masker，包完masker。該至少佢个Rumbi啦，該个Rumbi sebenarnya佢講佢台灣香港買轉嘛，佢同𠊎去Undip Sintang Undip，佢都有著該種Rumbi啊，佢嘛恁會騙人啊，該孫女方啦。佢rangkai-rangkai kata嘛真強。該嘛真久个，往擺佢去Sintang醫院同𠊎共下，佢就該著該Rumbi啊。該跟佢吂去香港个之時候，佢著該樣个衫啊，該coklat色个啊。Wajar kalau orang prediksi. Yo, itu busuk mengsin. Jadi吧，𠊎看你幾多歲，幾多歲个mental來的，收尾吧，全部吧，不愛看透了，搞了一批人啊。無咪叫啥有一部分人盡恨blogger，盡恨出𠊎人的，收尾分人搞來搞去，佢包blogger𠊎啊。佢盡恨juga該messenger kan，出𠊎，𠊎juga毋會睬佢。Jadi收尾吧，𠊎一下翻敲電話佢吧，敲毋落，買東西敲毋落，𠊎接該个FB juga接毋到了。該TikTok佢又搞TikTok，cuman佢吧，memang𠊎吧，memang𠊎吧，分佢block佢手。kan到往擺該Hakim包都盡嚴重人啊，Hakim包啦。Hakim包啊，kan往擺kan Hakim包盡嚴重𠊎，買東西佢出到kan，出到收尾，收尾，毋知了麼人吼，𠊎出去出到轉啊啦。講tahu malu sedikit佢講啊，orang dah sudah tidak mau gurau dengan kamu, kamu jangan tak tahu malu佢講啊。Kamu itu kayak，毋知買東西佢講講笑樣啦。Tapi佢吧無想到，saat itu吧，佢對自家兩半形容个啦。Saat itu吧，你搞人吧哈哈笑樣。Tapi自家，該只是有自家吐咧輸咧，𠊎juga識出佢兜啥。收尾叫佢毋會佮自家搞笑啊，你吧會知笑你樣，人吧毋會佮你搞笑，你毋好佮人搞笑啊，包啊分你block佢。盡多人block佢𠊎，你兜往擺往擺，你兜毋知欲順利啊，阿俊啊，還有盡多block佢𠊎人啊，難下啦。就講往擺个順利个話，你kan盡嚴搞𠊎，搞𠊎搞來搞去，搞來搞去kan，收尾kan，收尾自家曉試到吐咧輸咧，𠊎想嚴搞佢兜啥，到下陣話𠊎想，該日子時候咧，𠊎想愛balas dendam樣啦。收尾相拗个順利，个番婆都大相拗啊，拗錢哇。拗錢收尾𠊎都變啊，試到無頭那呀，佮母雞都相拗，佮母雞都相拗啊。Jadi，𠊎尋啊，𠊎尋這个FB裡底咧，sesungguhnya permainan ini。這个FB tu gimana sih cara mainnya樣咧？𠊎緊係翻尋，緊係翻尋啦。尋慢慢地面用很高啊，面用很高啦。Sehingga到今晡日啊，𠊎正知吐這FB書啊。順利sudah stop di。該本日順利kan本人罵，分該家己罵，分該家己罵kan有人家post出來。該順利人juga講欲包養个，會包養。佢搣𠊎搣最凶个順利往擺啊，karena佢往擺識分人家puji，你無salah吧，kawan？Sebagian dari一部分人，awalnya dia itu merasa sangat menderita，佢分人家搞，像往擺𠊎跟叫啥講，哦，𠊎老婆做麼做普通嘛，做鬼嘛，到个个咧咧，到𠊎爸做賊啊，到个个咧咧樣咧。Jadi收尾吧，該新新个一下落吧，佢吧會出轉來，佢意思講到咧，saya ini pernah mengalami hal seperti ini, biar kalian ini ingin merasa apa yang saya rasakan, yang ini. Jadi佢吧試到佢都di atas angin, sehingga yang baru-baru ini Tentunya itu摎一个該貓，該个mainan樣啊。Kalau𠊎話學來學去話，所以講時間都使，山道阿公。非常地方，講搣啊沙頭阿哥呀，啊該啲𠊎都毋會啊。𠊎毋會因為到麼个，𠊎單儕把有開kesadaran。Ya, cukup sampai di situ樣啦。該往擺个山道阿公kan juga知kan，非常地方juga知，該沙頭阿哥本身个搣到叮當叮啊，搣到佢死啊，死就翻翻生啊，死就翻翻生啊，最大罪係山道阿公啊。最大罪啊，若媽哦，食飯路也啦，收尾叫佢燙燙人啊，你不要燙人，哦，剛剛想燙个啦，剛你嘛係做个山道阿公个阿公啊。做个阿公，做个个阿公用个想个啦，該至少佢最少个啦。麼个東西都salah, serba salah，該至少搞FB吧，搞無人家个，無人家个意思，無法度hati nurani啊啦。Jadi, kalau係恁講啊，saya ini juga termasuk orang-orang yang istilahnya bangsat itu, orang-orang bangsat yang sudah tobat aja. 𠊎變毋會，𠊎毋曉出腰啥啊。Jadi，𠊎把知道毋會了，樣，啥𠊎看个山道阿公post个post个，𠊎就恁生氣。Tapi𠊎kan毋會知道，兩萬年就痛，ya, anggapnya一個lelucon gitu啊。Karena𠊎把曉搞了，樣，𠊎曉搞，𠊎曉paham了啊。所以吧，1 juta人了做阿公siluman嘛，𠊎把可以能當笑，karena𠊎把讀了這書了。𠊎讀了這書啊，𠊎就恁閒了啊。Kalau dulu itu mungkin komentar 山道阿公Vivian Tibong mungkin一日罵到暗，一夜無講kan。Jadi𠊎把夠了樣，夠了啊。Udah，好講嘛，好講嘛，udah cukup terlatih ya, udah cukup terlatih dari mereka itu mendidik kita, melatih mental kita, sehingga di saat ini kita tuh menggampangkan semua. Itu udah menjadi hal-hal yang biasa. Karena saya sih講apa? Perjalanan ini kita perlu belajar, perlu juga diasah otak kita. Otak kita itu perlu diasah, menguji kesabaran kita. Kalau kita mampu bersabar sehingga bertubi-tubi, bertubi-tubi penyerangan itu,到該个收尾啦，自家心肝啦，到肚內啦，sudah ditempa, ditempa itu makin kuat, makin kuat. Walaupun api yang membara itu, kita akan menjadi manusia baja了啊，當落啊，當落了个mental。你看該陳雲輝搞FB，該隻全部blokir，就該komentar無blokir忒。過了Tampalak了啊，全部定blokir，bahkan到今晡日𠊎都還定blokir啊。Karena𠊎把知道吧，𠊎知道，佢兜儕吧，sebenarnya吧，佢兜還恁大下人啊，還細人啊，佢兜還細人。Dalam arti像往擺𠊎樣形啊，saya ini tidak pernah mengikuti, tidak pernah latihan, lalu saya itu mengikuti suatu kompetisi, ajang balapan. Kan你毋係一路對去啊，到finish吧，你最尾啊。到finish啦，還係對到，該兜吧全部過你過手了，過你過手了。Karena自家吧，毋識落這條路，lalu正學騎摩托啊，學騎摩托kan。Langsung跈這个kompetisi啊，你乜毋對時，乜毋分人家搣你啊。Sebenarnya該吧無salah佢兜儕啊。Karena dulunya saya itu menyalahkan mereka. Sebetulnya mereka tidak bersalah. Mereka tidak bersalah. Maka 𠊎想到啦，musuh yang terbesar itu, yang perlu kamu tumbangkan, yang perlu kamu kalahkan adalah pikiran kamu. Pikiran kamu yang perlu kamu taklukkan. Jangan taklukkan mereka. Taklukkanlah 若个 iman 啊，樣呢，iman kita taklukkanlah. 自家一隻人啊，自 taklukkanlah pikiran kamu. Jadi segala sesuatu dah itu ini disebut sebagai dunia maya. Jadi untuk apa kita mengambil kesimpulan yang terlalu, terlalu, terlalu serius untuk kita menanggapi? Sebetulnya 這个 dunia dah boleh dikatakan dunia tipu-tipu juga, Pak. Karena banyak yang tertipu ya. Dunia ini, Tampalak lo yo. Tampalak fan lo yo. 𠊎無騙你，Tampalak biasa个啊。你毋會知Tampalak。 Tampalak fan lo yo lah. Lagi jono. 該本日啊，成多人跟，成多人講𠊎聽，coba aja hadapi, sabar deh. Kalian marah, ndak bakalan marah. 係吧？識你得吧？無擺以前識𠊎電子籠个kan？你分𠊎罵到罵到今日个夜山老公啊！佢一下開頭識𠊎電子籠个啦，不狂罵佢啊！罵佢毋知咩屌絲厥姆厥公厥婆厥大把kan。𠊎講厥姆分佢用枕頭翕死都認記得啦，山老公。認記得無啊？𠊎講若姆分你用个枕頭翕死都兩班兩班都樣呢。就是merangkai一个kata-kata樣呢，𠊎就無好讀，無麼个好講个啦。Jadi sehingga講佢殺厥姆都兩班兩班都得。Tapi semua吧，𠊎試著吧，udah terbiasa，樣呢。Sebenarnya這吧melatih自家个kesabaran樣呢。𠊎會一下每日洗電子籠啊，你會死啊？一下lift，係，都pagi lift，都pagi電子籠啊。夜晡頭lift，又malam電子籠啊。Sore lift，又sore電子籠啊，會搣到無結無煞啊。知麼个幾擺會講講笑啊。Jadi semua吧，akhirnya吧，自家吧，試著吧，這次一開，他們一個ujian嘛，ujian ini. Ujian ini sebenarnya sangat baik untuk kita, melatih一個kesabaran樣，melatih一個kesabaran, sehingga吧, ya, ini orang ini, 到今晡日吧，𠊎想到吧，恁asik个，佢post麼个東西吧，𠊎看恁asik个。恁asik都，佢post𠊎个Tampalak麼个打功夫樣的。Ya, karena saya ini udah boleh dikatakan itu udah sangat menghafal jiwanya樣。係講往擺時，吂menghafal時，講知麼樣先到，講佢打厥爸了啊，講佢打厥爸了啊，講厥姆分佢用个枕頭翕死了，毋知麼个拖鐳拖麼放火燒屋了了樣來啦。Jadi自家吧還吂曉terima diri kita，自家吧吂menguasai。Sebenarnya吧，這裡𠊎講个吧，musuh yang terbesar itu, jangan kamu menganggap mereka itu adalah musuh. Karena kita ini belum mampu menguasai pikiran kita, sehingga kita ini membenci mereka. Mereka itu belum tentu membenci diri kita. Karena mereka ini, 有兜人吧，還看你恁生氣樣呢，佢人搞你，搞，搞，搞，搞，搞。Tapi自家吧，吂menguasai這个masalah樣呢。所以無了，攏講啊，就還，這還一態度啦。𠊎無騙你，kawan。𠊎有鐳吧，𠊎先惡。𠊎吧，最驚吧，𠊎無鐳。頭先8萬盾啊，8萬盾，𠊎買8萬盾啦，300千啊，𠊎買8萬盾。𠊎驚買菸、買酒。𠊎買菸買酒，一溜你愛鐳嘛，分100千啊，一溜啊。一溜𠊎分100千啊，今日愛做400零千。𠊎時間老婆討鐳咯。係該本日𠊎無鐳吧，𠊎同𠊎老婆討鐳買酒食。Tapi kalau係講韶早還有鐳，還有領，mungkin一日400千，10日四條，ke depannya mungkin saya ini akan memperbaiki roda ekonomi saya. Mungkin suatu saat saya akan kembali lagi ke titik yang lebih nyaman lagi. 𠊎 tetap 尋𠊎朋友个朋友个了，siapapun dia。𠊎 tetap 愛尋𠊎朋友个朋友个。Ya，今下𠊎爸試著吂曉勢，tetapi 𠊎个 doa, pada 𠊎个 doa，apapun dia, kalau kita percaya dengan perjuangan kita, dengan doa kita, suatu saat itu tidak ada yang sia-sia, tidak ada yang mustahil. 𠊎係跌落難七八年了啊，apapun tidak mampu saya lakukan, apapun tidak mampu saya perbuat. Sehingga 𠊎成下个朋友个討鐳討100千、200千，叫苦𠊎个彎。往擺𠊎做買賣無價之時咧，bahkan自家有四堂無價个人啊，到今晡日吧𠊎想分化。想分化，tapi𠊎吧毋會putus asa，ya，𠊎還做男，有時𠊎 tetap 愛 semangat, walaupun apapun dia, apapun yang terjadi ada, apapun yang terjadi, saya tetap menjalani hidup ini dengan penuh percaya diri, dengan keyakinan saya. Saya percaya suatu saat Tuhan itu tidak makan tidur. Jadi, apa yang kita perjuangkan itu tentunya pasti ada hasilnya. 𠊎毋係講騙你个，𠊎人毋會恁快putus asa吧。𠊎做天光啥，𠊎毋會做天光啊。𠊎做天光，毋係karena麼个啦，𠊎試著，𠊎 juga，啊，你kampung肚裡歇到kan。Saya ini dibentuk dari, saya ini dibentuk itu dari 𠊎个喊做𠊎个diri啊，樣呢？𠊎毋會多pusing人吧。Walaupun 𠊎親戚盡多，開bengkel大大。𠊎毋係講騙你个，kawan。𠊎親戚全部開bengkel。Tetapi吧，𠊎落醫院啊，𠊎毋識講𠊎親戚聽哇。𠊎毋識講𠊎親戚聽。Tetapi恁多這个kawan-kawan FB yang看到𠊎樣啦，佢langsung tolong𠊎，𠊎試著吧，di saat itu dah, hidup kita ini, merekalah saudara-saudara saya. Merekalah orang-orang baik yang ini. Mereka ini mempunyai jiwa penolong yang ini. 𠊎毋係講騙你，𠊎這兜全部吧，開bengkel个人，tapi𠊎吧毋識講佢聽，毋識愛來兩半天，ya，𠊎都一隻樣形啊無？𠊎來到這，sampai到今晡日啊，sampai到今晡日啊。𠊎在單儕樣做，單儕樣拚，dari割印，dari織布，dari托印團啊，到今晡日啊。該晡日𠊎落醫院啊，佢兜儕知有postingan，佢兜儕看𠊎postingan啊，看𠊎live啊，佢儕知啊。Sehingga 𠊎老弟問𠊎 operasi 愛用幾多鐳，𠊎講好了，𠊎講毋愛了。𠊎老妹佢講，哥樣，你還夠鐳無樣？𠊎毋愛，𠊎講，毋愛。𠊎朋友吧恁多幫助𠊎了，𠊎講，夠了，𠊎講。𠊎有用BPJS juga。Kalau無自家無lift啊，叫啥juga毋知樣。Tapi還在juga有lift到的，sehingga自家恁多kawan lift的。Tapi saya tidak akan pernah melupakan kebaikan dari kawan-kawan saudara-saudara kita。最先𠊎需要有一隻otak的，隻otak untuk來頭天𠊎去了，係Santo Agung。佢毋係拿你，佢毋係兩萬兩萬，毋係看你無，jadi kita sa simpati樣个，係Santo Agung。這ketua的。Tapi上啊，這ketua juga上啊，這個就對佢吧，就會有血血樣啊。你係个ketua juga就，啥事都就去鬧的哇。係佢一隻ketua吧，就去鬧樣的。但係吧，吂夠吧，會激死樣啊。剛知麼个講就啊，你係ketua所做个boss咯。後日毋知兩半天咯。𠊎食了酒啦。頭先𠊎講，整个火車，整个火車，佢買一個老酒分𠊎食。Jadi，佢sampai个娘母，娘母juga，娘母，佢都講，問𠊎tentang做麼个頭路樣个啦。Sebenarnya這貨恁好，佢買酒分𠊎啦。Karena佢kan一隻禮拜做online个金啊。Online啊，你想見啊，一隻禮拜online个金啊。Jadi，這佢juga買金啊，樣。佢juga買金。叫𠊎sebenarnya吧，𠊎前年佮唐人做頭路个。𠊎想愛講佢聽，𠊎想愛講佢聽个啦。佢問𠊎有空來無？𠊎kan有搭空來。𠊎上擺𠊎還有生滴鐳下呐，mungkin該分幫𠊎買去啦，跟買40零條。40零條个。該陣時，𠊎討75條，𠊎就毋識，無講分佢一個jawaban untuk來買。因為𠊎个來个價格个wisata對面啊，di jalan wisata langsung ke對面了啊，Lestang Lestari對面了，𠊎kan買去先到搭來，食juga分人家供下啦。無買𠊎買人个來，分人家供了juga吧，因為𠊎還有鐳下的，買人个來。買10個條juga食分人家騙了啊。過了，買三條零个奶juga，𠊎食分人家騙了啊。所以，恁多吧，𠊎知道，mungkin往擺吧，𠊎食騙了人都樣啦。Kehidupan yang pada sebelumnya，mungkin𠊎吧食騙了人个樣。也sehingga𠊎分人家騙个樣。Sehingga𠊎 mungkin吧，往擺kehidupan yang dahulunya，belum sekarang ini。Dulunya itu saya ini mungkin往擺吧，𠊎食僥了人个樣啦。Sehingga今晡日吧，𠊎分人家都僥了樣。Pasaran tanah per meter。啊，該有隻貨咧，佢賣个屋咧，係𠊎看咧，都係講有鐳个，都毋怕買到來啊。松讚，松讚安到阿郎咧，阮當個安得，該泥巴還真闊，還有10個meter，該屋巴langsung松讚啊，sertifikat啊，sertifikat，猜猜，佢賣350條啊，350條還有哪個？佢佮𠊎老婆講，係有鐳个，你買到來，毋係做麼个，你來開bangunan店，該你殺你因為啦，呀，7萬零三人啊，叫啥巴全部，啊，你巴無bangunan店，叫啥bangunan店kan全部起鋪頭，啊，你起鋪頭，𠊎你起一隻，sekitar八幾處樣啊。Kalau unsak tu lo unsak dah，該間屋買到都恁強。佢賣300零條，賣300零條个屋啊，permanen像啊這樣啦，你係松讚个啦。該泥賰到了，做一隻gudang都還恁強。該dari該路仔打semen了，打到出路仔去啊，打樵啊，kanopi麼東西做樵。Sebenarnya係講𠊎有鐳𠊎買到來个屋啊，𠊎都買到來吧。開bangunan店都恁強。Kalau愛做頭路樣了，愛做頭路了，成個佢曉，放佢發展樣了。因為佢把還有一搭泥話，分10個meter。該屋佮該空泥共下落啊。該空泥話，該屋kan 5 meter bersih。該屋5 meter bersih，鬆展泥做來，該个panjang 22，過了該个空泥話還有10 meter。啊，該間屋都強。該間屋買到來了，泥買放了，mungkin吧放个5年吧。你買吧，300條來講，mungkin你放个1年吧，該人會買吧，佮空泥吧。Mungkin吧，你hanya買个屋吧，lebih dari 300條，係講買，搞property人叫知呐，搞property啦。這係真正有影个吧，kawan，𠊎毋係講騙你个。Kalau你兜儕愛買个啦，愛買了𠊎無賺你鐳，你買放个sertifikat个你拿，个sertifikat你拿。你該位吧真正strategis，你愛拿買到了，你愛拿開bangunan，係bangunan店bagi𠊎都著著个買semen，買這兜peralon。因為佢啊，該滴下落吧，該堵落吧7萬零儕人啊，該kampung堵落个啦。Jadi佢該滴啊，佢爛樵sebelum該兜人吂出埔頭啦，佢都啊該儕爛樵啊，分佢爛樵。Jadi𠊎老婆个kampung，算𠊎老婆个kampung對面个滴。這貨佢吧愛買這个，買這个屋，jadi佢吧，佢个老公mungkin也恁久無，意思無ikatan了，樣仔啦，意思mungkin佢，佢妹有大，佢妹kan SMA了，佢講佢出馬來西亞做事。該屋該本日佢問𠊎老婆愛買無？𠊎老婆講佢聽無鐳。Tapi係講樣做像這屋係350條，係吂講過做到，kawan。做像𠊎這樣个，樣个本落子啊啦，350條啊啦，佮泥樣个啦，無人會做到，該係係講untuk bagi𠊎係恁便宜。Karena𠊎kan來自家來想，佢兜儕你今晡日佢做這个屋，1 meter aja啦，1 meter aja都750千啊。佢5 kali下22，kali下750千，kali下double啦，double鬆展个啦，berarti kan dua kali lipat ya。Kali下該泥樣个啦，該泥裡底啦，該泥還有10 meter。啊，該間屋咧，係講該間屋咧，你儕有鐳都毋怕買到來。買到來，泥放樣啦，mungkin吧放1年atau 2年啦，該吧pasti變四五百條樣。變四五百條，kan這屋你買到吧，毋曉蝕鐳，毋曉講蝕鐳呐，毋曉講rugi，rugi到幾多樣个啦。你泥aja你買到吧，賺鐳，𠊎買一搭泥kan，hanya waktu itu kan正40零條。根本人家講𠊎討75條，𠊎就毋會買，因為𠊎想到𠊎細伙吧恁多。𠊎來，mungkin佢每個自家你共下，自家也分佢搭泥了樣啊，自家無分佢恁多買東西啊。𠊎背後會殺有个。Kalau di Jakarta rata-rata 7 juta。該你像買間泥講8 miliar啊？像買間泥aja講miliar个話，7 juta。像該山口洋aja，間泥aja ada三四條樣啊。Jadi，你泥買到apalagi該屋啊，kawan，𠊎毋係講騙你个，係𠊎毋會騙你。你少做了，你這貨這屋啊真正會強个，真正會強，karena今晡日kebetulan𠊎講出來啊。這貨kan，佢sebenarnya，佢都唐人， Tapi佢曉講唐話，往擺佢爸爸安，佢爸了唐人，jadi佢呢安佢个妹，這安到阿郎个，屋阿郎啊。阿郎，tapi佢毋係這kampung，𠊎這kampung Sebentek、Sohak、Teriak。過該兩隻kampung都穩煞，都𠊎老婆kampung穩煞，佢做个屋啊，佢買300條還有敢啊。係你看佢lokasi了，tetap都強个，tetap都，kalau係講untuk做頭路強啦，untuk pembisnis啊，開店，係講𠊎來看都開bangunan店最強个，因為佢做bangunan店啊，佢都坐到起步頭買semen，像𠊎間起步頭買semen，因為這條路間吂有人開bangunan店啊樣啦。Atau開像个Indomaret atau Alfamart樣啦，啊該都還曉。這因為該儕个人嘛，佢坐到嘛去，係tepatnya都開bangunan店，開買這兜paralon、seng、semen、batako、kerawang、磚那樣个，啊該都曉行。因為叫啥吧，啊該啥吧籃球天下呀。佢係講算到berenang嘛，幾百千人會爛忒啊。啊該兜會都強。Karena𠊎老婆間該本日間問𠊎，佢講該阿郎个屋間愛買，佢講，講過有朋友無，講愛買無？Sertifikat吧，kawan。該sertifikat你買到吧，毋會sayang忒。佢買300條啫，夠便宜啊。該屋係做鬆散嘛，ruko屋啊，係毋係這个semi permanen咯，ruko屋啊，大間个啊。5 meter啊，佢門aja 5 meter，𠊎這門aja yang 4 meter。𠊎這間4 meter，佢个5 meter full啊。你買到吧，你那放佢。Orang sana simpan, meh, orang sana umumnya kerja apa? Kelapa sawit dan karet ya. 啊這儕人金，啊樣啊，佢講佢係講佢个biasa都用个tabo个kan. Ya, karena mereka itu pada dasarnya itu kan bertani. Ya, bertani,像𠊎kan kembali lagi ke bertani. Getah, getah, getah dia. Karet ah, karet. 過了dia，過了溫室kan，這perusahaan-perusahaan dia，叫啥吧，全部吧，搞sawit哦，樣啊。這kan，高薪高薪个kan，搞sawit哦，樣啊。像有鐳都毋怕買到來，untuk買賣sawit啊，啊，該个細空來个還有10 meter。10 meter啊，你untuk賺鐳毋難嘛。像啊，這儕佢兜儕kan買sawit kan2600，2600，有幾多？佢買去Karangan都3300嘛，會好賺啊？會好賺無先？𠊎問你儕先啊，恁樣啊，佢kan 2600、2700、2800、2900、3000、3100、3200、3300。Berarti kan kan 800 ton, 800 ton 1 kilo。Tetapi kalau 一擔，一擔11 ton sih nah. 一擔11 ton，你kan 一擔11 ton atau 10 ton樣。你係無錄到佢1 kilo kan 800 ton。該个lokasi吧，新疆。Cocok itu toko bangunan，係吧？啊，這儕，這儕算哦，𠊎這儕吧，恁多人，盡多人種sawit啊。Tapi𠊎个人生吧，還有3 hektar，該毋係𠊎个，𠊎從民老傳下來啊。Kan分𠊎兜儕3 hektar。該kan karena ya，像這高出人kan，佢有養哦六隻細貨，ya，你愛分得3 hektar，該个得3 hektar，該个得3 hektar恁樣啦。Jadi係个rusun-rusun來siapa pun boleh untuk bangun rumah，還有一粒rusun个masa个做屋都毋怕。𠊎從民老來係新法哇。Jadi𠊎有个，有該種个泥，cuman𠊎吧，毋會泥種sawit樣啦，因為𠊎就想到，ke depannya，ke depannya係講泥種sawit，全部種sawit，𠊎叫人種了恁多个sawit，種了7 hektar都毋會salah。Jadi佢還同𠊎來種sawit，𠊎講毋愛，𠊎tetap種菸。Karena𠊎恁樣想啊，kalau keseluruhannya itu, semuanya itu，撿這个pedoman untuk來意思講哦，全部吧berpatokan untuk種sawit，lalu該菸樹呢多少啊，多少kan。Siapa tahu該下ke depannya該菸啦，也還有價樣个，1 kilo分8000，atau 4、5萬盾樣个。Karena dia kan sawit kan全部merajalela。Tapi kalau係講該个菸sampai 5、6萬盾，mungkin𠊎吧，𠊎3 hektar菸山吧，𠊎該撿轉來割了，樣𠊎毋會分人割了，𠊎該單儕割，atau𠊎喊人割都7、8仙了，樣。這𠊎該分人家割，1 kilo也14000盾。割gratis啊，分佢割啊，分佢儕割啊。𠊎你莫看𠊎樣形哦，kawan。該毋係𠊎來，cuman𠊎聰明老本來，3 hektar啊。𠊎毋係講便宜哎，3 hektar啊，cuman佢兜儕來種sawit，𠊎毋會啦，你愛儕種你愛儕。Jadi各儕各儕有bagian，𠊎講你愛儕種你愛儕个。𠊎個人種嘛，種這兜果果，種果果，過了種這兜榴蓮、petai、jengkol，𠊎都個人種樣形啦。Kemungkinan有一日，自家有modal了呀。Mungkin自家个得養豬、養雞樣，𠊎都個人嘛。Berapa sekilo, berapa sekilo，係咩東西？Berapa sekilo？ Ton bisa untungnya termasuk untung besar。所以話，啊，這兜个人，這兜个人吧，像叫儕收吧，啊，叫儕收2600，什麼係講大本呢？你愛收sawit又當簡單个。你一日吧，又收，毋會講恁多啦，毋會講恁多啦，kawan，你收有6噸，6噸恁呢一趟簡單，載去，像該个buah咧，該个buah用一粒一粒一粒个喊麼个吼？該个kernel啊，kernel啊，一粒一粒一粒个。喊該毋知麼東西，用叫番話好講，該芎个，該个粒个啦，該一粒粒个較貴吧。Kalau佢udah lepas dari該个tandan一粒粒个啦，該較貴吧。該sawit，該儕收3700啊。Tetapi佢這kampung裡收啊，全部啊，merata啊，2000零盾樣。2000零盾，2600。儕有兜鐵粉人來，佢無收2600，佢收2000盾樣。Tapi佢載去Karangan，tetap都3000零樣。Sebenarnya這兜个peluang嘛，還恁好。Karena memang个faktor嘛，memang dari modal樣啦。有趟簡單，ataupun一開一趟車langsir，langsir untuk該pelosok落，但係自家落去撿撿撿抽到來。Kita ini berani beli harga ya standar-standar，像幾多儕，mungkin幾多儕，幾多鐳，幾多儕2600，自家賣2700啊樣啊。Jadi自家先撿langganan，你做生理麼儕kan好做，佢賣分麼儕kan terserah。該種sawit人kan樣形。你麼儕，佢kan無講langganan，karena pupuknya itu, petani itu, dia itu dapat duit menjual sawit itu, dia bisa membeli pupuk. Siapa yang berani membeli harga lebih tinggi, dia jual ke siapa yang kena. Jadi pandai-pandai自家了樣啊。Sebenarnya這peluang恁大，這peluang恁大啊。Cuma自家memang喊到呀，𠊎講𠊎頭先个貨包佢一隻禮拜做，今日做online online。根本𠊎哪會買無？根本𠊎哪會買無？像該kantor desa个係哪儕哪，根本𠊎个，佢kan知了，佢聽該攏講，該攏kan識𠊎，該攏kan識𠊎。𠊎講該把𠊎，叫買分𠊎了叫。Karena𠊎个哪kan該个wisata對面。𠊎哪个該个wisata對面啊，該𠊎買了恁久了，該把sekitar有有6年零7年樣啦。該成多人个愛討，做麼个毋會賣？該無騙你个kawan，佢个kantor desa對面，該了wisata，𠊎這屋背後這間wisata。Wisata Setangak Lestari，你開佢Google啦，Google你開佢。Wisata Setangak Lestari啦，該係，berarti𠊎屋吧，該這，這去个Setangak吧，hanya sekitar 30 meter。30 meter langsung佢个simpang，佢个𠊎哪都佢對面樣。Jadi kemungkinan besar Petlin自家會，自家知道，自家个細貨，會交番婆，會賣東西，呀，佢會跈自家歇，atau自家忒分交資，食了酒樣形，會嘎嘎咧咧樣形啦，𠊎分你搭哪有你个項目了樣形啦。Jadi𠊎吧，你想你厲害，你毋厲害，樣啊。你想你毋厲害，該有搭哪好分你項目，樣啊。哦，kalau你毋會該啥歇，mungkin該bengkel分你啥項目，分你啥做賣哦，樣。𠊎老實吧，樣形。Jadi atau mungkin佢啥會厲害，mungkin佢啥拍糖歇，自家kan毋知juga。Aku suka. Lu bentar lagi mau berangkat kerja dulu. Nama Santo Agung做到有日無夜。做有日無夜，tapi𠊎juga biasa像你樣做天光。像佢講juga，Santo Agung个啦，佢講个聽知係毋係？佢講个聽哦，kawan。講𠊎吧，會做事juga，佢講，你有啥問題个？你用啲咪裝買futsal場咧，佢講啊，裝futsal場無打緊吧？用啲咪買bakso，啲咪perkedel，上下都搣店咧，用个啦，搣店咧，tapi ya，今下namanya，自家還有機會做，自家咪做了哈。Apalagi你過後dukung你，借你5、6M來做頭路啊，5M，上6M个過借佢，借佢做頭路，你買金啊。Lima ruko jadi satu啊，你想个，恁夠狠啊！Berarti个兄弟姊妹吧，毋係愛个人。Jadi，佢兜儕出門咧，出到巴生做事啦，berarti有開hasil啦，厲害佢儕，厲害人啊！佢儕吧厲害人，毋像阿龍親你這貓，你kampung肚裡的，ya mungkin hanya untuk尋來買上半个糯米包糜樣个啦。Kalau自家kan ya，自家kan menyesuaikan自家个tempat樣啦。Ya karena自家這儕ekonomi mungkin吧無麼好，tapi𠊎yakin到這個位𠊎買到个最強个。因為這個jalan provinsi antar negara。Jadi𠊎看佢个pembangunan makin係新來新來新來啦，mungkin吧該2年該3年啦。這兜泥吧你無本事買了。所以恁多人討𠊎泥咧，佢兜儕juga厲害人樣个。𠊎買幾十條，佢敢買70零條。該鐳70零條咧，70零條咧，也係食得啦。你食吧，也係食得。你用啊，也係用得樣。Kalau𠊎放去吧，sampai該5年啦，mungkin該泥啦，無人本事尋這路脣个泥了，這路脣恁貴啊。無擺𠊎買幾十條，該本日个貨買得四kali 20啊，4 kali 20都買50條啊。你想个，4 kali 20都買50條啊。無擺𠊎這20零kali 43，22 kali 43啊，𠊎都買30零條啊。無擺啊，該前10個年前啊。Tapi這下幾多儕買吧？佢五个啦，5 kali 22，50條啊，你想你本事買無？Apalagi个5年，mungkin這个拉拉一下pemekaran，佢一下maju，鋪頭一下maju，Alisat一下teriak，路一下maju，該PT Unsat都恁多了啊。該5年落去吧，這泥吧，無亂入，會嚇死人啊！係講多鐳吧，你像𠊎多鐳啦，𠊎毋會做麼頭路，𠊎先買泥嘛。𠊎多多鐳樣个啦，𠊎先買泥嘛。買來賣，有得買放，啊該都曉出鐳吧。買項目，搞property啊，係無？搞property啦。買項tingkat mini atau rumah sederhana untuk分人家住啊。你一年資本佢，anggap aja，一年5條樣啊。你項有10間吧？10間吧，udah lumayan啊，樣10間咯。Jadi吧，該屋佢又較毋曉減，該鐳吧行人去樣啊。像買賣泥係包賺鐳吧？買賣泥个啦，佢毋會蝕吧？樣可以做得頭路毋會蝕吧？ Lu Ko, jangankan jual kaos, saya pun nggak mau tanah sana. Oh, kan你，karena你kan毋會理beradaptasi人，你毋會理beradaptasi人，你無本事Alisat bersaing个人樣係啦。Kalau𠊎kan Alidit樣係，saya menguasai berbagai pelosok. Banyak yang mengenal diri kita. Kita ini bersahabat dengan mereka. Jadi di sini kita ini dianggap mereka tidak asing lagi, ya, tidak asing lagi di situ. Kalau kita punya modal bisa mendapatkan keuntungan. 自家anggap aja來這賺鐳啊，自家來這尋鐳人啊。所以sebenarnya吧，係講你講个，愛恁脆又較毋會吧啦，愛恁漚又較毋會吧。無買个係無買東西來這吧。你哪買到吧？𠊎bahkan𠊎本事做出兩間這兩間pondok仔啊。還無該之前𠊎salah langkah咧做金啊。係講untuk這賺鐳，係講你用還有幾百條來untuk來putar咧。買東西都曉做啊，買sahang，買sahang來timbun啊。Kemiri、檳榔，呀，這毋會抽風个啦。Sahang、kemiri、檳榔、sawit，這吧恁多个peluang，个peluang吧，kesempatan吧恁大樣个啦。Cuman還無這今晡日吧，𠊎無本，𠊎想抽了啊。𠊎想抽了啦，𠊎个腦屎啊putar了啦，untuk賺鐳啦。無買𠊎啊這做兩三年啊，𠊎都langsung紅了無，紅了無。該至少𠊎賺這兜个鐳啦。還無自家有跳salah，係講，毋會，也自家試啦，毋會講兩班行salah路。自家試也無隻keberhasilan ya udah, biarkan aja樣个啦。𠊎20零歲𠊎都紅了了無啊。20零歲啊，tapi𠊎講係講，mungkin該3年啊啦。該3年，𠊎還有樣形个kesempatan，𠊎个老師班下手，mungkin𠊎翻試試翻試試樣形，該kandar kan毋會貴，該kandar kan hanya 300零條，來翻試試練該六七百條樣啦。Mungkin啊這條做parkir个，穩定吧，untuk自家清掃个啦，𠊎搭泥啦。因為𠊎這兜啊，𠊎看到𠊎這兜人啊，全部種sawit吧。種sawit，佢hanya等，因為佢啊這無ram啊，佢無ram啊。搞自家開一隻ram，這兜人吧，全部過多吧，相信唐人樣，佢過相信唐人樣。𠊎開隻ram，開隻ram untuk分佢兜儕，jadi kapan pun Bila jam kamu ngantarkan barang kamu itu, kita akan timbang, kita akan bayar樣啊。自家tetap𠊎開隻ram樣，𠊎jadi𠊎有泥，untuk分你兜儕，kapan pun，jadi有kasir个裝，ya, dengan harga-harga yang sudah tertera樣啊。佢儕敢買幾多鐳，karena𠊎kan penampung，𠊎kan pengepul。佢儕買2700，𠊎乜賣2800啊樣。Karena saya ini pengepul。都講30 ton、40 ton、50 ton樣啦。𠊎賣unit去吧，3300樣，30 ton以上个，30 ton啊。𠊎有一趟kantor吧，𠊎 udah lumayan。𠊎一趟kantor sebagai penggerak，tetapi selanjutnya𠊎指引个kantor，指引个kantor，一趟kantor aja 𠊎指佢兩條aja，佢共𠊎送sawit啊，送𠊎 atau 條半兩條樣啦，𠊎分佢啊，𠊎無tanggung jawab。Lainnya saya tidak mau tahu，𠊎毋知resiko个生死啊。30 ton sawit aja，佢儕mungkin嘛在目前樣啊。30 ton sawit ada。你𠊎係恁久開用去呢，老死啊。Mungkin ke depannya kan這下kan 2025年、2026年，kalau係講2020年、2027年係講𠊎个orang pun ban超啦。𠊎係分次ajukan个七八百條个，𠊎係ajukan了500零條啊，穩當啊。Jadi佢cair到，𠊎kan ajukan 500零條，jadi cair到吧400零條這樣，穩當啦。Karena𠊎呢做金做法，tapi這下𠊎存毋到了，存毋到了。Jadi𠊎呢pertaruhkan超佢，𠊎个人生𠊎呢做sertifikat。𠊎空泥全部kan有sertifikat了。Jadi𠊎呢timpa咯，借1 M來啊。𠊎借1 M，𠊎買趟kantor來。Jadi sisanya dah，𠊎放大gudang啊，放大gudang untuk收sawit、收蕉啊，收蕉了，收sawit，你養過你做bengkel啊？收sawit、收蕉，收檳榔，檳榔啊，你都係買6000噸啊，tapi賣去坤甸嘛，18000噸啊，2萬零噸上下。買3000啊，賣18000啊，無賺咩？好賺kan？Karena這儕人呢，佢檳榔佢untuk買樣形啊。你這kantor个全部在sawit啊。𠊎係有隻，𠊎係有隻otak-otak pebisnis啊。Kadang𠊎一下落嚟啦，𠊎一下落嚟之後啦，𠊎做做做無家，做無家，做做下，𠊎都做gerobak，做gerobak咧，𠊎langsung做買賣，做買賣車。𠊎看你啦啦哩，無買有人買賣車啦，𠊎坤甸買啊。坤甸、Ngabang、Sosok、Entikong、Kalteng个兼truk車。該perusahaan个truk車，你知幾多啊？該perusahaan个truk車，cuman該之前𠊎个朋友公司，𠊎个兵公司啊。該truk車吧，正40零條啊，賣出120條啊，賣出120條，40零條的。該个proses untuk該个pemindahan 20零條。Proses untuk意思講到一個laporan， bahwasanya mutasi這个無家，過了dilampirkan該个STNK全部吧25條啊。你買40零條，tapi賣出，你出个本錢20零條，賣出120條樣啊。𠊎个兵本往擺，往擺𠊎在新年度過啊。往擺啊，該kawan𠊎新年度過，在賭輸錢啊。賭了無轉啊。𠊎山口洋轉轉到半路，該無个變兩輪困到啊。往擺𠊎新年度，𠊎無買轉屋下往擺。Sebenarnya係講𠊎毋會賭往擺的，𠊎有个毋會屙手啊。𠊎吧，𠊎做做𠊎都有幾趟無个人哦。𠊎20零歲有幾趟無个人哦。𠊎20零歲放了屋啊。Memang了屋吧恁久來做，tetapi𠊎電腦个風下的，電腦个angin下的。該之時候个鐳啊，有个lumayan𠊎賺來鐳啦。自家曉買奶，曉買奶，曉自家untuk鋪頭翻開bengkel啦。該鋪頭bengkel來買，還係少鐳啊，快乜少鐳啊。 𠊎知係該你，該麼个意思？𠊎知係該你乜這隻都 都無麼食个，𠊎都無麼食這个杯，食酒个。𠊎388七啦，隻春哦。𠊎甲你沙里講，毋講無兩下的，都飛走8萬盾哦，都飛走8萬盾哦。像𠊎去鋪頭biasa一下，也坐這兩個朋友家的。係𠊎有鐳用了四五百千台的，biasa𠊎請個朋友家吧，百過千、三百千、七八萬盾樣的。𠊎bagi𠊎吧，毋會heran樣。Bagi𠊎毋會heran。因為到了，𠊎毋會講便宜个玩。你啥mungkin吧？你啥mungkin ada？Mungkin kalian itu menganggap diri saya ini. Kalian itu berpikir diri saya ini. Ya, itu karena hak kalian untuk memikirkan diri saya. 𠊎biasa去鋪頭的，𠊎有鐳到四五百千樣的，兩三百千，𠊎biasa請個朋友食。𠊎biasa的，該bagi𠊎都恁閒个生事，𠊎毋會講𠊎都恁好樣啊。因為𠊎耍了油吧，耍了油，了油。無禮貌个人哦。所以𠊎這下做生意，看𠊎做生意講吧，untuk做咧，untuk買妹，買一半kilo米，包妹人樣个。Karena hidup kita ini hanya sementara, sekadar untuk mencari makan. Kita tidak perlu harus menyombongkan diri kita. Kalaupun ada yang kita dapat rezeki hari ini, mereka itu meminta 20.000 ataupun 30.000. Kalau kita mampu sanggup untuk memberi dia 50.000, kasih aja. Kasih aja. Itu merupakan suatu berkah bagi saya. 你說，麼个media裡底網友講sosial上寫的，𠊎按了kilometer分佢搞啊。Kilometer的，這个kWh的kilometer。你看𠊎buka lihat aja，佢搞𠊎kilometer。該山肚aja，𠊎按分人啊。還無該只是有的kita sa menilai diri kita ini. Memandang diri kita itu, tetapi dia tidak tahu siapa diri saya. Saya juga tidak harus mengungkapkan tentang identitas saya sesungguhnya, sebagaimana kalau waktu diri saya ada. Kalau waktu saya ada, saya tidak pernah menyombongkan diri. Mereka itu semua adalah saudara saya, keluarga saya. Mereka yang mempunyai keluhan datang ke sini, sepantasnya untuk kita bantu, ya kita bantu sesama umat manusia. 𠊎燙兩條豬啊，一年啊，𠊎一下燙燙兩條豬分佢儕食啊。𠊎bengkel裡水南下啊。所以，到你今晡日翻開轉去啊，𠊎用2萬盾modal aja，𠊎本事開了bengkel。Karena𠊎只有𠊎yakin啊。𠊎yakin, saya meyakini pada diri saya sendiri dan saya percaya pada Sang Maha Kuasa. Karena suatu saat ada hari baik untuk diri saya, karena diri saya ini bukan hanya sekedar untuk berpangku tangan. Saya ini bukan hanya sekedar untuk berpangku tangan, saya ini mempunyai talenta. Saya ini mempunyai pengalaman kerja, yang ini ada. Jadi, 𠊎識聽kan上頭房聽个太早，做幾隻月，做三隻零月，做三隻零月出啊，三隻零月出。你啥地都這，𠊎知道吧？佢自家無啊咧，自家無。Vivian Tibong juga識分𠊎一個nasihat ya。Vivian Dibong ya.佢講urusan keluarga itu jangan kita ceritakan di sosmed ya. Ya, sama juga mempermalukan keluarga kita. Vivian Dibong ada juga識講个聽ya. Karena, tetapi ya, karena該之時𠊎就恁激心ya. Saat itu𠊎就自家知道，自家ya, waktu kita itu merasa kita ini, waktu kita ini ada, kita ini tidak pernah untuk memperhitungkan, bahkan armada aja, sebuah armada aja kita berani memberi mereka. Setelah kita ini terpuruk, jatuhnya terpuruk diri kita, kita ini tidak pernah dianggap siapa-siapa. Yang ada. 該之時𠊎 memang識罵出來kan. Ya. Bahkan saya pulang ke sini, 𠊎做到鐳吧，3隻零日正做10條，正10條。Tapi無可能ya, siapapun dia kan, sebenarnya kalau人家曉做頭路人，工作愛長久，事務愛團結恁樣。Tapi𠊎吧，算到吧，lebih dari 20 juta恁樣啊，𠊎寄10條，3隻零日啊，3隻零日啊，𠊎硬硬算，算佢最便宜便宜工錢呢，啊，你啲，misalkan，啦啦你啲做1 meter 8萬盾，𠊎運做6萬盾恁樣啦，berarti kan udah恁大工錢哦，𠊎做幾隻日啊。Ya, nggak apalah ya, kawan ya. Ya, mungkin ini bagian dari suatu cobaan, cobaan perjalanan hidup kita, mungkin ada. Jadi, 𠊎想到該之時有的。Saya pernah juga melakukan suatu kebaikan. Pernah juga untuk menolong sesama umat. Pernah juga merasakan apa yang mereka rasakan. Karena saya merasa diri saya ada. Bahkan di dalam media ini belum ada kata-kata itu, bak mi loncat aja Tuhan mang jiwa. Ini kawan. Lopai itu aja Tuhan mang jiwa untuk dia ke sosial sang saya. Jadi saya menggunakan, kalau waktu diri saya ada, saya merasa saya mampu, saya lakukan pakai uang pribadi saya. Jadi itu 該之時𠊎跌難个ada. Itu memang luar biasa. 7-8年了。Dari用𠊎个第三粒妹啦，第三粒妹，吂用啊第三粒妹哦。𠊎个隻第二倈，第二倈了，在讀2號、讀3號，該之時个terpuruk个啦。Sampai𠊎下去山口洋跈擺仔擔兜啊，該日吧𠊎山肚裡苦幾年，頂幾年哦。生啊，自家anggap dia自家毋會menjelekkan siapapun lah ho. Mungkin anggap kita ini tidak ada jodoh. Bukan hanya bercinta, menikahi istri kita itu merupakan jodoh. Kadangkala adik-beradik itu kalau tidak ada jodoh, kita bisa memikirkan mereka. Ada sebagian itu, dia tidak akan pernah, tidak akan pernah menghiraukan diri anda. 所以生啊，也愛啦，也愛曉養人啊，也愛曉養人啊，養佢六姊妹啦，緊曉養佢个心啊，樣形啊。緊曉養佢个心，呀，自家吧，seolah-olah tu, ya, 自家 jangan juga kita menyalahkan siapapun. Mungkin di saat ini, kehidupan kita yang lampau dulu, mungkin kita ini pernah bersalah dengan mereka, sehingga kita ini, ya, dipandang sebelah mata ataupun menjadi orang-orang yang terhina. Biarkanlah kita ini, anggapnya kita menebus sebuah dosa yang mana. 𠊎毋會記得。𠊎愁人300千、400千啊，itu merupakan一個utang。Tapi，該人愁𠊎20條、30條啦，佢juga無講到樣。Ketika佢自家苦到一時候啦，mereka itu tidak, seolah-olah mereka itu tidak pernah melihat apa-apa. Mereka itu tidak tahu untuk saat ini apa yang terjadi. Tetapi waktu kalau kita ada, mereka itu, ada sebagian itu, dia mengatakan, "哥，你有tolong𠊎無？你有，你無家有無用袋無？"有，有，𠊎講。這套無家先个賣40零條，賣40零條。剛剛問到你分你20條先無？好，你無加45條。還有人用麼个？用鐵皮，20 mili个、30 mili个，剪刀你用無？拿出去，𠊎剪刀還剪刀。今日幫朋友間開兩間bengkel。拿出去。Tetapi自家个知識係話，哥你曉上來𢯭手𠊎無？曉上來𢯭手𠊎無？𠊎把分人家，𠊎个人公司，分人家khianati。分人家khianati。今晡日吧，𠊎走毋出，𠊎愁人多鐳，生事做毋出，分人家追。自家dengan berpikirnya, kamu ini adalah ikatan dari sebuah persaudaraan saya. Kamu itu adalah keluarga dilahirkan dari rahim yang sama, yang ini ada kawan. Saat itu saya akan memperjuangkan saat diri kamu itu susah, saya harus mampu membantu diri Anda karena saya ini sayang. Sayang dengan mereka. Jadi, tetapi apa yang kita dapatkan? Apa yang perlu kita ceritakan? 自家吧，自家做事aja，kadang-kala摎仇人有債樣。Padahal yang memperjuangkan, membebaskan三隻人啦，membebaskan sebuah tekanan itu. Siapa yang memperjuangkan dari siang sampai malam, dari malam sampai pagi, agar kamu itu kelak ke depannya jangan lagi hal-hal yang sudah terjadi jangan lagi terulang kedua kali. Jadi, jadikanlah sebuah pedoman pengalaman untuk kamu hidup. Jadikanlah pelajaran untuk diri kamu sendiri. Tapi自家吧，知道，自家yang kita kerjakan itu dari siang sampai malam. Kadang dari malam bekerja sampai pagi. Siapa sih diri saya ini? Saya ini siapa? Sebenarnya, sesungguhnya itu di mana saudara saya? Di mana yang disebut dengan adik-beradik? Di mana yang dikatakan bahwasanya itu tali persaudaraan? Di mana katanya yang paling dekat? Di mana yang disebut dengan dikeluarkan dari rahim yang sama？𠊎笑該句笑啦。𠊎笑話，mungkin話，恁多人話，佢毋係𠊎posisi裡底。𠊎領到四條，四條過了，佢轉四條，四條過了，還有佢轉去三條半，最尾得到兩條半。Kalau begitu, kalau begitu, segala sesuatu, segala sesuatu, apa yang saya perjuangkan, apa yang saya pikirkan, ternyata saya salah meletakkan diri saya. Saya ini terlalu sayang, terlalu sayang dengan seseorang, terlalu memikirkan di antara kamu, saya, keluarga, adik-beradik dilahirkan dari rahim yang sama. Ketika kita ini, mereka ini, waktu kita ini, mereka ini kalau kita pikir, ya, 自家笑恁講kawan。自家生啊，自家話，叫啥都自家講壞人恁樣啦。Tapi segala sesuatu, ya, mungkin bukan diri saya ini untuk menjatuhkan ataupun menjelekkan siapapun. Namanya perjalanan hidup ini, mungkin kadangkala segala sesuatu merupakan kodrat, dikodratkan daripada Tuhan. Tuhan itulah yang menguji kita dalam suatu ringkasan perjalanan hidup ini yang dengan juga besongkon yang saya tidak pernah menganggap siapa saudara saya, di mana keluarga saya, saya tidak tahu di mana. Di seluruh dunia ini adalah tetangga saya juga keluarga saya. Madura juga keluarga saya. Melayu juga keluarga saya. Karena saya berpikir, ketika napas-napas terakhir saya, saya tidak perlu membutuhkan semua itu. Siapa yang dikatakan ada ikatan, ada ikatan di dalam hubungan darah itu, mungkin mereka itu adalah yang paling lambat untuk memandikan diri saya. Langkah mereka itu adalah yang paling menyusul, paling belakang. Di sinilah kehidupan saya. Di sini juga saya mengakhiri kehidupan saya. Mereka itu adalah keluarga saya. Saya mengakhiri kehidupan saya di sini. Mereka adalah keluarga saya yang paling pertama mengunjungi diri saya saat diri saya itu jatuh di dalam suatu kesusahan, keterpurukan, kesengsaraan, dan juga sebuah penderitaan yang pernah saya lalui. Mungkin嘛，𠊎佮別人借一兩百千嘛，𠊎對面借的，𠊎對面嘛tidak pernah mengatakan ini itu ataupun itu ini yang mana. Jadi𠊎試到今晡日啦，到今晡日吧。到今晡日，saya juga tidak pernah menyalahkan siapapun. Saya tidak pernah menyalahkan siapapun. Ya, karena mungkin dari sebuah takdir, ya. Takdir. Ya. Sebuah takdir. Tuhan yang mempunyai sebuah kuasa. Jadi, dari umur 9 tahun itu, berjalan dari rumah ke rumah mencari hidup, mencari hidup, mencari pengalaman, menggali ilmu. Sampai umur 14 tahun, saya sudah pergi ketapang. Saya tidak mengerti, tidak mengerti tentang sebuah cinta ataupun kasih sayang, di mana letaknya cinta, kasih sayang. Saya tidak pernah merasakan hal seperti itu. Karena diri saya ini mungkin di kehidupan yang lampau, kehidupan yang lalu, anggap saja kita ini pernah utang budi dengan mereka. Kita pernah berbuat suatu dosa pada mereka, sehingga untuk saat ini kita untuk menebus segala-galanya begitu. Jadi kita udah cukup juga, cukup juga untuk semua itu, cukup juga untuk semua itu. Jadi untuk di saat sebelumnya dan juga untuk saat ini, hati saya sudah mati. Hati saya sudah mati. Saya tidak mengenal siapa mereka. Bahkan siapa dirinya. Karena sudah pudar, sudah pudar di dalam ingatan saya. Apapun yang engkau katakan, apapun yang engkau ucapkan, semua itu tidak ada lagi manfaat dan artinya untuk diri saya, karena di saat ini, di saat saya terpuruk sampai di saat ini, saya sudah cukup juga menjalani semua ini, dan juga sudah pernah saya mengkaji, meminta, memohon, tetapi tidak ada belas kasih dari siapapun. Jadi, anggap saja apa bedanya kalau kita ini merasa diri kita itu hidup kita ini sebatang kara. Sebatang kara untuk menjalani sebuah perjalanan hidup, anggap saja kita ini seperti anak yatim. Anggap saja seperti orang-orang yang tidak mempunyai ayah. Anggap saja kita ini orang-orang yang tidak mempunyai ibu. Jadi, anggap saja kita ini yang dibesarkan dari panti asuhan, begitu aja. Bukan kita ini tidak mengenal jasa, mengenal jasa ataupun budi. Karena yang saya rasakan, tidak pernah engkau mengalami. Kamu tidak pernah mengalami kehidupan seperti diri saya ini. Ya, karena mungkin untuk di saat kehidupan yang di saat ini, kita ini mengikis sebuah perjalanan karma buruk yang pahit itu. Seringkali kadangkala kita ini berpikir, apakah diri saya ini tidak, apakah diri saya ini tidak harus mendapatkan dan juga tidak mempunyai hati seperti mereka ingin mendapatkan sebuah kasih sayang ataupun dipandang jauh lebih baik lagi? Apakah karena diri saya itu nakal? Apakah karena saya sehingga saya ini ndak habis berpikir? Tidak pernah diri saya itu habis berpikir, siapa sih diri saya ini? Di antara mereka, kita berpikir kadangkala ini sangat lucu. Ya, 𠊎老實講應當kawan. Karena hidup saya ini dulu hancur-hancuran. Hidup saya itu hancur-hancuran. Saya ini hidup di jalanan dari umur 9 tahun sampai saat ini saya juga minum ya. Mungkin Sang Buddha itu, Sang Buddha itu, Sang Buddha itu, apa yang terlahir untuk diri kamu hari ini adalah menanggung kehidupan kamu yang lampau itu. Jadi, segala sesuatu perbuatan sebab dan juga akibatnya. Jadi, inilah akibatnya untuk diri saya. Jadi, kita ini berdiri. Berdiri, berjalan, belajar jalan, belajar merangkak, belajar berdiri, berjalan, merangkak, sehingga berlari. Berlari, berlari itu, kita ini berdiri di atas, di atas, di atas kaki kita sendiri. Saat itu, saya berpikir, saat itu saya berpikir, di mana-mana saya mempunyai saudara. Di mana-mana pun adalah saudara saya. Ternyata saya itu salah, salah berpikir. Sesungguhnya bukan begitu pengertiannya. Sesungguhnya bukan begitu. Saat itu saya berpikir, kalian itu adalah semuanya adalah keluarga saya. Kalian itu adalah saudara saya. Kalian itu adalah orang-orang yang harus saya kasihi. Kalian adalah orang-orang yang perlu saya cintai. Kalian adalah orang-orang yang dibesarkan di dalam suka maupun duka, dibesarkan bersama. Saya pikir itu adalah sahabat sejati. Selain dari keluarga, itu adalah sahabat yang sejati. Ternyata saya salah. Ternyata untuk sekarang, saya salah berpikir. Dari kebodohan saya itu, itulah merupakan suatu catatan dan juga pengalaman saya. Rupanya bukan seperti itu. Bukan seperti itu. Saya ini terlalu bodoh untuk semua itu. 講也會，係講你無淚，分人看衰。啊哈，啊哈哈。自家係愛分明，係講你有淚，有人講也會，係講你無淚，分人看衰。Ya, kita bersyukur aja lah. Ada saat itu saya memang sangat terpuruk, terbelit dari sebuah kesusahan, tidak mampu untuk meloncat dari suatu kesusahan maupun keterpurukan gitu. Kadang itulah kita berpikir, "Siapa sih diri saya?" Ada sebagian dia berpikir, ya, kalau kita ini ada, saya berpikir sangat banyak keluarga saya. Kalau saya hidup di atas gunung, di atas gunung Himalaya, jadi kawan-kawan saya ataupun keluarga saya, mungkin mereka itu selalu rajin datang. Karena dia tahu begitu royalnya kita, kita selalu menganggap mereka itu saudara. Siapa pun dia datang, kita akan selalu senantiasa membukakan pintu hati kita untuk mereka menghargai. Bahkan kesusahan apa pun yang mereka ceritakan pada diri kita, kita ini selalu ringan tangan untuk membantu mereka. Jadi, ada ketika saat itu, kita ini mempunyai suatu masalah di dalam hidup kita. Saat itu saya menyadari diri saya bukanlah siapa-siapa. Saya ini untuk menanggung suatu, menebus suatu dosa dan juga beban derita. Ini beban derita ini memang harus saya tanggung. Saya memang untuk menebuskan dosa saya untuk mereka. Jadi, saya berpikir, saya sudah akhiri semua itu. Ya, dikarenakan hidup saya itu, ya, kita memang harus menjalani sebuah cobaan dan juga melalui sebuah penderitaan. Saat itu kita akan mengerti sebagaimana tentang arti kehidupan gitu. Jadi𠊎吧，緊久緊久吧，𠊎心想嘛，𠊎緊分明了的。Jadi kalau係講𠊎，saya ini, ya, sepersen pun tidak ada di dalam kantong saya. 100 rupiah pun tidak ada di saku saya. Kita ini jangankan teman, saudara, keluarga aja tidak akan pernah mengenal diri Anda. Di sinilah di sinilah saya mengenal tentang sebuah arti kehidupan. Mengenal tentang sebuah arti kehidupan. Kalau diri kita sebijak apapun yang kamu katakan, kalau diri kamu masih miskin, apa yang kamu katakan semua itu hanya omong kosong. Semua itu hanya omong kosong. Dan juga kamu itu akan dipandang sebelah mata. Tidak ada yang akan pernah menganggap kamu itu adalah sebagai saudara. Tidak ada yang pernah untuk mengatakan bahwasanya kamu adalah teman dan juga sahabat saya. Karena kamu miskin. Dikarenakan kamu miskin. Kamu miskin, makanya dipandang sebelah mata. Dipandang sebelah mata. Coba kamu ada. Kamu diam di puncak Himalaya. Mereka semua itu mengatakan, kamu itu, si orang itu, dia adalah keluarga saya. Dia itu adalah sahabat saya. Dia itu adalah teman saya. Dia itu adalah orang yang paling baik di dunia. Kenapa? Karena mereka mencari kita, kita ini langsung kasih dia uang. Kita kasih dia uang, dia mengakui kita, "Oh, saudara, oh, kamu saudara saya." Iya. Ya, ini, ya, karena kamu saudara saya, karena saya ada, saya mempunyai sebuah welas asih yang besar untuk mengasihani diri Anda, karena saya tahu tujuan Anda itu mencari saya. Kamu mempunyai niat, niat kamu itu suruh saya membantu diri kamu gitu. Jadi, udahlah, saya kasih kamu 300 ribu ya. Ya, mungkin tiap bulan kamu akan mencari saya. Bahkan tiap hari. Coba kamu miskin. Coba andai saja kamu miskin. Siapa yang mampu mencari kamu? Siapa yang mau melihat kamu? Dia bilang itu orang bodoh. Orang bodoh. Orang bodoh itu, kita ini, Pak, ndak usah bergaul dengan orang-orang bodoh. Karena mereka ini orang yang tidak mempunyai pendidikan. Di saat itu kalau kita miskin. Kalau kita ada banyak uang, punya mobil, punya Fortuner, punya Pajero, ataupun punya Innova, kamu bawa dia jalan-jalan, tahun depan lagi ya kita jalan-jalan, dia bilang gitu. Tahun lagi kita jalan-jalan lagi ya, dia bilang gitu kan. Eh, saudaraku, ajarkanlah saya ini bawa mobil, supaya ini saya bisa. Coba kamu itu sepeda pun ndak ada. Siapa yang bisa menganggap kamu itu sebagai saudara? Kamu itu, dia bilang kamu itu orang-orang yang paling tidak berguna. Orang-orang malas. Kamu ini orang-orang malas. Orang-orang yang hanya taunya makan tidur, dia bilang gitu. 著，kawan，𠊎講你去呗。𠊎想𠊎先救上啊。Tapi𠊎毋會救佢哦。𠊎毋會救佢，因為𠊎吧，𠊎受到，𠊎受了這個無傳教。𠊎受到這個蓮花教。𠊎受了千萬條經書教啊。Aku，哎，沒。Enggak，在喊硬毛。你咪識啊，路未必夠。𠊎有同你講，都毋會咯。𠊎有同你講，都毋會。你問𠊎恁久啊，想。𠊎先救啊，上𠊎先救啦。Jadi 𠊎想已經，𠊎想已經到今晡日啦。Sebenarnya該晡日啊，𠊎有個，𠊎先煩了啊，𠊎先煩啊。𠊎先煩該晡日。Jadi該福建佢，𠊎問佢曉，曉得想愛做無？Jadi，佢講曉佢哦，佢講曉kan。Jadi佢講佢曉噴漆，佢有分隻，𠊎都兩個一副門啊，兩個一副門，兩個一副門來个。該門kan DP頭版，DP頭版kan。過了該車kan最terakhir个撿分佢，𠊎撿分佢个。該最terakhir个鐳吧，𠊎撿兩條，𠊎拿分佢。Jadi全部kan三條半。Ya untuk menolong，還無menolong。啥，自家毋知乜幾擺衰運到了。你乜自己去本來做啊。Jadi，啥人無衰了啊？毋知人衰也無東西啊。Apakah自家terlalu baik pada seseorang？Apakah自家terlalu bodoh？Apakah kita ini ada hutang dengan mereka？樣个啦。𠊎真奇怪，該係个朋友，這朋友，佢好佢講，𠊎袂成就你，jadi你有tolong𠊎無？𠊎sebenarnya嘛，其實𠊎用四五條个，四五條先。Tapi這个錄到上，真上人个東西係真難講啊。Jadi，𠊎都講該車主聽，𠊎講，Bang, ini mobil ini tinggal ngecat lagi, tinggal ngecat lagi. Jadi abang ini boleh ndak untuk saya beli bahan dan juga kasih yang tukang cat ini，𠊎講。你𠊎領到副門嘛，𠊎領到副門啊，佢拿條半，該兩條乜撿得到，該兩條乜撿，jadi三條半。Jadi自家錄到佢講起真个苦衷啊，該細伙愛讀書，毋知麼東西，𠊎有上日做佢講。這擺做日車，𠊎乜轉了佢講。𠊎講，kalau係講曉，自家時時啊，翻來意思，ya, mudah-mudahan yang kita rintis ini mungkin suatu saat ini, suatu saat akan bisa berkembang dan juga kita ini bisa saling berbagi, mencari makan sama-sama untuk mewujudkan sesuatu一個impian。講，係話講，好話講，毋係可以講，𠊎敢做，𠊎敢做。你，𠊎有个歷史哦，分你有啥看，𠊎毋係講騙你哦。嘛，你去本來人个事啊。𠊎定你通車啊，頭先定了七條啊，七條，你看運煞拖轉个車，包括七條，七條鐳，用了四條三，七條鐳用了四條三，berarti四條三，四條三還有兩條七都分人家用忒，拖轉來，又翻包隔離。Tetapi𠊎知道segala halangan, cobaan, rintangan ini mungkin ada hal-hal yang baik, ada hal yang baik yang belum pernah kita ketahui di balik sebuah rencana Tuhan. Kamu kasih orang gaji mau. Let me kasih kecil咯，kawan。噴酒佢講，噴酒啊，噴酒啊，五條半啊。你个用个鐳啊，用个鐳啊，三條、四條曉無？𠊎叫三條半分佢啊。𠊎毋係講騙你个，tapi𠊎吧，udah biasa了。該樣个細鐳你樣騙𠊎啦。該𠊎鐳一隻分人家騙來講百條啊！𠊎毋係講騙你，𠊎个鐳分人家騙無半無半个啦，講百條了。Tapi到今分人家笑，𠊎又个毋會笑忒个。Ya，佢都係無辦，佢曉會仰做，tapi𠊎又个還曉做下去咧車。還曉做下去，𠊎又个吧，還曉做事了。Cuman𠊎還，佢吧毋曉到𠊎，佢曉佢自家單隻。Kadangkala orang itu berpikir， 拍照。 𠊎仰个過去行个，該時阿老買比較。頭先買做400零千，該車主買一大个老酒，一大包酒分佢食啊，𠊎兩儕食。𠊎算佢300千。Jadi𠊎食个，𠊎該當時食个今日愛百過千了，買菸，買該買這。Jadi這300千，𠊎所做𠊎乃分一阿伙5萬盾。Jadi這5萬盾𠊎做所費，這5萬盾𠊎做所費。這200千，𠊎都拿分𠊎老婆，𠊎老婆講愛用鐳了，𠊎細伙愛用鐳了，樣啊。Jadi，這5萬盾呢，𠊎分𠊎朋友个，𠊎朋友个恁衰過了有个。Tapi𠊎毋識看到个人，𠊎毋知佢哪儕，佢𠊎討3萬盾，佢問有5000盾無，龍哥講有5000盾分𠊎無？𠊎講，愛到買，叫𠊎食彩票。該本日佢共𠊎討，討毋知幾多鐳，𠊎把基本佢看𠊎个dana，dana鐳个，賰到1800盾啊，賰1800，𠊎寄出分佢。佢講，這个akun dana分𠊎，𠊎講毋會啦，該1800盾毋會還，別人有keluhan，你講𠊎聽。Jadi佢selalu messenger𠊎。男子人，倈子人啊，倈子人啊。你到時佢𠊎討3萬盾，佢講龍哥，佢講恁苦，佢講，𠊎無鐳好買菸，佢講，買東西𠊎都無了，佢講。佢話輸slot輸恁凶。Tapi𠊎講佢聽，𠊎把賭夠真，賭夠夜，賭夠貴。今晡日嘛食酒，𠊎講，𠊎把恁樣形啊。佢講，佢點係講佢賭slot輸到盡凶樣呢？𠊎把試著恁樣般吼。𠊎把想愛喊佢毋好搞這東西了，毋好搞這東西，這東西吧，毋曉賺鐳。像今晡日𠊎做到400千，𠊎食酒食百過千嘛，該時𠊎食忒吧。𠊎食忒又好看嘛。𠊎食忒又merasakan，kalau𠊎食忒百過千酒，atau買菸買幾包，𠊎食又merasakan。Tetapi該把人對該cyber，人對該cyber對贏無相樣个。Manusia itu, kita ini manusia. Sedangkan di situ, mereka itu menggunakan komputer. Mereka menggunakan komputer itu. Mereka itu sudah setting kekalahan dan juga kemenangan untuk diri kamu. Untuk apa kamu terjun ke situ? Itu bah sudah bekas sampah saya, tai-tai saya semua itu. Jadi叫𠊎愛買菸，也係講𠊎分佢5萬盾。𠊎無騙你，kawan，𠊎分佢5萬盾。𠊎juga毋會講僥人，𠊎juga毋會騙人。Ya, mungkin mudah-mudahan meskipun ini 5萬盾，ya， 5萬盾memang買毋到麼東西。5萬盾juga毋曉變麼。Tetapi setidaknya 𠊎分你5萬盾，untuk你曉買一嘟aqua水來，曉若个頭量，若个喉嗹頭啊，燥臭，曉分你食生杯水樣。Tapi你愛聽下該尾，kawan。𠊎把賭腳賭面臭人，賭舌臭人，買muka賭背臭走人啊。買muka對賭背臭走人啊，你把無賭腳了樣。今晡日吧，𠊎才merintis dari nol吧，你來賭腳。該腳吧無奈賭了。該腳了無奈賭了。𠊎曉分你，asal每隻禮拜你愛討了，𠊎都曉分你5萬盾啊。Tapi你愛doakan𠊎，你愛doakan𠊎，kalau一隻禮拜𠊎曉就做三四百千、四五百千，一日三四百千、四五百千樣了。Karena頭先kan𠊎講mudah-mudahan nanti kita ada rezeki, saya akan bisa berbagi untuk diri anda kan. Ya, mudah-mudahan nanti ada rezeki kan. Ya,你講amin kan, amin ben,無下kan 6點langsung落堂，正𠊎做400零千。Ya,所以講分你5萬盾juga毋會salah，樣樣啦。Jadi, kita hidup ini, jangan merasa diri kita itu hebat, lalu membanggakan bahwasanya kita ini mempunyai talenta, mempunyai pengalaman kerja, tetapi segala sesuatu itu mungkin berkat dari doa orang lain aja. Jadi bang, 𠊎話，𠊎kawan過，你像𠊎你坐个話，𠊎 kawan過，兩無事，食酒食天光，麼儕罵𠊎，麼儕管𠊎，無人罵𠊎，無人管𠊎啊。麼儕會樣个？𠊎就連鐳个車都就無意思啊。Untuk apa semua itu? Karena𠊎知吧，𠊎知吧，你今晡日吧，你今晡日，到你今晡日樣樣啦。Banyak hal-hal yang telah saya hadapi, banyak juga yang saya sudah temui di dalam dunia ini. 這一隻dunia fana啦，這dunia fana裡底。𠊎知道啊，𠊎知道hal-hal yang kekal abadi樣个。Tapi 𠊎吧，𠊎本事帶轉apa yang saya miliki樣啊。𠊎 miliki itu apa? Dari sebuah perbuatan, amal, budi pekerti, baik yang kita tanam, itulah yang kita tuai樣啊。Jadi mungkin mah untuk di saat ini saya menderita di dunia tidak jadi masalah. Karena sebuah ujian, sebuah batu loncatan meloncat ke surga sana, menjadi orang-orang yang telah menebus sebuah dosanya di hari ini yang啥先生死吧，kawan？啥先生死吧？自家生到這下了，這下了，自家生到了。佢有一個，佢有一個喊到了kehidupan yang lampau樣。Jadi，啥自家吧，cenderung mereka itu selalu untuk menghakimi seseorang. Dan juga mereka itu menjelekkan seseorang dan juga mengejar seseorang, menindas seseorang. Itu sebetulnya tidak perlu kamu itu mencari kebenaran di situ. Tetapi segala sesuatu itu ada terkaitnya, terkaitnya di kehidupan yang lampau. Kamu jangan merasa orang itu tidak adil terhadap diri kamu. Orang itu terlalu buruk untuk diri kamu. Namun sebagaimana manusia itu hidup, mati, terlahir kembali, hidup, mati, terlahir kembali. Yang mati itu lebih sedikit, yang lahir itu lebih banyak. Jadi di sini, yang kamu dilahirkan untuk yang hadir di dalam dunia ini, kamu itu untuk mengikis sebuah karma perjalanan hidup kamu dan juga untuk menebus sebuah dosa, memperbaiki jalan hidup kamu untuk yang sekarang ini, ya, kawan. Sensi kan? 𠊎毋會佮你講，你都用起來，無。你sebenarnya咧，你毋係買杯，這把發狂人講个話，發狂人講个話，你anggap𠊎發狂人aja。因為𠊎把memang細呢，有兜人kan識𠊎發狂龍ya，有人識𠊎電子龍，有兜人，差多人識𠊎狂龍啦吼。Karena sebenarnya𠊎把個人本佢就識狂个，做麼个呢？Karena𠊎本佢識狂話，因為𠊎恁樣講狂話kan。這樣个狂話吧，sebenarnya吧，佢把毋知這世界裡面生到。Jadi，𠊎知道吧，apa yang saya katakan mereka tidak pahami. Mereka tidak tahu siapa yang menciptakan langit dan bumi ini. Mereka tidak tahu siapa yang pernah hadir di dalam kehidupan kamu pada sebelumnya. Siapa yang Esa, siapa Sang Pencipta. Jadi, mereka itu menganggap dirinya itu mempunyai pemikiran dan juga pendapat. Dia memvonis ataupun memikirkan seseorang itu, dia mempunyai hak sendiri ya. 佢隻hak dah。佢想愛發狂人，也佢个hak。Tetapi吧，啥有兜人講个話吧，佢吧tidak percaya，樣tidak percaya。佢毋相信。因為哦，有兜人講真實个話吧，佢面對佢个會搞笑樣形啦。像𠊎biasa像你坐樣啦，𠊎常𠊎坐天光，𠊎無lift𠊎juga坐天光，tapi𠊎毋會講話。𠊎老婆問𠊎做麼个你會坐，因為𠊎吧，因為𠊎啦，恁多啦，恁多𠊎想个，恁多𠊎想个。𠊎心裡還有想𠊎个番婆細伙。𠊎毋係還有想𠊎个番婆細伙。𠊎毋係想𠊎个kehidupan untuk燒到𠊎做麼个吧。Tetapi吧，𠊎愛尋𠊎个原因，做麼个𠊎阿會來樣形啊，𠊎阿會來。Saya ini pada sebelumnya itu, saya ini dari mana asal usul saya? Saya ini dari 位台人來个。𠊎都，該个kehidupan yang lampau樣啊，kehidupan yang lampau itu pada dasarnya dulu saya ini siapa? Dulunya dah，𠊎盡能尋，𠊎盡能尋dah。Tapi𠊎有尋到一個dah。Dulunya itu。𠊎把恁壞人啊。Dulunya itu saya adalah sosok seorang yang jahat。𠊎尋到一個个titik啊，个titik temu，因為𠊎用𠊎个三角腦啦，𠊎用𠊎个三角腦，𠊎用𠊎indra去尋啦，𠊎用𠊎个三點火去想。想出啦，會開始啦，會開始dari頭那、入門頭、蛤蟆龜、心肝裡、肚屎窟、到下卵窟啊。𠊎開始，𠊎在開始往擺往知𠊎一隻人啦。所以呢，一隻人啦，𠊎juga做生理人樣形啊，做生理人。過了咧，𠊎人做生理吧，無麼有beramal个人，無麼有beramal。𠊎想𠊎个kehidupan yang lampau樣形啊，sebelum yang masa kini樣啊。你有啥本事想嘛？𠊎本事吧。Jadi𠊎想𠊎个kehidupan yang lampau个時候，ya karena𠊎恁多咧，恁多吧，全部𠊎biarkan啊，biarkan, membiarkan sehingga saat ini kamu dibiarkan orang ya, kamu dibiarkan orang karena di saat itu kehidupan yang lampau sebelum kamu reinkarnasi untuk yang di saat ini, kamu itu selalu menganggap masa bodoh terhadap sebuah arti kehidupan dan juga kamu itu tidak pernah menganggap mereka itu manusia dan juga kamu itu menyepelekan segala sesuatu, bahwa diri kita itu tidak ada hati nurani. Di sinilah. Jadi今晡日吧，有兜吧，會用對自家吧，自家毋會heran樣。Jadi𠊎吧，曉讀到該个kunci jawaban啊。Dari該八個輪个來啊。該有隻八個輪啊啦。該个八個輪教你生佮死个。教你下世，教你兜个18天閻王啊啦，閻王官啊，該10隻閻羅王啊，你hadapi，你hadapi 10隻閻羅王啊，閻羅王毋係一隻啊，閻羅王有10隻，所以一個18天官。成個𠊎看𠊎个kehidupan yang lampau itu, saya ini adalah orang-orang yang pelit, orang yang pelit. Bahkan个人家个啲苦很來叫，叫一開東西樣个。Kalau佢無分好食啊，自家還有tolong到佢樣。Tapi𠊎到𠊎有想嘛，𠊎想到个犧牲，𠊎想，𠊎个眠床个時呢，𠊎看有五支咪頭那个，頭那。過了老有一個，𠊎親看會變一隻人樣个啦，𠊎親看𠊎个，跟胖人來做个，𠊎落去講个樣。𠊎落去講个樣。𠊎講啊，𠊎看無顧神吼，講神驚啊。𠊎笑个樣式。該鬼頭王呢？用下你个鉗。𠊎鐳不曉啊？欸，𠊎鐳不曉啊？欸，𠊎鐳毋曉啊？哦，𠊎耳空裡塞到。你嘛尋𠊎鐳會尋塞，吂聽𠊎耳空裡塞到啦。𠊎聽𠊎耳空裡有麼東西，吂聽𠊎耳空裡塞到，尋尋𠊎鐳。到時𠊎乜尋尋𠊎鐳，𠊎拿到5萬盾。𠊎佮老婆交兩張，欸，佮伙計拿分𠊎100千，佮伙計拿分𠊎100千。Jadi，𠊎找佢，找佢个5萬盾。Jadi𠊎都信，𠊎翻到轉去問佢。Ngomong, tadi saya kembalikan uang berapa? Uang saya kan dua lembar 50. Saya kasih abang berapa? 50 ja satu lembar, ya.問佢, yang 50 tu ke mana ya? Ke mana saya tahu kamu, ya. 𠊎尋無會尋死啊。吂知吧，𠊎放𠊎滴該索，𠊎滴𠊎落水間肚洗涼。𠊎落去水間肚洗涼間，𠊎放𠊎索，𠊎索个放到，會尋到啊，小妹間分會尋到，尋到死。你這个尋麼个啊？尋𠊎錢。𠊎錢𠊎會尋死啦！𠊎喊𠊎倈去尋，上棚頂去尋啊，尾都尋，尋無尋到。無尋到。小妹你知𠊎會尋無𠊎錢哦？吂知該無該輪个放等啊？𠊎話毋知𠊎驚死哪去个？𠊎毋知驚死𠊎話去个樣啊？𠊎毋記得抽啊！𠊎毋記得抽，上𠊎朋友講𠊎个，上𠊎朋友啊，無麼个聽𠊎。𠊎朋友無麼个聽𠊎。Cuman佢話知𠊎毋知發狂人。你狂語。啊，這个，你時常放手，手到𠊎老婆尋嘛。你會狂嘛？你東西無該放，你放，你會放到。但係如果尋頭那現嘛，那你放東西尋來放，該佢會罵的哇。你還放真係無意思。佢話毋會分人家放个鈴鐺不講。怎麼啥？𠊎分人家罵小心啊。怎麼啊？到吧，𠊎心肝肚點點。𠊎點點，𠊎毋會多講。𠊎毋會多講了，𠊎試到啊，毋會睬佢呢。所以上下𠊎試到啊，毋會佮佢兜儕恁多講ya, saya lakukan apa yang bisa saya lakukan, saya lakukan apa yang bisa saya kerjakan, yang ada sih, sehingga 曉分佢儕一隻 manfaat，supaya曉分佢儕歡喜樣。也佢儕歡喜到，去到有頭尾好了樣。所以你看𠊎先生煮菜kan，𠊎先生煮菜吧，𠊎毋係無tujuan嘛，𠊎有隻tujuan嘛。Ya，今晡日吧，kalau jika kehidupan yang lampau itu, saya ini pernah berbuat dosa, membuat salah yang besar, sehingga di saat kehidupan yang saat ini saya mengurangi setidaknya吧，曉減一滴樣。今晡日𠊎嘛毋曉个跈人咯啊，毋曉跈人。毋曉，毋會个人相拗，𠊎又个毋會个人尋事情。毋係个人尋事情啊，啊，你兜人不打到个面還打爆手啊。打到爆手，𠊎賠adat賠八條零，賠六條零，賠四條零，賠條七零，先到𠊎賠。所以你兜人吧，佢毋敢問𠊎。你兜人吧，又个，佢又个毋會跈𠊎。但𠊎，佢有儕會跈𠊎，𠊎又个攝正分佢儕割𠊎頸樣啊。佢儕會跈𠊎吧，𠊎攝正分佢儕割𠊎頸樣啊。𠊎又个毋曉毋會驚佢儕。因為𠊎看到佢儕吧，biasa biasa人樣个啦。𠊎無看佢都賣畜人，賣過畜人，賣番人，賣mantula。佢兜儕吧，𠊎看到吧，恁biasa樣个啦。Sehingga𠊎知道，ya, untuk menghadapi kamu hari ini, kalau selagi diri saya benar, saya akan menghadapi semuanya,樣啊。Kalau你識相信無，𠊎識對了30零儕人啊，用兩趟truck車來啊，用兩趟truck車來啊，佢無講𠊎來用个鐵砧來敲手來拉手，佢儕毋曉減啊。毋曉減，𠊎毋會分佢減，無加。𠊎毋會分佢減，敢無加。Jadi，做做佢來來，佢來來kan，講kamu lihat ya besok，佢講。講lihat ya besok啊，佢用兩趟truck車來帶30零儕人來。掃帚，佢去手包圍𠊎啊，包圍𠊎啊，呐。𠊎乜毋會驚佢儕。你來慢減。佢分𠊎用个12把斷針，把辣手个輪，把辣手个車橋，把辣手，把台大手大尾，你來慢做也無加。全部把辣手个，賣gardan把辣手啊。做到佢兜，叫啥吧，𠊎先尋事情。佢話毋會還𠊎鐳，17條佢毋會還𠊎。毋會還𠊎吧，jadi佢時時吧喊𠊎佮佢收鐳樣啦。喊𠊎佮佢收鐳，該貨吧，恁樣形啊，kawan。你通bis kan，awalnya吧，毋係𠊎領个。Jadi，運撇堂面个領个，領kan，係毋係車主喊𠊎做啊？佢對來𠊎哩喊𠊎做，𠊎佮佢做手好个本質啊，每日做，朝晨頭也做做，暗暗做天光啊，會做好啊，毋會salah做十個月咯。Jadi 17條佢毋會還𠊎啊。賰到17條，佢毋會還𠊎kan。叫你去佮車主講，𠊎講你車吧，你來，你拿來𠊎哩得，你喊𠊎tolong，做好分你，該你會還𠊎鐳。過到尾今晡日你喊𠊎佮運隻bengkel人算啦。佢若佮bengkel人，叫佮bengkel人有收佢鐳，叫你去佮佢收，咯。過尾𠊎去佮佢收，harusnya你佮佢收咯。你車kan毋係佢搣落，你搣落。𠊎毋曉，𠊎講，恁樣形𠊎毋曉分你減。Sampai ke mana pun bang, ndak saya kasih kamu ambil. Biarpun sampai berbunuh pun ndak apa，𠊎講。𠊎講，殺死人啊，𠊎都毋會分你減，𠊎會分你殺，𠊎都毋會分你減。叫awas kau樣，kau lihat ya besok樣。叫besok kan。佢kan樣ancam𠊎。𠊎生也，𠊎用个鐵砧12 mili等大支啦。𠊎釘手个輪，𠊎釘手拉手佢咬出來个車。你曉結出來，你乜咬出。不鎖手啊！釘到个button嘛，釘到一天還个輪呢，該工裡工，該工裡工，全部毋曉定，毋曉行个無个，死啊，連翹手，翹手不翹大手大尾，該鎖裡鎖，該鎖裡鎖。佢帶兩大車人來，30零儕人。該兜人同𠊎講，佢爸佢講，bagus gini aja，佢講。Bagus gini aja, kamu itu selesaikan dengan mereka. Pak, ini kan anak bapak. Anak bapak ini sebetulnya saya ndak ada urusan juga dengan bapak. Karena bapak ini ndak tahu masalah ini. Anak bapak ini mengambil mobil itu dari bengkel lain, suruh saya menyelesaikan, dan juga dari biaya itu, anak bapak yang tanggung semua. Lalu kok sekarang anak bapak itu libatkan saya dengan bengkel yang lain gitu? Gitu aja. Tanya anak bapak itu, kok sekarang kamu tahan mobilnya? 17 juta itu sesuai atau tidak dengan harga mobil yang ini gitu.佢問𠊎sesuai無？ Pak, sekarang memang betul. Memang betul. Saya tidak menahan mobil bapak. Cuman kalau bapak ini merasa mobil bapak itu harganya itu lebih mahal, kenapa bapak itu tidak mau membayar yang utang di bengkel sini? Diselesaikan dong. Kan ndak jadi masalah. Yang bagus kita ini ketemukan dari pihak yang pertama, pihak yang kedua, sampai pihak yang ketiga. Saya tidak tahu pihak yang pertama itu siapa. Tetapi mobil ini anak bapak yang masukkan ke sini. Saya taunya anak bapak. Jadi total semuanya itu 17 juta dan sampai sekarang sepeser pun saya tidak ambil. Jadi saya kerja siang dan malam. Jadi yang saya kerjakan itu, tenaga saya itu apa, Pak? Bapak ini anggap apa? Bapak ini anggap saya ini sebagai apa? Saya ini membantu loh, Pak. Saya membantu Bapak agar segala sesuatu itu dimudahkan. Secepatnya saya selesaikan, sehingga mobil Bapak bisa mencari rezeki. Tetapi yang rugikan Bapak itu bukan saya, bengkel mereka. Kenapa harus saya itu yang bertemu dengan mereka? Seharusnya Bapak itu bawa kedua truk ini, keluarga Bapak itu menghadap mereka. Bukan menyerang diri saya yang tidak bersalah, saya ini tidak bersalah, saya ini membantu Bapak.佢起問題，起問題，尋佢兜儕。Jadi該bengkel人个，叫佢無多鐳，佢gadai个Vega，gadai七條，七條kan。這个車主佢拿買九條，jadi16條，16條，你明白無？Jadi anggap該一條anggap也korting untuk分佢兜儕。Jadi佢講sebenarnya你爸無hak. Kenapa saya tidak mempunyai hak? Saya mempunyai hak loh. Kalau kamu tidak mempunyai hak untuk menahan barang orang, lain kali jangan kayak gitu. Kenapa? Siapa bilang? Kamu masuk ke bengkel saya. Sedangkan DP sepersen pun tidak ada. Jadi selama saya memperjuangkan untuk menganggap kamu itu adalah kawan saya, kamu suruh saya membantu. Jadi selama ini yang saya kerja itu bukan untuk menolong diri kamu. Kalau tidak ada saya, mobil kamu mana bisa selesai? Ngah lagi. Mobil saya ini100條, mobil saya ini lebih dari 100 juta. Loh, kalau kamu itu tahu mobil kamu itu lebih dari 100 juta, kenapa 17 juta itu tidak berani kamu lunaskan? Saya tidak ada kata-kata untuk unsur menahan. Saya tidak mempunyai kewajiban seperti itu. Saya tidak mempunyai hak untuk menahan barang Anda. Coba dilunaskan, langsung bisa keluar. 佢還喊該運車人啊，佢落了該過出人bengkel啊，做毋好个車，喊𠊎做做幾個月啊，毋做忒啊，朝晨頭一下做，做到到暗臨天光啊，敢做𠊎。該之前𠊎出行𠊎了無愛支持佢啊。佢帶兩大車人來，30零儕。𠊎無驚佢，𠊎只是該時節了，𠊎想落去使講，𠊎驚嘛，𠊎死啊死啊。嗱，今嘛，𠊎毋係今晡日兩分人湯啊。𠊎想起，該一開masa lampau，𠊎往擺啊，食分人湯裡人有个。往擺了，𠊎食有个分人湯裡人。Jadi𠊎捌毋係講厲害樣死。Karena hidup saya itu, manusia itu hidup untuk mati, mati hidup lagi樣。生了吧，還死，死了還過生樣。Karena sabab毋知。所以上來去到，𠊎恁懶跈人做啥？𠊎恁懶跈人啊！𠊎恁懶跈人，𠊎恁懶陪佢兜儕，因為到了，𠊎看佢兜儕吧，恁樣無？老開買東西樣吼，老一開講到，講該時候，該時候吧，mungkin吧，這orang-orang老一隻師傅子樣个呐，untuk分𠊎pandangan啦。佢老，𠊎爸盡溫柔溫柔。Jadi佢爸還大下溫，大下溫，有條路恁高啊，佢爸大下裡儕，𠊎爸當高溫儕樣。Jadi這下吧，𠊎生𠊎想佢兜儕了，生會分𠊎錄出來吧。往擺往擺事情了，會分𠊎錄出來。這是毋係這下吧？這是幾百年了吧？幾百年个事情啊！你說本身都幾百年事情嘛？Karena嘛，𠊎知道吧，往擺吧，𠊎識死了還多生，生了還死，死了還生，還reinkarnasi樣个。𠊎尋𠊎自家人啊啦，尋盡久啊。𠊎尋𠊎个keberadaan啊啦。Diri saya yang sesungguhnya itu siapa樣啦？𠊎尋盡久。吂知知毋知啦，往擺吧，𠊎識有个做生理人啊。往擺啦，𠊎識做生理人啊。Karena𠊎做到个生理吧，𠊎又無一開喊到，應該講，jiwa sosial無啊。Jadi, saya tidak pernah menghiraukan mereka. Sehingga今晡日吧，𠊎擔這樣生死，𠊎擔這樣perjalanan hidup，你有啥本事想到个希望，𠊎本事想。𠊎本事meditasi啦，𠊎 meditasi啦，𠊎本事想到，恁多𠊎想啊。𠊎朋友啊，一兩班對𠊎都很厲害。𠊎朋友啊，你media sosial裡，佢兩班人對𠊎，佢兩班想𠊎都很抵觸啊。你相信無啊，kawan？𠊎毋識了這酒啊。𠊎無本事想，佢兜儕makanya，佢兜儕毋敢跈𠊎，佢兜儕毋講毋會跈𠊎。Tetapi𠊎吧，佢吧知𠊎想，佢吧想錯了樣。𠊎還要夾佢會講分佢兜儕聽。Jadi佢兜儕吧，小妹吧佢ungkapkan terus terang pada diri saya樣。𠊎吧先想好了。佢幫做出个事情，佢兜儕兩班komplotan，四五儕人兩班講話。Jadi小妹吧，小妹吧，mereka itu jujur pada diri saya, sehingga這个東西吧，正曉，𠊎曉知樣个啦。恁樣哇，恁樣樣形𠊎就恁樣了啦。恁多輪，毋係一輪嘛，講幾百輪啊。全部擺𠊎，一隻HP kan，別出生死kan。Jadi小妹吧，𠊎會知，知道有个masalah。Tapi該之前話，𠊎吂曉，吂受夠，𠊎心法啊，𠊎心法吂受夠。過了𠊎一隻，𠊎吧吂本事，吂本事開到𠊎三殼腦啊。𠊎吂本事開到𠊎三殼腦，sehingga啦，𠊎知道啊，哪應該毋好啊。過了𠊎个，𠊎吂本事尋無𠊎个jati diri啦，講𠊎三點火吧，𠊎吂本事啊，會得去見佢，啊，會得去過，啊，會得去開，啊，會來行佢樣形啦。𠊎吂本事，該兜東西啦，𠊎毋知兩班喊到，喊到這个世界樣啦。Tapi你到今晡日𠊎知這世界吧，𠊎毋會驚。𠊎毋會驚，今日死一隻𠊎毋會驚，該下死𠊎都毋會驚，該一隻detik死𠊎都毋會驚樣。Jadi，恁閒了bagi𠊎啦。有親戚𠊎乜，𠊎毋知。Apapun dia，𠊎都試著biasa樣啊。Biasa anggap麼樣事，𠊎試著biasa樣。𠊎隻愛也毋會知，𠊎又講毋知。𠊎兄弟姊妹也毋會知，𠊎又講毋知。𠊎朋友个麼儕，𠊎又講毋知。Intinya吧，𠊎知吧，seluruh dunia ini adalah keluarga saya樣。𠊎知个seluruh dunia ini adalah mereka itu adalah keluarga saya。番人、唐人、曼都拉、烏皮、Batak、爪人、拉子，mereka itu adalah yang orang-orang yang perlu saya hargai, orang-orang yang perlu saya ini cintai, saya kasihi, karena ketika suatu saat diri saya tidak ada dunia ini, saya masih memerlukan mereka. Bukan siapa saudara yang terdekat saya, tetapi siapa orang yang paling dekat dengan diri saya. Orang yang paling dekat siapa? Berarti𠊎番婆咯，𠊎細伙咯。Selain dari itu, berarti𠊎个隔壁人，𠊎對面人。Ya, kita mempunyai sebuah akhlak yang baik terhadap mereka. Kita pernah membuat suatu kebajikan mereka, dengan mereka. Saat itu mereka akan membalas segala sesuatu, meladeni kita dengan baik, yang hina. Karena𠊎知吧，在這世界上吧，生到2萬零日，hebatnya siapapun dia, nanti ke depannya dia akan mengatapkan rumahnya itu menggunakan tanah. 佢用个屋咧，佢用个泥去蓋。Jadi, kita tidak perlu harus mencari suatu pembenaran dan juga tidak harus mencari tentang keadilan di situ. Sudah tertera tentang kebenaran, yang benar akan selalu benar, yang salah akan jatuh dalam dosa. Namo tathāya, namo ayyacaya。無，𠊎想𠊎真噭啊。Tapi根本就𠊎想這世界吧，𠊎無噭問題啊。𠊎想這世界啦，無𠊎想𠊎真噭，無𠊎真分人激。Dulunya saya selalu disakiti mereka. Mereka selalu mengatakan, anak istri kita, keluarga kita, orang tua kita. Sekarang saya berpikir, sekarang saya berpikir, mereka mengatakan hal seperti itu. Apa sih yang mereka katakan? Saya tidak mengerti. Saya tidak mengerti apa yang mereka katakan. Saya juga tidak pernah merasa tersakiti. Karena saya menganggap mereka itu hanya seperti setetes embun dan juga segelintir debu aja. 𠊎看佢儕全部摎該一點塵灰樣啦。𠊎無講騙你个。Jadi吧，這兜akun-akun siluman啦。到今晡日吧，𠊎試著吧，恁閒了樣。你吧毋好激𠊎了樣，你吧激毋到𠊎哦。Karena𠊎知你係哪儕，你毋需要講今晡日，bahwasanya你bijak人，ataupun你試著untuk來memvonis, menghakimi一隻人，尋人个一隻kesalahan, ataupun來menzalimi一隻人樣形啊。該把你無一隻kapasitas，你無一隻權利，來untuk來做這个akun siluman，喊到無智能位，無值得个啦，無一隻人頭个生死啦。Jadi，𠊎吧menghadapi，𠊎anggap，該兜吧，摎一點露水樣啦。𠊎menghadapi setan个人咯。你兜儕毋知相信無？該akun siluman啦，在這面書啊，在這面書啦，akun siluman itu。Saya menganggap itu adalah bagian itu. Bagian orang yang beriman, dia berperang dengan setan yang ka akun siluman. 這HP裡个akun-akun siluman。Jadi有一部分妖精有佢个手法，有一部分妖精啦，佢無驚你死，佢無驚你死啊。Jadi一個perjalanan𠊎看該阿武勇呢，佢就分這妖精激死啊。該阿武勇啊，memang分這一部分个akun siluman，這兜人做，這兜做手，這兜akun siluman啊。分這兜akun siluman激死，因為佢無本事menguasai佢个人啊，佢毋係像𠊎南無阿彌陀佛个人啊啦。係講佢个意思啦，𠊎講佢聽啦，毋過你莫聽佢兜儕了。毋過𠊎講，你想有無本事啊？毋會了，𠊎講，毋過udahlah，𠊎講。𠊎聽，𠊎kan有靠天佢。Tetapi靠天佢，𠊎juga毋識komen佢。一隻弟弟aja𠊎毋識komen阿武勇啦，阿武勇。𠊎講你想你無本事毋會了，自家吧，mungkin吧，家吧，小妹吧，你吧試著傷害，該𠊎吧，𠊎驚你吧傷害到你个心。該人吧緊搞緊stress啊，阿武勇啦，往擺緊搞。𠊎juga識，𠊎juga識，恁樣形緊搞緊stress往擺啦。叫啥講𠊎老婆，嘎嘎咧咧，嘎嘎咧咧啦。有kan一部分akun siluman講𠊎老婆普通嘛，嘎嘎咧咧啦。Atau講𠊎爸𠊎姆啦，kawan ya，你聽真來呀，你聽真真來。Karena該時候啦，𠊎吧分𠊎老師講，你今晡日啊，𠊎開了𠊎三殼腦啦，𠊎管𠊎老師啊，𠊎管𠊎老師，𠊎三殼腦分𠊎開了啦，𠊎管𠊎老師，該時候啦，𠊎分𠊎老師講啊，該時候啦，𠊎分FB搞，𠊎乜搞FB啊，該時候啦，𠊎分酒食啊，𠊎乜食酒啊。Jadi，你有啥無komen𠊎吼？𠊎開卡拉OK唱歌無人敢罵𠊎。𠊎開卡拉OK唱歌無人敢罵𠊎。麼儕敢罵𠊎？𠊎用這鐵棍打爆佢頭那啦！𠊎用這鐵棍打爆佢頭那！𠊎biasa唱歌唱電光。麼儕敢罵𠊎？𠊎毋會分人罵。𠊎無管你兜儕，你儕無管𠊎。因為𠊎毋做得分你儕管。你儕管𠊎毋使，你儕毋係raja。這把毋係dinasti Tang啊，你這毋係dinasti Qing啊，這把毋係往擺kerajaan个啦，kerajaan个啦，這把毋係荷蘭時个，無人可以管𠊎。因為𠊎無小你啊，因為啦，因為到𠊎去到，𠊎唱歌，𠊎唱歌，𠊎食酒，𠊎食酒，𠊎有鐳，𠊎食，𠊎毋食，𠊎保險，保險，無有人好管𠊎啊，麼儕會管𠊎？ Apalagi Tampalak會管𠊎。欸，𠊎鐳邊有得喏，哦，有。啊，有。還有350,000呢。現在算300,000了，變350,000了。哎呀。Ya, lumayan lah. 350,000。雖然無多，tapi這把𠊎曉得𠊎細伙讀書。有人个討論𠊎分佢5萬盾，麼儕个討論𠊎分佢5萬盾，差不多。南無阿彌陀佛，南無阿彌陀佛，南無阿彌陀佛，南無阿彌陀佛。南無觀世音菩薩。該把佢放用記得，𠊎先放記得𠊎鐳。該晡𠊎去山口洋，𠊎講恁久無著一條褲，𠊎就去著。該毋知麼人放个鐳放到毋知幾久，𠊎毋記得。𠊎就去著啦。𠊎收个褲袋啊，吂知還有9萬零千个得啦。該往擺𠊎毋知去家庭啊，會轉呢。Kalau iba𠊎買，毋知買東西買賰个，也係毋知買東西買个恁久了，該𠊎毋識佢買做，吂你也想苦頭吧，有900零千啊，不用記得啊，無退到。吂人吧，老死吧，𠊎老死吧，毋係淨想該鐳去吧，𠊎毋係還要讀尋鐳吧。你𠊎恁多𠊎尋个，尋你都研究研究，用那個尋人研究研究啦。你頭先个人家喊𠊎做事，𠊎就講untuk，佢問𠊎曉無？佢無問𠊎曉無？三四儕人，講你曉到攏無樣意思啦，毋曉。Tapi𠊎一下做吧，𠊎都曉樣啊。因為做麼東西𠊎曉，karena𠊎知道吧，segala sesuatu tidak ada yang mustahil untuk diri saya。你看，𠊎曉尋个原因啊，𠊎曉尋个sebab，𠊎曉尋到个意思，哦，這東西佢會樣形，个原因到麼東西樣。你相信無，kawan啊？你買最新个車樣，最新个車樣啦。你鎖匙，你鎖手个，你鎖手个。你鎖手个無加，你鎖匙你提走个。𠊎本事開若个無加門，叫兩車𠊎本事做走啊！你相信無啊？你相信啊？𠊎講个。就係講你愛堵𠊎啦，你車分𠊎做走了，變𠊎吧，你無tuntut到吧？你有應該kemampuan樣啦。你跟有無加？Jadi你鎖手，鎖手个，呀，鎖手个，tetapi𠊎無rusak，你都𠊎無rusak啦，一滴都無cacat，你無加啦。Tapi收尾嘛，𠊎本事落去車肚个坐等，你無加吧，𠊎無搣佢cacat。個你無加，𠊎本事搣到佢坐啦，𠊎做恁走啊，𠊎做恁走啦，該變𠊎个啊，變𠊎个啦。Kalau你會堵𠊎樣呢，你去買一趟無加，買無加毋怕，便宜便宜無加就講毋會做買。Tapi你會堵𠊎樣呢，𠊎本事吧。Biasa佢啥會堵𠊎樣呢？頭個人biasa堵𠊎咧，𠊎先燒𠊎曉，𠊎就先燒啦，因為𠊎曉𠊎知吧，𠊎曉吧，𠊎就會搣你看樣。Karena係𠊎無搣你看吧，老一個差毋多，kamu itu sangat meremehkan diri saya. Kamu sangat itu merendahkan diri saya, kamu itu pandang diri saya sebelah mata樣。該兜人喊𠊎吹一個東西啦，𠊎吹分你看，叫開吹分你看，吹佢無本事還𠊎鐳。等驚𠊎，𠊎毋等驚啊。Sebenarnya老師傅厲害，cuman吧，差毋多，𠊎个老師傅恁多，恁多一個tabrakan个benturan啊，先多樣撞撞來撞去，撞來撞去，撞來撞去啦。𠊎妹一隻，佢讀書一隻，佢四年佢檢第一啊，𠊎倈一隻全部檢第一，檢第一啊。Karena sebenarnya𠊎个老師咧，係𠊎讀高高書吧，𠊎毋曉哩立哦，𠊎幫知會的。知會Eropa atau Tun Pasang atau香港、中國，毋知會的。Lama sadari dah，該天嘛，該天毋肯分𠊎，毋肯分𠊎都一個kelebihan yang melampaui一個人个腦屎个，melampaui batas IQ pemikiran manusia。因為𠊎該下忒分厲害啊，忒分厲害啦。Sehingga dah ，𠊎做一隻penguasa，sehingga恁多人吧，分𠊎个paksa，分𠊎puji，分𠊎吊死啊。Jadi收尾𠊎就翻jatuh ke dalam dosa lagi啊，係𠊎變厲害人，𠊎係先paksa人，𠊎人係先壞个人嘛。𠊎吧，係講𠊎變一隻厲害人啦。Kalau𠊎讀高高書樣啦，你印尼啦，印尼，untuk印尼啦。𠊎讀高高書，jadi sehingga dia𠊎有隻jabatan，𠊎得到一隻jabatan。𠊎吧，無麼有人情哦，𠊎無麼有人情哦，sehingga吧，你有啥做出恁小生事樣呢？你去拿到𠊎一滴啊，karena𠊎kan toloi了。𠊎把一尋一尋落來，𠊎分你pelajaran sehingga dia。Mungkin吧，搣人啦，搣到無一隻意思kemanusiaan哦dah。Karena你hanya kita𠊎一隻𠊎曉，搣你dah，打你咯，打豬、打狗、打鳥樣啦，打麼東西樣，打雞樣咧，mungkin驚一下吧，拗斷手樣。成个吧，該天吧，竟然分𠊎啊，竟然分𠊎用心呢。Kalau係佢肯分𠊎用心吧，佢知吧𠊎人壞，𠊎毋曉做到該去。Jadi佢分𠊎一個這樣个用心个東西吧，這个吧，semakin tinggi diri anda, semakin hebat diri anda. Mungkin banyak orang yang tersiksa. Di saat itu kita akan jatuh lagi ke dalam dosa. Kita tidak bisa lagi naik ke nirwana. Tidak akan pernah lagi bisa masuk ke surga. Ayo,𠊎係一隻panglima perang嘛，明白吧？𠊎識juga識terlahir到一隻人啊，一隻咧，untuk memerangi一個kebenaran个人嘛。𠊎識juga terlahir到untuk分人家paksa人。𠊎識terlahir到juga dia untuk來selalu puji人untuk這下嘛。這下sebenarnya人係無好人嘛，𠊎無善人嘛，𠊎不知𠊎人啊。你有啥本事，知你个kehidupan lampau無樣？因為佢兜儕識到忘記差啦，識到个忘記差，識到个阿老差，佢識到个忘記差啦，該腦屎會terhapus手啊，terhapus手啊。Tapi因為麼个？因為佢無本事開手啊，該个人，你本事開你个elemen，開你个三殼腦，全部你開手啦。Jadi上下這把會知道，知道往擺自家做麼做麼做麼做麼做麼樣形啊。你試問到𠊎講，你基本上就當𠊎發狂啊，tapi𠊎無發狂啊，kawan。𠊎無發狂，𠊎juga毋係講想忒多，tapi這世界分𠊎想手了樣。你mungkin話你想，你當𠊎想忒多，tapi這世界吧分𠊎想手，這世界驚死萬一啊，樣都還知。這世界啦，佢驚死佢電腦，見到災難樣了，mungkin分𠊎還知𠊎毋會飛到恁遠去，因為咧，𠊎有隻ilustrasi啦，ilustrasi吧，𠊎吧，𠊎腦屎吧，比較啥吧。Memang saya ini agak sedikit beda dengan kalian。𠊎無大仙公啊，𠊎無大仙公啊啦。因為該本日𠊎講，該阿姐吂tsunami啊，𠊎都不摸，一山人樣破破嘭嘭了。該毋知為得麼大樹，毋知麼大烏石樣飆手出來。過了還有該魚了樣，該魚吧會，tiba-tiba該海水會走下來啦，該海水會走下來。收尾吧，收尾了，𠊎看到該老虎會泅水哦，該老虎會泅水，恁多東西無無在那，過了該人該走个天火樹頂个企企人啊。企企等，吂知有一個kejadian在阿姐。這是佢有個喊到，喊到麼个？喊到kebatinan啊，一個kebatinan，jiwa kebatinan untuk討到你啊。 Long, ngai benar-benar salut sama kamu, masuk kerja kamu lift sekarang gue kerja, nah, masih lift. 睡目哦。Sebenarnya今晡日啊，今晡日，𠊎講你聽，kawan，你兜全部凶到𠊎，你兜凶到𠊎呀，凶得會去，凶得會去呀，有啥毋使愁。有啥毋使凶，無啥毋使愁呀。Jadi, kalian itu sebagai umat manusia yang hidup di dunia ini, kalian tidak perlu harus berkata begini ataupun begitu, begitu ataupun begini. Mesti kamu ingat, kawan, ya. Mesti kamu ingat bahwasanya Kita ini hidup di dunia ini hanya untuk sementara waktu melewati keseharian kita. Jadi tidak harus untuk merasa diri kita yang siapa yang terhebat, mencari siapa yang paling hebat. 這世界裡背，𠊎毋會heran哦，無擺mungkin𠊎笑心驚。這擺𠊎毋使驚哦，𠊎毋使驚佢哪儕最厲害个。𠊎毋使驚佢麼儕最精个，𠊎毋使驚佢麼儕最多鐳个。𠊎把因為𠊎知秋這世界啊。𠊎乜知秋，因為𠊎學這个生徒啦，saya ini sudah cukup paham, cukup memahami，該个tujuan麼个東西吧，𠊎都還知。啊，你恁多儕人咧，幾多儕人看啊？你兜儕愛有愛上𠊎立，你愛問𠊎無？係講𠊎無本事配出來呀，你一隻人樣啦，今晡日咧你無使𠊎弄錢。Siapa pun dia, enggak apa, boleh naik. Tetapi愛問到該有樣个，無問到無樣無隻。Karena𠊎吧 udah mempelajari dari這个心法啦。𠊎開了𠊎三課腦了，三點火了。Saya belajar dari ilmu padi, saya belajar dari ilmu teratai, saya belajar dari ilmu kedati. Kawan, semua itu bukan ilmu untuk menyantet orang, tetapi saya ini mempelajari tentang kehidupan dan juga perjalanan manusia, dan juga membaca langkah-langkah hidup seseorang. 你命係毋係𠊎算，tetapi𠊎曉知你langkah selanjutnya。𠊎毋係算你命。𠊎知吧，kalau ya 𠊎曉知untuk你个ke depannya supaya untuk你mengantisipasi ，𠊎無講untuk算你發財atau麼个東西，ya。Ya 𠊎 hanya曉講到，講到𠊎係想講个壞壞个，𠊎毋會講个好好个。因為到咧，𠊎毋需要个好吧，个好吧，hanya 你樣知，𠊎講你壞，𠊎講你壞，你好吧，你个天樣知哦。無人愛komentar啊，自家睡目个樣。𠊎 juga 試著，ya，mungkin少做。但是𠊎恁早䟘，都早䟘，打藥水，朝早一份打藥水。Tapi無想到，無想到，ya，mungkin Tuhan itu memberikan kita rezeki dan juga menolong kita, kita jangan lupa bersyukur ya kawan ah. Jangan pernah merasa diri kita itu hebat, kita semua itu adalah ciptaan makhluk ya, disebut dengan makhluk ciptaan Tuhan. Kamu ada ataupun tidak ada, semuanya itu, semua itu bagian dari takdir dan juga kodrat. Takdir ka kodrat ni sang sina kawan. Ni sang sin takdir ka kodrat lah. Bung pai ngai sit juga an sombong lah. So jika天話毋肯分𠊎有鐳。Karena bung pai ba ngai sin mai kali tu mau mau cek nyin. Bung pai有鐳ha ngai si molok bili ba. Bung pai有鐳ha dah ngai mai mau kai ha dah. Ngai ba kon sit le FB. Ngai biasa ngai sang ayu kon ka sau liang lip. Apa sih artinya? Apa sih gunanya? Yang mai dung, nai mai dung si ba, mai dung si ba, lui ba, ko yang yang kai ji si dah. Cika karena kan cika ju lui. Karena cika profesi dah. Ngai ba, ngai si do ba. 該之後啦，𠊎就講無麼个時間佮人了樣啦。Jadi sengaja个就隻kesombongan啦。Jangan kamu menjual kesombongan kamu, kamu merasa diri kamu ada, tetapi kamu itu, kalau kamu itu membuat Tuhan itu marah, saat itu kamu, harta benda kamu itu, segala sesuatu yang ada akan lenyap seketika. 無麼个情況出現了吧？Jadi makanya吧，無麼个一通無該做上做下，做上做下，做上做下。該就問過一通無，該就做來做去，做來做去。Tapi𠊎意思，𠊎佮你兜人啊，有兜佢惡過𠊎樣啦，𠊎像𠊎吧，像𠊎，𠊎就像毋會驚佢樣啦，𠊎就，你知啦，這个講白話恁大條了樣。Tapi𠊎啊，你幫𠊎恁，𠊎用這無價就个，恁還𠊎再有啥去。係講untuk tolong人，𠊎都毋識講untuk tolong人啦，𠊎毋識講untuk意思講tanpa pamrih樣啦，毋識juga ya，討啊討了，ataupun kakak了了，𠊎毋識。Tapi sangat untuk佮朋友講𠊎，𠊎都無麼个輸人个人啊，𠊎把心無麼个輸个人，𠊎 salah 𠊎敢拗錯个，kalau 𠊎人啊，𠊎 salah 都𠊎還敢拗到錯个，jadi今晡日吧，𠊎知道。恁多事情吧，分𠊎過手忒了，𠊎過去了。到今晡日吧，kita itu sadar sebetulnya tidak semestinya seperti itu. Yang perlu kita itu, yang perlu kita itu, yang ada saat ini, kita perlu itu bersyukur dan berterima kasih pada Tuhan. Bung banyak sih inti bersyukur. Kata-kata bersyukur itu sangat penting di dalam sebuah kehidupan. Jadi bung講，𠊎會得到兩三百千嘛，𠊎 selalu bersyukur, bersyukur ya. Mungkin 早早𠊎會無做bengkel，mungkin去搣南，atau搣撇兩三世。Jadi inilah𠊎曉menyatukan到今晡日啊，dari 𠊎个kesombongan，dari 𠊎个keangkuhan，sehingga saat ini saya bisa mengerti tentang dunia dan juga saya bisa menjiwai di dalam alam semesta. 你有啥本事menjiwai這隻alam semesta，你有啥本事知道？好隻生動在這陽間這，在這世界，你有啥本事知道？你个曉，𠊎曉mendalami到今晡日啊，所以到今晡日啊，𠊎毋曉有冤仇。𠊎無惱人，𠊎無有冤仇，𠊎無有惱人，𠊎無有仇恨，𠊎無放有dendam ataupun benci terhadap siapa，因為到𠊎南無阿彌陀佛，一隻善法童子啊。𠊎係善法童子啊，講。善法童子啊，就ban生𠊎嘴巴吂terlatih到，有一日吧，𠊎曉做到該去。該時天分了𠊎命令啊，𠊎結了三代啦，𠊎結了三代，該天分了𠊎一隻命令啦，佢安𠊎一隻善法童子啊。你有啥識个？你有啥識？該天識分你命令嘛？𠊎係該天分了𠊎命令个人啊，佢安𠊎一隻善法童子啊。有無？𠊎記得佢个住處了，蠻嚴去。立天陽明心家生結天心，台朝陰陽主一世間名揚个啦，善法童子啊。你恁多人吧，無麼知。你吧，dari一隻年歲啦，年歲啦，佢上天，上天下，下佢个隻三代个色馬佢剁斷，佢剁斷來了，佢只是用个挷動个，99年个頭風挷動个啦。Jadi佢本來受離開法啦，所以𠊎人恁，𠊎人受無麼多。𠊎人受無麼多咧，因為𠊎慢慢曉受咧心法，受心法無恁快。Jadi佢，這个元帥，吳法師啊，吳法師啊，該个元帥啦，這个曹公元帥差毋多，曹公元帥啦。這下，佢舌嫲佢乃割到斷啊，割斷到入門頭佢乃寫隻佛字啊，寫一隻佛字啦，𠊎背囊毋知寫麼个多啦。寫到收尾話，兼𠊎食齋，兼𠊎食齋，喊𠊎莫多跈這个鱸鳥仔啦。Jadi佢都講𠊎聽該一隻咒詛啦。你基本个一隻大法輪名，安到善法童子啊。Jadi該之時，往擺𠊎逃荒了，𠊎有个，𠊎先罵人家，罵人家用很沒有，就是愛死之个啦。嘛，到今晡日立到這，𠊎還盡恨啦。Jadi𠊎吂本事受𠊎口中啊。人家會受緊腦中，受个目力，受个耳空，受个口話，受个心中樣啊，𠊎無本事受啊。Jadi吧，𠊎吧，屬於吧，無本事受，佢風蓮會變難度了樣啊。佢風蓮會變難度。Jadi，佢都安了分𠊎結了三代啦。了三代，該之時𠊎跟落會教，𠊎落會教，𠊎都，𠊎落會教，該之時有盡多人bertentangan，𠊎係食上了辣乾，上了辣乾啊。這个喊到，喊meja hijau啊，pengadilan啊。Jadi恁多人tuntut𠊎。該之時𠊎跟，𠊎跟食menjalankan一个dakwah，樣dakwah啦。Dakwah bahwasanya saya ini adalah一隻mualaf个人，lalu變幫凶樣。Mungkin𠊎个jalan cerita吧盡長。Mungkin恁多人毋知。你曉dakwah untuk這个Quran無啊？你曉menyampaikan一个意思講到tentang這个ya dakwah啦，dakwah樣啦，untuk分人家來傳道，分人家聽，𠊎係識傳了道人，bagian dari會教个。你識無啊，kawan？𠊎係識啦。你就會變幫凶啦，變幫凶，jadi該兜人吧，該兜人知道，意思摎𠊎吧，mempermainkan樣啦，mempermainkan。意思這个會教生死，sehingga𠊎个意思用𠊎个阿叔𠊎人，阿叔𠊎人啦，該土𠊎人啊，佢知道小利用。小利，sehingga佢兜儕，佢兜儕咧，有兜人佢melaporkan𠊎，所以𠊎分人家調去啊，調去啦。過正一班𠊎都分人家調去。你無看𠊎用心嘛？無擺𠊎係跈了Sabran个呢，Sabran啊咧。Sabran dari該个，這个會教个啦。這會教，tapi你還你問𠊎相信會教，無𠊎就會相信。這个會教佢个有兩句masyarakat，佢个masyarakat啦。Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu Muhammadan Rasulullah樣啦。Jadi𠊎啦，𠊎識dakwah人啦。Tapi今晡日吧，𠊎吂識，𠊎都毋會。麼个教𠊎都毋會。麼个東西𠊎都毋會。毋係講毋會，𠊎毋使要tunjukkan分人看。𠊎毋使要分人儕看𠊎信麼樣。禮拜𠊎乜上聖堂，初一十五𠊎拜伯公。